Twm Coch. There's English language commentary now for an afternoon on the Oki. Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers. Please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Ielf Recrumani at Sione Dafydd. Wedi tridiau o gystadlu, mae'r cyfan yn dod lawr I heddi. Mae 4 teitl yn y fantol ac mae'r llwyfan wedi ei osod I weld pwy fydd pencampwyr Dartiau'r Chwe Gwlad 2026. Am ddrama I ni wedi cael hyd yma ym mhencampwriaeth y Chwe Gwlad ac mae'r act olaf heddiw yn fyw ar S4C. Mae'r gyntaf yna. Mae'r ail I mewn at. Gall dynion Cymru ddilyn cyffroddoi a chyrraedd rownd derfynol y dynion. Yn ei ffordd, mae neb llai na phencampwyr llynedd Lloegr. Mae ffeinal senglau'r menywod hefyd yn frwydr rhwng Cymru a Lloegr. Y Gymraes Rhian O'Sullivan yn gwynebu pencampraig y byd, Dita Hedman. A mae'n di wneud ti! Mae'r Cymro David Davies yn barod wedi blasu buddugoliaeth dros seren ifanc y byd Dartiau, Mitchell Lawry. Prynhawn mae'r ddau yn gwynebu ei gilydd unwaith eto yn rownd derfynol senglau'r dynion. Mae rownd derfynol tîmoedd y menywod yn gweld pencampwyr y llynedd Lloegr yn gwynebu pencampwyr 2024 Cymru. Am gêm fydd hon. Ac mae'r holl ddrama i'w weld yn fyw ac yn exclusif I chi yma ar S4C. Dyma olwg ar fwydlen y wledd o Ddartiau sydd o'n blaenau gan ddechrau gyda rownd cyn derfynol tîmoedd y dynion ac am gêm I ddechrau'r chwarae. Cymru yn erbyn Lloegr. Yna fydd yr iseldiroedd yn herio'r Alban yn yr ail gêm gyn derfynol. Yna'r cynta o'n rowndiau terfynol gan ddechrau gyda honno yn senglau'r menywod rhwng y Gymraes Rhian O'Sullivan a Dita Hedman o Loegr. Ac am gêm I gloi chwarae'r dydd, ffeinlau senglau'r dynion gyda Dewin y Dartiau yn 15 mlwydd oed, Wisocks, Mitchell Lawry yn gwynebu'r Cymro David Davies. Pa un fydd yn cael ei goroni'r bencampwyr y Chwe Gwlad, bencampwr y Chwe Gwlad 2026. Bydd ein darllediad wedyn ni yn parhau ar YouTube S4C chwaraeon ac ar BBC iPlayer wedyn ni ar gyfer 2 ffeinal y tîmoedd. Cymru yn erbyn y deiliaid Lloegr yn ffeinal tîmoedd y menywod a wedyn rownd derfynol y dynion a gewn ni weld pwy yn y man fydd yn cystadlu yn honno. Croeso mawr ato ni I Ilfracwm ar gyfer diwrnod ola'r cystadlu. Nawr, fe fydd gêm neithiwr rhwng Cymru a'r Alban yn aros yn y cof am sbel. Roedd capten Cymru Mark Challenger lan am yr her. Ieian Holsol yn mynd I bysgota am y Big Fish a David Davies yn sicrhau buddugoliaeth ddramatig. Oedd hon yn dipyn o ornest. Mae'r gêm prawn ma'n mewn ffordd, hwn yw'r ffeinal. Ni wedi cael dechreuad araf i'r 2 gêm yn y grŵp. So fi'n credu erbyn Lloegr, ni ffili rili ffordd o'i cael dechreuad araf. So mae'n rhaid ni fod ar top yn gêm o'r dechrau. We're now here in a straight knockout. This is us, this is Wales. It's just from them, you know. So it's, of course, disappointing not to win that last fight, but we just ourselves off and we go again because that's now, it doesn't matter, we're through. It doesn't matter to me now. It's like a cup final for us. No matter what sport we play the English in, we always want to get an upper hand over them and do our best to get a result. Mae'r gyntaf yna. Mae'r ail I mewn at. Tarw coch amdani! Taking out the big fish, I thought it would put a bit more pressure on the Scottish and think,
Oh wow, that's. I thought it might have changed the game, but fair play to them. They held themselves together and kept going, and we did very well to battle back and luckily get over the line. With the current title holders, and we're going to do everything we can. I can speak for all 5 of us. We're going to do everything in our power we can to make sure we're going home with that title at the end of tonight. It's our job today to do that. Fi ddim meddwl popeth yn ei ennill y gêm ma. Fi'n gwybod y rown cyn derfynol yw yn erbyn Lloegr. Nhw yw'r y gwlad cartref yn y gystadleuaeth ma. So, na, bydd i'n meiddi nhw a cael bach o bragging rights yn erbyn nhw, bydd hwnna'n meddwl lot i ni. Ie, oedd hi'n dipyn o noson. Gall dynion Cymru cadw'r momentum yma i fynd a sicrhau eu lle nhw yn y rownd derfynol, ond y deiliaid Lloegr sydd yn sefyll yn ei ffordd. A reminder, we do have English language commentary available for this one. We have former world champion Scott Mitchell alongside Henry Deacon. Yn y Gymraeg, mae'r arbenigwr Dartiau yn cadw cwmni i Gareth Roberts, Dylan Williams a Gareth Roberts, ond yn gyntaf draw ni at meistr y ddefod Jack Gawod. Ladies and gentlemen, welcome to finals day of the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort here in Ilfracombe. We begin with a men's team semi-final. Introducing first, Wales, Clau Bevan, Mark Challenger, David Davis, Ian Housel and Liam Meek. Wel, mi oedd y fuddugoliaeth yn erbyn yr Alban Roy, fel oedd Sioned yn deud, yn un cofiadwy. Yr unig dro i gêm y penwythnos hwn fynd i'r cymal olaf un. Mae Cymru'n heiddi bod yn y rownd gyn derfynol yma, rhwng gorffan ar y frig i grŵp. Y syndod fasa ydy mae chwarae yn erbyn Lloegr ma nhw yn y rownd gyn derfynol, gan mae Lloegr orffennodd yn ail yn ei grŵp nhw, ond does na ddim dwywaith amdani. Mae'r pump yma wrth gamnu i'r llwyfan yn barod amdani. And their opponents, England, Jared Cole, Sean Holly, Lloyd Pennell, Carl Wilkinson and Jensen Walker. Wel, fe glwson ni Jensen Walker yn y cyfweliad yn deud, fel pencampwyr presennol, da ni'n mynd i wneud y cyfan sydd o fewn yn gallu ni i ddal yn gafal ar ben campwriaeth y Chwe Gwlad. Ie, Lloegr oedd yn fuddugol y Merthyr blwyddyn yn ôl. Ond y syndod ydy fel o'n i'n deud, nad oedden nhw wedi gorffen ar y brig y grŵp, fe goson nhw ddoe yn erbyn yr iseldiroedd. Beth tybed fydd eu tynged nhw heddiw yn erbyn y Cymru. Cymru yn erbyn Lloegr. A mae yna hen edrych ymlaen. A mae'r gŵr sy'n eistedd wrth yn ochr i yn y pwynt sylwebu Dylan Williams yn edrych ymlaen at hon hefyd, yn dwyt. Ydw, ti'n bod ers yr canlyniadau ddo, bod ni'n gwybod bod y ddoi mam wedi bod yn chwarae gilydd. Fi wedi bod yn treul edrych ble mae'r gwendidau, ble mae modd i rywun i gryfhau. A bod Cymru wedi ennill i 2 gêm, yn erbyn y Weriniaeth a Curo'r Alban yn y gêm anhygol na. Fi ddim yn teimlo bod ni wedi cyrraedd yn lefel gorau hyd yn hyn. Yn enwedig rhywun fel Liam Meek, bod si fel arfer yn dod â siwc ymwneud egni i'r tîm yma. Fi'n gallu gweld se Liam yn gallu codi gêm heddi, a bod y 5 yn ychwanegu at y sgorfwrdd. Fi'n credu bod yna gyfle da fan hyn gan Gymru. Ie, gan bod i sôn am Liam Meek yma na, mae o di ennill 3 chymal allan o 9 y penwythnos hwn, felly da ni'n disgwyl mwy ganddo fo. Llew Bevan, wel, fo enillodd y cymal tyngedfennol bron a bod os leci di, achos ddoe mi oedd yr Alban ar y blaen o 12 i 11, dim ond 1 cymal arall oedd hi angen ar yr Albanwyr, ond fe gamodd Llew Bevan i fyny. Fe enillodd o'i gymal oedd yn golygu bod ni'n mynd at y cymal ola, a Llew Bevan
sydd yn dechrau pethau yn erbyn Lloegr. Ac yn dechrau efo 100. A mae o'n benderfynol o wneud argraff heddiw Dylan yn dydi. Odi. A pan ti'n mario rhywun fel Jared Cole, ti'n gwybod mae rhaid i ti ddechrau ar garlam. Felly mae'r ffocws na o'r dechrau gan Llew. A mae e weld wedi setlo yn ffindio'r treble ma'n gyson. Oes yna arall i ddod? Wel, da ni'n oedi oherwydd fod y system sgorio ar y llwyfan ddim yn gweithio. Da chi'n gweld y sgrin o flaen y chwaraewyr yma na. Felly dyna pam mae'r dyfarnwr wedi gofyn i Llew oedi cyn cymryd y Dartiau allan o'r bwrdd. Da ni ddim wedi cael problemau fel hyn y penwythnos hwn yn ffodus. Gobeithio na fydd o ddim yn amharu'n ormodol ar y chwarae yn ystod y dydd heddiw. Ond da ni wedi cael problemau efo'r system yma yn y gorffennol. A felly dyna'r rheswm am yr oedi i egluro. Mi fyddwn ni yn trio datrys y problemau yna cyn gyntaf ac sy'n bosib. Ond i feddwl bod y gêm wedi dechrau, Dylan, mae'r chwaraewyr yma wedi bod yn paratoi am oriau yn barod. Ac dyma'r peth ola maen nhw isio wrth dechrau chwarae mewn gêm mor dyngedfennol. Ie, o'n i'n mynd i wedi, dyma'r peth diwethaf fydd y ddau ma moyn nawr. Bydden nhw wedi, fel ti'n gweud, wedi bod yn y rŵm gefen, yn siŵn twli am rhyw awr neu ddwy, jyst i gael ei hunain yn barod ar gyfer y cymal cyntaf yma. A oedd Llew i weld wedi dechrau'n dda fyna fyd, felly gobeithio fydd y toriad yma nawr ddim yn amharu ar ei rhythm e. Wel, fe ddechreuodd Llew efo 100 a fe ymatebodd Jared Cole efo 60. Mae Dartiau ar ail ymweliad Llew dal yn y bwrdd darts, ond hyd nes y bydd y system yma yn cael ei gywiro a bod popeth yn ei le, yna fydd na ddim parhau i fod. A fe nath y dyfarnwr chwarae teg y penderfyniad doeth yn fanna i rwystro Llew rhag casglu i Ddartiau o'r bwrdd. Oedd o wedi'n synhwyro nad oedd y system sgorio yn gweithio. Felly mae hynna'n dangos digon o brofiad fel dyfarnwr i fod wedi camu mewn. Odi, a mae Jake Powell, y dyfarnwr ifanc iawn o Gymru. Ie, mae wedi dangos ei ddedrwydd yna. Mae'n gwybod pwysigrwydd y gêm yma. Mae'n gwybod pwysigrwydd y cymal cyntaf yma. Felly, camu mewn a gwneud y peth cywir fyna gan Jake. Ie, fe welson ni gipolwg o enw Dieter Hedman ar Ian O'Sullivan ar y sgrin sgorio yna. Wel, dyna rownd derfynol sydd i ddod nes ymlaen yn segment merched. 140! A dyna gadarnhad, mae 140 sgorio Llew. Dwi ddim yn meddwl bod yna gymaint o oedi wedi bod rhwng i'r trydydd dart daro'r bwrdd a bod y dyfarnwr yn galw'r sgôr o'r blaen. Ond dyna ni, mae popeth yn ei le a dyna ni'n parhau. 100! Da iawn Llew Befan, 140 a 100 wedyn ar y trydydd ymweliad. A dyma'r tro cyntaf i Jared Cole daro'r treble ac yn gwneud 161. 161 i Llew felly. Anlwcus. Jared Cole yn bwrw i ail 180 o'r gystadleuaeth. 60. Dim yn ffeindio trebles fyna, felly 120 i Befan am y cymal cyntaf. Shanghai ar yr 20. Dwbl 20 sydd i angen. Llew yn pwyso. Give shot at the first leg. Rhagorol yn hir. Llew Befan yn dod ar cymal cyntaf i ben efo Shanghai ar yr 20. Moving on to leg number 2. Please welcome representing Wales, Mark Challenger. Perffaith i Gymru. And from England, Sean Ollie. O 1 i 0. Y ddau nesa i gamu i'r llwyfan. Capten Cymru, Mark Challenger. A mae o yn herio Sean Holly. A mi oedd Sean Holly yn aelod o dîm buddigol Lloegr yn Merthyr flwyddyn yn ôl ac yn ystod y Chwe Gwlad y llynedd. Fe ddari Sean Holly giro Llew Befan a Mark Challenger. Felly mae yna gyfle fan hyn i Capten Cymru dalu'r pwyth yn ôl. Dim ond un cymal mae Mark Challenger wedi golli y penwythnos hwn yng nghystadleuaeth y dynion. Mae hynna'n rhyfeddol, Dylan. Odi, mae e wir wedi arwain fel capten a os ydych chi'n cymaru hynny hefyd gyda record Sean Holly penwythnos yma. Ond 2 o'r 9 cymal mae e wedi ware, mae e wedi dod i ben, felly
Pe bai ti'n edrych ar y gêm ar bapur, bydde ti'n gwneud Challenger yn ffefryn cryf i ennill yr ail gymal. Fe gawn ni weld. Dyma'r capten yn camu at y Roci am y tro cyntaf heddiw. Fe enillodd o bob un gêm yn erbyn yr Alban neithiwr. A mae o'n dechrau efo 100 yn erbyn Sean Holly. Ac i'ch atgoffa chi, mae'r ddau dîm yn y rownd derfynol arall. Ydy'r iseldiroedd orffennodd ar frig i grŵp nhw, Lloegr a Gogledd Iwerddon. A mi fydda nhw'n wynebu'r Alban ar ei orffan yn yr ail safle i gyfle i Gymru. 100. Sondeb gan y ddau chwaraewr, a dweud y gwir. Ie, dyw'r sgorio ddim wedi bod yn broblem i holi. Mae gyfartaledd y cyfartaledd ucha yn tîm y Lloegr, 84. Ond gorffen sydd wedi bod i broblemau. Dim ond 12% oedd o ble mae wedi bwrw, felly bydde ti'n lwco meddwl pe bai Mark yn cyrraedd bwysau nawr. Bydde holi yn methu'r data at y ddwbl. Ac yn groes i'r tafliad, Mark Challenger sydd wedi cael y cynnig cyntaf am y dwbl, ond mae wedi methu'r treble 17 yna. 57. England requires Sean Holly i unioni pethau fan hyn. 56 sydd angen arno fo. Dwbl 16 ar ôl felly, ia. Mae o'n gwneud y mathemateg yn ei ben. Mae ddigon profiadol i gamu nôl, pwyso. Ond mae'n methu. Felly mae'na gyfle arall i fod i'r Cymro. 64. Dwbl 20. Shot yn y second leg. Hapus mae'n rhaid dweud. Oedd o'n ffodus o bosib i gael cyfle i fynd yn ôl am y dwbl, ond pan ddaeth y cyfle yna, mae wedi gwneud yn union be mae wedi gwneud drwy gydol y penwythnos. Mae'r cyfle'n dod a mae o'n manteisio. Lloyd Pennell. Cymal da fyna gan Mark, a fel o'n i'n gweud, 12% oedd gyfartaledd holi'n dod mewn i'r gêm o ran bwrw i dwble. A gath ei gyfle fyna, ond methu unwaith eto, felly mae Challenger wedi gwneud dda, cymryd y check-outs rownd yr 60 yr 80 na'n dda iawn dros y penwythnos, a mae'n hoff iawn o double top a bwrw reit yn ei ganol. Ac ar ôl gweld be mae Llew Bevan a Mark Challenger newydd i wneud rwan, faint o effaith mae hynna yn mynd i gael ar weddill y tîm? David Davies, Ieuan Holsol a Liam Meek. Mae'r fformat ma, ti'n cadw llygad ar y sgorfod trwy'r amser, felly i Gymru nawr i fod ar y blaen o dwi ddim, maen nhw'n mynd i fod yn dod i'r llwyfan gyda siwc yn mynd hyder, a maen nhw'n gwybod mae Lloegr nawr o dan bwysau. Dyn nhw ddim yn moyn gweld Cymru'n bwrw mlaen ormod. A David Davies, mae wedi bod yn gadarn trwy penwythnos, felly bydd e'n gobeithio nawr ychwanegu cymal arall i'r sgorfwrdd. Lloyd Pennell ydy hwn yn cynrychioli Lloegr. Oherwydd Mark Challenger wedi ennill i gymal o'n groes i'r tafliad, mae David Davies yn mynd gyntaf fan hyn. Ac i'ch atgoffa chi yn y gorffennol, da ni yn y rowndiau cynt, mae'n ddrwg gen i gem ar grwpiau. Mi oedden ni'n chwarae o leia 15 cymal. Fel bod bob un chwaraewr yn cael chwarae 3 cymal ar un. Ond yn y rownd derfynol a'r rownd derfynol y cynta i gyrraedd 13 ydy hi i fod. 99. Bynnag sydd yn cyrraedd 13 cymal fydd yn camu i mewn i'r ffeinal. 134 i David Davies ar ei ymweliad cynta. 100. Mae'n dilyn hynny efo 100. Mae Cymru wedi dechrau ar dan fan hyn. Bydda y rheolwr o tîm ddim wedi gallu dymuno am well gan ydyn nhw. Treble arall gan David Davies. Ac un arall, os na 180 arall i ddod. Oes wir! 180! Wel, mae beth bynnag, mae tîm Cymru wedi cael ei frecwast bore yma, wedi talu ar ei ganfed. David Davies yn ffindio i ail 180 o'r gystadleuaeth ma. 162! Mae lawr i 87 nawr ar ôl 9 darllen. Lle edrych am y treble 17. 70 ar ôl, felly. Sy'n gadael dwbl 5. 77. Yn lwcus. England Wel, yn dilyn y 162 gan Lloyd Pennell, mae o ar 140, fe all o ddwyn y cymal yma hyn, ond dio ddim yn mynd i wneud hynny rwan. So mae David Davies yn mynd i fod yn dychwelyd at y Roci
i geisio gwneud hi yn 3-0. Wales to require 10. A mi fydd hyn yn ysgwyd y Saeson, does am dwywaith. John ar y third. A dyna ni, Cymru 3, Lloegr 0. Mae pethau'n edrych yn dda o ran tîm Mark Moving on to leg number 4, please welcome representing Wales, Ian Horsell. And representing England, Carl Wilkinson. Challenger wedyn yn dilyn gyda 15. David Davies yna, 13 dapten, i roi Cymru ar y blaen o 2-0. A David Davies, wrth gwrs, ddari ennill y cymal tyngedfennol yn erbyn yr Alban, y 5 cymal ar 20, a hynny yn erbyn Mitchell Lorry. Fe fethodd Mitchell Lorry 2 ddart am y dwbl 6 i ennill y cymal yna. Fe gamodd David Davies ymlaen, a fe darodd o'r dwbl 20 i sicrhau'r fuddigoliaeth. Ac am ddiwrnod gafodd y gŵr yma ddo, Ieuan Halsall, yn mynd allan ar 170. Ac falle mae fod i aelod mwyaf dibrofiad tîm Cymru, mae o wedi edrych yn gyffyrddus iawn ar y llwyfan yna y penwythnos yma, a mae o'n herio capten Lloegr Carl Wilkinson. Gair sydyn am Lloyd, Dylan? Am Ieuan. Gath ei gap gyntaf yn Merthyr dy fe yn y pencampwriaeth Pryden, a ti'n teimlo siwrt ydym ni gallu baco hynny lan penwythnos ma. Mae wedi ennill 5 o'r 9 cymal mae wedi chwarae. O'n i'n gwybod bod e'n rhywun oedd yn mynd i ychwanegu gwerth at y carfan ma. Mae'n sgorio'n drwm ar 170 na wylwn ni yn mynd i bysgota pan awn ddo. Dyna'r uchafbwynt y gystyliaeth i fi. Ia, oedd o'n yn achlasu'r cofiadwy iawn pan sgoriodd o mynd allan ar y 170. A mi fydd o'n sicr yn cofio i brofiad ar y llwyfan yma yn Ilfracwm, y tro cyntaf iddo fo gynrychioli Cymru ym mhencampwriaeth y Chwe Gwlad. 81 eto i'r Cymro ifanc. Wilkinson, wel... 34. Ia, nid yr ymweliad gorau i'r capten. Ac Ieuan Halsall just yn methu manteisio ar y Dartiau sgeilus gan Carl Wilkinson. 41. Mae'n hapus efo hynna chwaith. 75 efo 6 dart i gapten Lloegr. Dyna welliant. 85. Ac o gofio, mae Carl Wilkinson ar ei daflu gyntaf. 135. Dyna welliant. Mae di unioni pethau fan hyn. Mae lawr i 96. 59. Methu dod o hyd i'r trebl efo'r 19. Felly, cyfle fan hyn i Lloegr gael ei hunan ar y sgorfwrdd. 43. Wales require 154. Beth amdani Ieuan Halsall? 154. Yn ceisio mynd am y 2 treble 19 fyna i adael double top. Mae i weld yn stryglo rhywfaint gyda'r lein a'r pwysau yn y cymal cyntaf yma. Di cyfle'r capten i ennill y cymal cyntaf i Lloegr. Dyna ni, buddugoliaeth gyntaf Lloegr yn yr ornest yma yn yr o'n gynderfynol. Ond i yn mynd i ddeud y Dylan, Ieuan Halsall, fe gosodd o i gymal cyntaf yn erbyn y weriniaeth ac yn erbyn yr Alban fel mae'n digwydd. Mae wedi gwneud hynny fan hyn. Felly, bydda rwy'n ddim yn digaloni gormod, achos mae rwy'n yn gwybod bod o'n gallu taro nôl. Ta waith am hynny, mae'r cymal yna'n drosodd. Ie, odi. Mae'n chwaraewr, unwaith mae'n ffindio'r rhythm na ar lein a'r pwysau fel o'n i'n gweud. Mae'n chwaraewr dancherus iawn, felly dim diwedd y byd, ond yn bwysig fyna i Lloegr nawr bod y capten yn cael un ôl i nhw. A dyma Liam Meek yn herio Jenson Walker. Ac oedd ti sôn am Liam Meek cyn i'r gêm a ddechrau, Dylan, o ti disgwyl i weld o yn tanio yn y gêm hon. Yn fwy felly na mae wedi gwneud hyd yn hyn y penwythnos yma. Ie, fi'n credu bod llwyddiant i Liam yn bwysig i'r tîm, achos fel fi wedi gweud sawl gwaith dros y penwythnos, mae'n gymeriad mor egniol, so bydde fe'n dod â lot o bositifrwydd fi'n teimlo i'r garfan, felly fi moyn gweld Liam yn dechrau'n well heddi na mae wedi gwneud dros y deuddi diwetha. Mae'r ail aelod o dîm Cymru sy'n saflu llaw chwith.
Jensen Walker fan hyn. 139. Dim ond un cymal mae o wedi gosi yn y bencampwriaeth eleni. A mi oedd hynny yn erbyn y gŵr o'r iseldiroedd Danny Van Tripe. Mae di ennill 7, colli 1. Felly mi fydd Lloegr yn gobeithio gweld y gŵr yma'n cipio cymala iddyn nhw yn y gêm hon. Ie, mae ystadegau gorffen yn dda iawn, dwi'n Gareth, 44 y cant. Fel ni'n gweud, unrhyw beth rhwng 40 a 45. Dwi'n mynd i fod yn gystadleuol iawn, felly... 120. Mae wedi ffindio'r pwysau yn dda iawn fan hyn. Ydy, a beth yn dda i mi i weld yma yna, ydy'r ffaith oedd yr ail ddarten wedi disgyn i'r llawr, ond ar eich gadadd Jensen Walker ddim symud. Oedd o'n canolbwyntio ar y trebl. Double ugen, nage. 83. Ie, mae wedi setlo'n gyflym iawn fan hyn, Jensen Walker. Ydy blaen y dart yna yn y bwrdd? 40. Nag ydy. O, mae Liam Meek yn edrych. Wel, mae di tynnu nhw allan rwan, a di o'n ddim yn cytuno. Ia, mae rhaid i blaen y dart fod yn y bwrdd. Dwbl ugian felly. 54. Ond mae o'n gwybod y bydd o'n dychwelyd. 60. England to require 20. Double 5. Game shot ar y ffifle. Wel, Jensen Walker yn gwneud yr hyn mae wedi bod yn ei wneud drwy gydol y penwythnos. Yn ennill dros i wlad. Double 5, quite a hir yn diwedd. Mae'r bwlch bellach i lawr i'r cymal. Ni wedi gweld y safon yn gostwng rhywfaint ar ôl y 3 cymal cyntaf yna. Carl Wilkinson yn ennill i gymal mewn 20 darten, a wedyn Walker yn ennill honna mewn 17. Ti jyst yn teimlo oedd Halsol a Meek, dim ar ei gorau. Sy'n meddwl nawr bod Lloegr nôl o fewn 1 cymal. Ia, Carl Wilkinson ddari ennill cymal cynta. Lloegr yn yr ornest hon. Mae o yn ôl ar y llwyfan ac mae o mynd i fod yn herio David Davies ddari giro Lloyd Pennell yn y trydydd cymal. Carl Wilkinson. Sig flag at England the full first. Game on. Cynta i 13 ydy hi i fod. 83. Ac mi fydd enillwyr y gêm hon yn chwarae yn erbyn naill llai yr iseldiroedd neu'r Alban yn y rownd derfynol. Mi fydd y gêm honno, wrth gwrs, i'w gweld yma ar S4C yn hwyrach. 41. Yn diddorol clywed Llew yn gweud yn ei gyfweliad hwnna cyn y gêm. Bod nhw'n trin hon fel ffeinal. A fel wedi Jensen Walker fyd wedi knock-out darts mi nawr, ti'n golli nawr, ti'n gytre. Felly mae fwy o bwysau nawr na sydd wedi bod ar unrhyw adeg yn ystod y penwythnos. A mae rhaid cofio hefyd, mae colli yn ystod y rownd gyn derfynol naeth Cymru ym Merthyr y Llynedd. 135. Mae ddrwg i colli yn y rownd derfynol yn erbyn Lloegr wnaeth Cymru y Llynedd yn Merthyr. Felly mae nhw am dalu'r pwyth yn ôl yma'n hyn. Dai Davies yn taflu yn groes i'r Dartiau fel petai. 59. Ddim yn gallu dod o hyd i'r trebl ar yr ymweliad yna. Ond mi fydd David Davies wrth gwrs 85. yn ymddangos ar y llwyfan yma yn Ilfracwm yn rownd derfynol Senglau'r Dynion pan fydd o'n herio Mitchell Lorry. Cam yn ôl i wneud y symiau yn ei ben. 85. England to require 151. 151 felly i Carl Wilkinson. O, anlwcus. Chwilio am y trebl 17 oedd o. David Davies methu gorffen wrth gwrs ar 181. England do require 57 felly i Carl Wilkinson i unioni y sgôr. Dwbl ugen. John the sixth flag. England. Ac ar ôl colli y 3 chymal agoriadol,
Mae Lloegr wedi ennill 3 yn olynol. Ac mae hi'n gwbl gyfartal yma yn Ilfracombe. Ie, diddorol iawn fyd Gareth. Jens Walker nawr yn camu nôl i'r llwyfan, felly bod ar ôl bod, fel ti gweud, 3 cymal i ddim ar ei holi, y 2 chwaraewr, Wilkinson a Walker. So maen nhw weld wedi troi'r pendulum o ran y momentum nawr. Ydy yna Jensen Walker ymlaen ar y llwyfan rwan, a mi fydd Jared Cole yn cynrychioli Lloegr Ariolo. Felly, mae rhaid i Gymru geisio dwy'n rhywbeth yn y 2 gymal nesaf yma. Ian Holsall yn taflu gyntaf, na 180 i'r Cymro ifanc. Na groes, ond mae 140 yn ddigon derbyniol yn erbyn y gŵr yma. 135. Mae carfan Lloegr i weld yn lyco neud na'r gyda'r drefn. Mae'n nhw'n mynd 2 chwaraewr yn chwarae 4 cymal gyda'i gilydd. So drychwn ni mlaen yn hwyrach yn yr ornest. Maen nhw'n mynd Walker a Cole mewn 4 cymal ar ôl i gilydd. Felly, mae'n edrych yn debyg bod i tîm y ffordd nhw yn ceisio targedu gwahanol rhannau o'r drefn. Da ni wedi gweld tîm yr iseldiroedd yn gwneud hynny hefyd yn dod. Felly mae o'n dacteg. Mae nifer o dîm yn ei defnyddio. Wrth gwrs, trio ennill momentum maen nhw wrth wneud hynny. Ennill clwstwr o gymala yn eitha agos at ei gilydd. 100. Dartiau'n da fyna, ddim yn edrych bod na ffordd trwyddo. Ond Ian yn dod i ben a fforsoi trwyddo. 59. Wales who require 120. Shanghai felly i Ian Holsall. Cymal cyntaf wedi gyflawni. O, double 10. O, Ian Holsall! Campus yn wir. A mae o'n ysgogi gweddill y tîm. Y bachgen ifanc yn arwain y ffordd. A mae o wedi mynd draw at Sioned. A wele goleini, mae Ieuan yn disgwyl. A dyma Sioned. Diolch yn fawr iawn, Gareth. Well, Ieuan, how are you feeling after that win? You guys had a really good start. England, they're coming after you, but that feels like an important leg, an important win. I felt that leg meant a lot, not just for my own boost after that first leg, but like to put ourselves back in front. We're doing well and hope to continue our form. Absolutely. What's the messaging been from the boss? I can see him with his piece of paper. He had a quick word with you just before you stood up for your first leg. What did he tell you? It's just like another game of Super League or just a game of darts down the pub. Just go up there and do what you can do normally. I'm the type of person that do like occasionally to put too much pressure on myself, and sometimes I need to relax just that little bit more to show what I can really do. Absolutely. Well, yeah, I'll let you go and relax. Thank you very much. Diolch. Diolch. Wel, Dylan, o'n i'n deud yn gynharach, Ieuan Holsall wedi colli bob un o'i gymalau cyntaf o yn y penwythnos hon, ond yn taro nôl yn erbyn un o'r brif chwaraewyr Lloegr. Ie, na beth oedd yn impressive na fyd, Gareth. Oedd yn amlwg oedd wedi mynd am yr 20, dipyn o adrenalin yn ei fraichau, bwrw'r double top. Ond wedyn, nath e'n meddwl dwywaith, straight lawr at y double 10. A fel wedodd e, come on now boys, head on. Fi'n gweud bod nhw'n teimlo'n siomedig bod nhw wedi colli y 3 cymal diwetha. Ond ie, mae Ieuan yn gobeithio nawr, beth mae wedi wneud yn mynd i sbardun o'r gweddill. Ie, a fe welswn ni wrth iddo fo adael y llwyfan yn troi at gweddill y tîm a pwyntio at ei ben y fan hyn. A mae'r rhaid deud, i fachgen ifanc, mi oedd o'n siarad yn eiddfed iawn yn y cyfweliad yna fo Sioned. Ie, fi wedi dod i ben yn cael sawl sgwrs gyda fe dros y penwythnos. Ie, mae'n rhywun sy'n eiddfed, mae wedi bod yn chwarae dartiau sirol ers blynydde. Ti'n lli gweud, mae'n joio fod yn ar ymgylchedd yma, le mae'n dod nôl i'r llwyfan bob cwbl o gymalau. Ond ie, gyda'r 170 na ddo, a'r 120 heddi nawr. Mae'n chwaraewr sydd yn ychwanegu gwerth at y garfan. A dyma lle mae angen i Liam Meek wneud argraff. Jared Cole. 36. Wel, dio ddim wedi dechrau cystal, ac mae o wedi gwneud yn y gema sydd wedi bod y penwythnos hwn. Felly, Liam Meek yn trio manteithio. Mae'n greu yn un taro 2 drebl. O, Liam Meek.
174! Dyna chi Ddartiau. Campus ganddo fo. Oedd o'n teimlo'r noson o blaen nad oedd o ddim yn cyfrannu cymaint ag y dyla fo bod yn ei wneud dros y tîm. 41. England to require 130. 130 felly i Jared Cole. Tarw Coch! 105. O, anlwcus. Anlwcus iawn. 90. Ie, falle Tarw Coch fydd y targed nawr i Liam ar ddiwedd hon. 1 arall. Na, dwbl 5 amdani. Mae na! Liam Meek. To Wales! Gorffen y cymal mewn 15 darten ar ôl i Jared Cole fethu darten at y Tarw Coch. A ti'n gwybod beth, Dylan, mae Liam Meek oedd o angen hwnna. Ti'n gwybod, achos fe wnaeth o yn union fel ag y gwnaeth Mark Challenger yn gynharach. Y cyfle dod iddo fo, ac yn manteisio y cyfle hwnnw'n syth. Ie, oedd e'n siomedig yn y cymal cyntaf nawr. Ti'n gweld oedd y Dartiau'n cwmpo'n bryn o'r treble. Ond ie, yn ystod y cymal na nawr, mae wedi ffindio'r pwysau a wedi ffindio'r lein. Felly, ie, yn gwmws beth o'n i'n gweud ar ddechrau'r ornes, really. Liam Meek sy'n yn sgrechen ar y llwyfan. A byddwn ni moyn gweld nawr am weddill yr ornes ma. Ie, mae'r ddau gymal dwytha, dwi'n credu, Dylan, wedi bod yn dipyn o ergyd i Loegr, achos ti'n gwybod, mae Ieuan Holsold i curo Jenson Walker a Liam Meek yn curo Jared Cole, lle bydda Lloegr o bosib wedi disgwyl gweld y ddau yna'n ennill. 98. Ie, fi'n siŵr bydden nhw. Nath Cole roi pwysau ar Meek fyna, dwi fe gyda'r uchafswm. Ond Meek yn dal i'n erfen dda iawn i bwrw'r 90 na. Lle o Befan. Dyma'r ail gymal iddo fo yn y gêm hon. Oes na drydydd i ddod. 108. Oes yn wir, lle o Befan yn tanio. Ydy Sean Holly'n gallu dilyn. Mae'n trio i ora. 140. Ia. Cant yna'n ddigon derbyniol. Mae Llew wedi gadael ei hun ar 123. 55. Sean Holly, wel, just yn simsanu mymryn. Ie, dde mas a 120 yn y cymal cyntaf. 85. Sgôr da fyna i adael dwbl 19. Mae'n y bwysau fydd arno fe nawr. Fydd Llew yn dewis hollti pan daw e'n ôl. Neu wedi am fynd yn syth am y dwbl 19. Mae gen o fo amser, Dylan, dwi'n credu. O, na, dim lol. Syth amdani, a syth i fewn i'r dwbl 19. Diolch Cymru ar y blaen o 3-0. Bydd ar ei Lloegr daro nôl i'n gwneud tîm 3-1. Ond bellach ar ôl 9 cymal, mae Cymru ar y blaen o 6-3. Be sy'n braf hefyd ydy gweld y chwaraewyr yn annog i gilydd ac yn llongyfarch i gilydd ar ôl iddyn nhw ddod oddi ar y llwyfan. Rwy'n ni weld Mark Challenger yn camu ymlaen a'r tro hwn. Mae capten Cymru yn herio Lloyd Pennell. Ond mae pethau'n edrych yn addawol i Gymru ar hyn o bryd. Llew yn cymryd hwnna mas mewn 13 darten. 10th flag is Ond David Davies sydd wedi medru wneud ni yn barod yn yr onnes ma. Nillodd e'r trydydd cymal mewn 13. Llew wedi ennill i 2 gymal nawr mewn 28 darten, felly safon anhygol gan Llew i ddechrau. 140. Dechreuad da gan Lloyd Pennell. Fe gollodd o i gymal cyntaf yn erbyn David Davies. Mark Challenger yn penderfynu newid cyfeiriad ac yn aros am yr 19 na. 58. Lloyd Pennell felly yn ceisio cael ymgyrch Lloegr yn ôl ar y cledre. 40 arall iddo fo. A mae Mark Challenger dan bwysa fan hyn. Mae'r Challenger yn wynebu tipyn o her gan Lloyd Pennell. 85. Ie, patrwm rhyfedd iawn i'r ornes hyd yn hyn. Fel y ti'n gweud, 3 Gymru, 3 Lloegr, 3 Gymru nawr. Ble ni am fynd nesaf? Wel, dim cystal ar yr ymweliad yma gan Pennell. Ac mae'r 16 yna wedi achosi bach o benbleth iddo fo. 36.
Mae eisiau sgôr uchel yn fan hyn. 100. Ddim cweit digon. Wel, mi fydd Pennell yn gwybod pan mae fo'n ôl bod o'n mynd am ymweliad I gipio'r cymal. Y cyfan all Mark Challenger wneud ar hyn o bryd ydy ceisio rhoi bach o bwysau arno fo. 134. England you require. Hwna'n sgôr dda gan fo. 85 felly I Lloyd Pennell. Nid dyna ddoi sio. Dyna pan mae o'n camu nôl a mae o'n pwyllo. Rwan mae o'n canolbwyntio. Wel, fe gafodd Mark Challenger gyfle yn y gêm yn erbyn Sean Holly fe ddaru o fanteisio ar y cyfle hwnnw 124 gofyn tipyn treble 18 am y tarw coch amdani. Oh! 99. England you require. Anlwcus, so mae'na gyfle fan hyn I Lloyd Pennell, dwbl 18. Syth I fewn. England! A mae'na gymal arall I Loegr y Mark Challenger yn colli am y tro cyntaf heddiw. Dim ond yr eildro iddo fo golli y penwythnos hwn. Lloyd Pennell ar y llaw arall yn ennill am y tro cyntaf yn y gêm hon. Ac erbyn hyn, mae Cymru ar y blaen o 6-4. Dau chwaraewr llaw chwith nawr yn camu'r llwyfan. Liam Meek I Gymru. Sean Holly I Lloegr. Holly wedi bod ar y llwyfan na 2 waith yn barod, ond wedi colli erbyn Challenger a Llew Befan. A Meek wedyn yn blasu buddigoliaeth yn erbyn Cole yn ei gymal diwetha fe. 11 flag, it's Wales to throw first. A Liam Meek sydd yn cael taflu'r Dartiau cynta. Oho, helo. 108. Mae wedi dod I ware heddi fi'n gedi Gareth. Di mae o. Mae wedi bod yn gwrando ar yr hyn oedd ti'n neud yn gynharach. 108. Credu bod Sean Holly wedi dod yma I chwarae fyd. O, Liam Meek. Ia. Trebles yn dechrau llifo nawr. Ydyn ma nhw. Gan y ddau ohonyn nhw. Drychwch ar hyn. 121. O, da iawn Liam Meek. Boes bach, dyma chi gymal. Mae Meek lawr I 56. Ar ôl 9 Dartiau yn mwna. Safon am hwnnw Gareth. Ydy mae o, a mae Sean Holly ar 170. A di ond I chwarae'n wael. O, rhagorol yn wir. Wel, os nad oedd ia, does na'm syndod bod Sean Holly yn gwenu. Mae Sean Holly wedi dechrau efo 180 ac mae wedi colli y cymal yn erbyn Liam Meek. Ond boes bach, ond na ddim byd oedd o'n gallu neud. Na, dim byd o gwbl. 11 Dartiau fyna I Liam Meek. Ro sgorio'n drwm, cael I gyfle a bwrw'r drwbl gyda'r Dartiau gyntaf. Cyfartaliad o 136.6 I Liam yn y cymal na. Ie, wel. Ac yn cael ei gofleidio gan Ieuan Halsol a gweddill y tîm. Ie, yn gorffan y cymal yna mewn 11 dart. Dyna y cymal gorau yn yr ornest hon hyd yn hyn. 12 flag, it's England to Dyma'r throw 12 first. cymal. Llew Befan yn erbyn Lloyd Pennell. Llew wedi ennill pob cymal hyd yn hyn yn y gêm hon. A'r cynta 13 ydy hi Cymru ar y blaen o 7-4. 45. Mae Llew wedi edrych yn gyffyrddus iawn tywed yn ei ddau gymal cynta. Cyfartaliad o 100 yn cymal rhif 1, 115 wedyn cymal rhif 9. 45. Yn edrych yn rhywbeth tebyg fan hyn nawr. Y tro dwytha oedd y gŵr yma ar y llwyfan. Fe gurodd o gapten Cymru. A mae angen buddigoliaeth arall yna fo I gael ei dîm yn ôl ar ben ffordd. Mae'r bwlch rhwng y ddau dîm yn ôl I 3 chymal. 28. Pennell wedi colli mantes y Dartiau fan hyn. Tywed sgôr o 45 a 28. 140. Llew yn Cosby fyna gyda 140. Ia,
i roi pwysa ar Pennell yn syth. 45 ar yr ymweliad cyntaf, 28 ar yr ail ymweliad, a mae o just yn methu dod o hyd i'r trebl. Mae di llwyddo fo'r ail dart na. Ar y nola, dyna welliant gan Pennell. Ochennaid o ryddhad gan reolwr y tîm. Llew Befan yn newid cyfeiriad nôl i fyny. Ddim cweit yn dod o hyd i'r trebl y tro hwn. Felly mae pethau wedi unioni am y tro o leia. 125. Gorffan yn dda, yn enwedig ar ôl gweld y cynta'n gwiro i'r 5, ond mae Llew yn dychwelyd ac mae wedi taro trebl efo'r cynta. Mae'n newid cyfeiriad ac yn dod o hyd i'r trebl 19. 163 ddim yn orffeniad. Na, gydi. Mae Llew mynd i gael cyfle gyda 112 na. 130. Set gwych am Pennell fyna i adael 16. Angen treble. 54. England you require. Dwbl 16, felly i Lloyd Pennell nid y dechreuad gorau'r cymal ganddo fo, ond mae o'n dod i ddiwedd y cymal mewn steil, ond mae o angen y dwbl 16 i ennill ac yn gwneud hynny. England. Llew Befan yn colli. Lloyd Pennell yn ennill am yr eildro. Ac mae'r bwlch lawr i ddau. Cymru 7, Lloegr 5. A brwydr rhwng y ddau gapten ydy hi i fod nesaf. Nes dim byd gwaith fel chwaraewr, i Llew fyna nawr yn yr enghraifft na. Oedd y ddwy ddarten gyntaf na, wel mor agos at y dwbl. Oedd Llew Sion meddwl, ie, fi'n mynd i cael cyfle fan hyn i ddod nôl. A pan mae'r darten diwetha yna yn glanio, mae jyst yn signo'r ysbryd na mas wedi. Ia, ond mi ddath Lloyd Pennell arbennig o dda, feddwl mae 45 gafodd o efo'r ymweliad cyntaf, 28 ar yr ail ymweliad. Ac oedd ati yn teimlo bod yr hod wedi troi yn enwedig ar ôl i Llew, daro 140, ond chwarae teg i Pennell yn cadw i ben. Do, nath e ymateb yn dda iawn yna ar ôl dechrau digon sigledig. Wel, dyma challenger i ddechrau y cymal nesaf. Trydydd cymal ar 10. A brwydr, fel o'n i'n deud, rhwng y ddau gapten ydy hi. Wilkinson di ennill 2 gymal yn yr ornest hon. Ia, ymweliad hesp o ran treblau i Mark Challenger. Carl Wilkinson trio manteisio 81. Mi'n neith yn iawn iddo fo ar hyn o bryd mantais o 20, ond Challenger yn chwilio i orffan yr ymweliad yma efo trebl arall ac yn gwneud hynny. 100. Rwan ta cyfle i osod bethau yn dod i Mark Challenger. Ddim yn hapus efo honna, nôl golwg i wyneb o. Dyna welliant. 100. Shanghai ar yr 20 fydd i angen ar Mark Challenger felly. Ydy Wilkinson yn mynd i roi o dan bwysau fan hyn. Ni wedi gweld y 120, mae'n mynd dwywaith nawr gan chwaraewyr o Gymru, Llew a Halsol. Oeddi Challenger yn wneud rhywun peth. Mae wedi dechrau yn y ffordd gore. Treble, sengl. Oeddi'r double na. 80. Just uwch ben y weiren. 120. Shanghai sydd i angen ar Carl Wilkinson hefyd. Y treble am y dwbl. Na, di o ddim yn mynd i'n 80. 32. Ia. Wales require 40. Rwan ta, Mark Challenger i agor y bwlch yn ôl i 3. Dwbl 10. Mewn a hi. Wales. Carl Wilkinson yn colli am y tro cynta yn yr ornest yn erbyn Cymru. Ochennaid o'r ryddhad gan Mark Challenger. Achos dim ond un dart oedd ganddo fo ar ôl yn ei law. Ond diolch i'r drefn
Fe ath y dart yna yn syth i fewn i'r double deg. Gweddill y tîm yn dathlu. Ac fel o'n i'n dweud, mae'r bwlch unwaith eto wedi agor i 3, Cymru 8, Lloegr 5, y cynta i 13 sy'n mynd â hi. Ian Halsol. A David Davies, sori, nôl ar y llwyfan nawr. A mae o'n herio Jensen Walker ac edrych ar batrwm y chwarae ar drefn y man hyn, Dylan, i danlinellu'r chyn oedd a ti'n deud yn gynharach. Mae Jensen Walker yn camu dros Lloegr, wedyn bydd Cole yn ei ddilyn o, wedyn mae Walker yn dychwelyd a Cole i ddod wedyn ar ôl hynny. Wedyn, mae Lloegr yn edrych ac yn gobeithio bydd y 4 cymal nesaf mynd o'i plaid nhw. Ie, fi'n siŵr bydden nhw'n lyco meddwl bod nhw'n mynd i ennill 3 o'r 4 na bydden ni'n meddwl a pe baen nhw'n neud ni. Mae'n mynd i fod yn gêm agos ar ôl 17 cymal. Ond gan i weld beth sgyn David Davies i ddeud am hynny. Mae'n gyfartal rhwng y ddau ar hyn o bryd beth bynnag. 59. Dim treble i Jensen Walker y tro hwn. Y ddau capten. Yn rhannu cyfrinacha siwr o fod. Braf i weld o. Well done, David Davies. Os na'n arall i ymuno fo'r ddau yna. Na, gweith dim cweit. 140. Dim treble unwaith eto i Jensen Walker. Hanner cyfle fan hyn i'r Cymro gan mae Lloegr ar ei daflu gynta. 100. 140 ac yna 100 ar y trydydd ymweliad. Dyna sgôr David Davies. 140. Walker yn gwneud y dda. 161. 161 felly. Dwbl 17. Tarw coch i fynd allan ar 161. 136. Tarw gwyrdd yn gadael 25. 155 i Walker. Dio ddim yn mynd i orffan chwaith ar yr ymweliad yma. Wales require 25. 9-8 ydy'r ffordd fel arfer. A dyna'r llwybr mae David Davies yn ei ddilyn. 1 dart ar ôl. 9. Ar y wir, mae o'n gwybod bod oedd i agor cil y drws i Walker yma hyn. 95. Tarw coch. 70. Mentris. Wales require 16. Ond dim yn gweithio y tro hwn iddo fo. Ac mae o'n talu y bris. David Davies yn curo Jensen Walker a mae'r bwlch oedd yn 3 bellach wedi ymestyn i 4. Yn sgil y fuddugoliaeth yna gan David Davies, mae Cymru ar y blaen bellach o 9 i 5. A mae o newydd ymuno efo Sioned. Diolch, Gareth. David, it's a bit tense, isn't it? It's tense for us anyway. How does it feel up there on the stage? Fine. Fine? Okay. No, it's definitely not. No, it's a tough it's a tough ask, but yeah, we're plugging game by game, and yeah, we're still ahead. So let's go. Absolutely, yeah. A 4-leg lead now just broke Jensen's throw as well. That felt like a big moment for Wales. A breaker throw is huge, but every leg is so important. Yes, we have got a 4-game lead, a 4-leg lead, but we've also been 4 legs behind, so we know it's not over, and there's plenty more to go. Yeah, there's a long way to go, David. I'll let you go. Thank you very much, Brilliant, thank you very much. Thank you. 15 Mae edrych ar batrwm y chwarae, Dylan. Cymru yn ennill y 3 cymal cynta, Lloegr yn ennill y 3 wedyn, Cymru yn ennill 3 yn olynol ar ôl hynny, a mae Cymru newydd ennill 2 yma hyn rwan. Ti'n bod, os dyn nhw'n cyrraedd y 10, mae rhywun yn teimlo bod nhw bron yna. Ie, ti'n bod y ffordd i fi di edrych yna fe, os fi'n onest ydy Gareth, mae 11 cymal i ware, 4 sy'n angen y Cymru. A ti'n bod beth ni wedi weld hyd yn hyn, ti'n bod bydden ni'n gweud mae yna 4 buddigoliaeth ynddo ni. Heb os, y ffordd maen nhw wedi chwarae hyd yn hyn, ond beth, sut mae'r chwaraewyr yn mynd i edrych yno fo ta? Achos y clwsio mi David Davies yma na'n deud, mae lot o ffordd i fynd. Ond pan o ti
yn symleiddio pethau sliced i yn y ffordd nes di ddeud o rwan, 11 cymal ar ôl, a dim ond 4 da ni angen, mae pethau'n edrych yn ffafriol iawn. Fi'n credu, na pam mae'n handi gael yr hyfforddwr yn nghefn yr ystafell, achos ti'n gallu cael ei ddal lan yn y emosiwn y gêm yma, a ti'n bod ti lan i'r llwyfan nôl lawr, a ti'n mynd siŵr beth sy'n digwydd, felly mae Keith Ashton, yr hyfforddwr ystod nhw'n y cefen, maen nhw'n siŵr yn gweud, come on y boys, 4 arall, 3 arall, 2 arall. Ti'n bod jyst i gadw nhw o ran trefen y gêm, ond heb os, i fi meddwl, mae yna o leia 4 buddigoliaeth i Gymru yn yr 11 cymal, mae'n posib sydd ar ôl. Jared Cole sydd yn herio Ieuan Halsall fan hyn, ac ar ôl i Cole, ar ôl i'r cymal yma ddod i ben, mi fydd Jared Jensen Walker yn dychwelyd i herio captain Cymru Mark Challenger. Ti'n bod, fi all sgôr yn 9-5, fynd yn 9-7, ond fi gawn ni ddisgwyl i weld beth ddaw o'r cymal yma. Ieuan Halsall, waw, fydd ar ei honno lithro o'i law o. Dwi ddim cweit yn siŵr beth ddigwyddodd yma na, ond dyna ni. Mae'n gwneud y peth doeth yn camu nôl, pwyllo a dod yn ôl. Mae'n hyd i'r treble i ddewyd. Mae o'n dipyn o gymeriad Ieuan Halsall, mae'n rhaid dweud. Mae o'n dipyn o chwaraewr Dartiau hefyd. 58. Wales you require 128. Beth a ddim yn mynd o blaid Jared Cole heddiw. Byddai'r treble 20 wedi gadael 50. Diddorol lle Ieuan wedi mynd am y tarw coch gyda Cole nôl ar 190. 45. Ie, mae ystyn corff Jared Cole yn deud y cyfan. Mae wedi chwarae yn arbennig o dda. Double igen. 1 dart ar ôl. A da ni wedi gweld sawl chwaraewr yn gwneud hyn. A mae o'n gweithio i Ieuan Halsall hefyd. Yn camu nôl, yn oedi, yn canolbwyntio, ac yna'n camu mlaen ac yn bwrw'r dwbl yn syth. Jared Cole yn colli am y trydydd tro yn y gêm hon, ond Ieuan Halsall yn camu ymlaen. 3 chymal yn olynol eto i Gymru, ac maen nhw ar y blaen o 10-5. Mae'r bwlch o 5 ar ôl 15 cymal Dylan yn dipyn o fantais. Odi, mae e. A fi jyst yn edrych yn un ar y drefen sydd wedi mynd. Ti'n sôn am ti Ieuan yn colli y cymal cynta. Mae e jyst wedi mynd o nerth i nerth ers ni wedi ennill i gymalau yn erbyn Jensen Walker a Jared Cole, sef y 2 chwaraewr mwyaf gwerthfawr fydde ti'n gweud sy'n hym Lloegr. Ar y teg i'r chwaraewr llawr chwith o Gymru. Ie, mae o'n dilyn yr un patrwm a Ddartiau yn erbyn y Gweriniaeth Iwerddon a'r Alban. 43. Wel, 96 i ddilyn y 140. Y Walker yn ceisio reid y Challenger dan bwysa. 84. Ie. Walker wedi gadael ei hun ar 170 ar ôl 9 dart. 45. Di pethau ddim yn gweithio i Mark Challenger yn y cymal yma. 58. Y neges bwysig fi'n credu Gareth yw pe bai Cymru yn colli'r cymal yma. Lloegr sydd ar Dartiau, felly mae rhaid i eto jobyn i'r hyfforddwr. Jyst i weid, per petro boys, pan i ni'n dechrau'r cymal, dyna pryd mae rhaid i ni gymryd mantes. 88. Walker di gadael ei hun ar 24. Challenger yn methu gorffan wrth gwrs. 59. Bydd o'n hapus efo i ymweliad y tro hwn. Dwbl 12 i Walker, dwbl 6. Mae di mynd yn rhy uchel. Ac unwaith eto, mae yna gyfle yn cael ei gyflwyno i Mark Challenger. Mae di manteisio dwywaith o'r blaen. Mae 3 chynnig i Gymro fydd hi. Un treble sy'n angen, ond dim hwnna.
Bod i sgwirio mewn i'r un fyna, felly cyfle arall i Walker. 43. England, you require 24. Nôl am y dwbl 12 felly. Mae fewn y tro hwn. Jensen Walker, Kirsten unioni pethau dros Loegr yn cael bwlch lawr i 4. Cymru 10, Lloegr 6 y sgôr erbyn hyn. 3 chymal arall sydd i angen ar Gymru i ennill. Mae Jensen Walker newydd ymuno efo Sioned. Well, Jensen, after losing your last leg, you reacted in the best way possible there with that win over Mark Challenger. Yeah, it's one leg of darts, you know, anything can happen. You can win some, you can lose some, and I've lost some and I've won some today so far. You know, all that's important is the boys stick together and we keep going. Yeah, sticking together, you've reduced the lead to 4 between you and Wales now. You know, what's going to be key going forward for England? Sticking together, that's what's important. We've all prepped well, we've all stuck together, and from that point onwards, that's all we can do. We can stick together, and what will be will be. It's one leg of darts, it's a coin flip. Absolutely, Jensen. Diolch, thank you. Thank you. Ia, mae hynna'n deud y cyfan dylan mewn ffordd yn dydi, achos mae'r fformat yma yn gallu bod yn greulon iawn ar brydiau. Un gêm o Ddartiau ydy mewn gwirionedd, a mae yna 9 cymal ar ôl i fynd. Jared Cole yn dod nôl i'r llwyfan sydd heb ennill gymal eto. So wedi colli byn Llew Bevan, Liam Meek a Ieuan Halsol. Mae dasg efo ni'n mynd i fod ni'n anodd fyd, achos mae David Davis yn y cymalau, mae wedi ennill. Mae wedi ennill nhw'n gyffyrddus iawn, achos mae wedi bod yn sgorio'n drwm. Ydy wir. Naw cymal i fynd. 3 chymal sydd i angen ar Gymru i gyrraedd y rownd derfynol. Ac maen nhw yn awyddus i dal i'r pwynt yn ôl yma hyn, achos fe ddari Lloegr giro Cymru yn y rownd derfynol yn Merthyr y llynedd. Ac mi fydd pwy bynnag sydd yn ennill hon yn chwarae yn erbyn enillwyr y rownd gyn derfynol arall rhwng yr iseldiroedd a'r Alban. Mi fydd y trebl yna efo'r dart ola yn gwneud lles i Jared Cole, dwi'n siŵr. Dio ddim wedi bod mor gyson heddiw, a mae o wedi bod yn enwedig ddoe. 100. Cant arall i Cole. Richard Perry, rheolwr Lloegr, tybed beth sy'n mynd drwy ben o ar hyn o bryd. 41. Wel, mae hynna'n mynd i wneud gwahaniaeth. Yn enwedig ar ôl i David Davis dal o 41 ar yr ymweliad dwytha. Ni'n sôn bod wedi sgorio'n drwm dweud yn ni cymalau cynt. Nhw'n ffindio'r treble 20 am o'r gyson. Ond cyfer fach neis lawr y treble 19. Ond bydd Cole nôl gan bod 149 ddim yn orffeniad i Davis. Ia, a chyfle i Jared Cole ddwyn y Dartiau yn ôl yma hyn. David Davis ar ei daflu gynta. 97. England to require 85. 85. Tarw coch. 60. Unwaith eto, mae yna sawl chwaraewr wedi mynd am y tarw coch yn y gêm hon ac wedi gorffen yn y tarw gwyrdd. 20 am dwbl 20. Fel o wan ta, dwbl 20 ddario daro i giro'r Alban. A mae o'n gweld o hyd i'r 20 unwaith eto i giro'r Jared Cole. Wel, o'n yn lle. Mae David Davis wedi dwyn y cymal yna, mae'n deg i ddweud. Ond i'n edrych fel petai Jared Cole yn mynd i ennill y cymal dros Loegr, ond y wen yna ar wynaf David Davis yn deud y cyfan. Dim ond 2 gymal sydd i angen ar Gymru bellach. Ac os byddan nhw'n llwyddo i wneud hynny, mi fyddan nhw'n camu i'r rownd derfynol. Dim ryfedd bod David yn gwenu. Fel o ti'n gweud, sawl chwaraewr wedi mynd am y tarw coch na.
Nath Jensen Walker fethu'r tarw coch I giro David Davies yn cymal 14. Jared Cole yn methu'r tarw coch yn cymal 17. David yn cymryd mantis ar y ddwy achlysur. A mae hyn unwaith eto'n pwysleisio beth ydych chi'n gynharach Dylan. Petai Cymru wedi colli y gêm yna rhwng Jensen Walker a Mark Challenger. Yna, doedd ddim angen poeni achos gan Gymru oedd y tafliad yn y cymal oedd I ddod. Ian Halsall. Mae'n edrych yn debyg bod Ian y moyn ymosod ar y tafliad fan hyn nawr. 100. Ni wedi cael y big fish oddi wrtho fe. Beth am cael y 9 dater yna? 93. Ond mae wedi crwydro o gwmpas y bwrdd yna wedi dod o hyd i'r trebl yn y deunaw. 60. 121 ac yna 100. Ond ar y trydydd ymweliad, Sean Holly yn methu dod o hyd i'r trebl. 58. Cant arall i Sean Holly. 170. 170 felly I Ian Halsall. Na, does na ddim pysgota I fod heddiw. 96. Dod o hyd I trebl ar y diwedd. 120 I Sean Holly. Shanghai ar yr 20. Na, dim I fod. 41. Nôl an I at Ian Halsall. 70 a 4. 20, dwbl 20 I ennill y cymal. Ian Halsall. Bendigedig. Mae oedd I chwarae'n dda ar penwythnos, ond does na'n dwywaith. A fel mae o'n atgoffa I dîm, un arall sydd I angen. A tipyn y sgil fyna, ti wedi gweld yr ail ddarllen dablo fe, a ti dwlu di mewn ffordd gwbl wahanol, maen nhw'n galw nhw'n fflati, felly mae'r ffleitiau yn mynd am lawr, sy'n gadael y gwely'r dwbl top ar gored, a ti'n ffindio ddehonol gyda'i drydydd darllen. Oedd y gŵr... Cymru felly, un cymal sydd I angen anyn nhw. A jyst gair sydyn arall am Ian Halsall Dylan. Mi oedd o'n deud ar ddechrau'r penwythnos bod o'n teimlo bod o'n perthyn i'r tîm yma gan bod bob un aelod arall wedi bod yn rhan o'r tîm yn illo'r gwpan y byd. Ond boes bach, mae wedi profi hun y penwythnos hwn, does nam dwywaith. Mae wedi bod yn ffantastig, fydden ni'n... Mae yna dlws ar diwedd y penwythnos yma am y chwaraewr gorau yn gystadlaeth y dynion ar menfod. A mae Ian Halsall siwr yn rhoi law lan fan hyn am fod yn un o'r chwaraewyr gall ennill y drws yn ei heno. Un cymal sydd I angen ar Gymru, a mae Llew Befan wedi dechrau efo'r uchafswm, 180. 55. Ac mae hynna wedi siglo Carl Wilkinson, ia. Richard Perry, wel, os am lot wedi ddod wneud. 96. Yn enwedig pan mae Cymru yn chwarae fel hyn. Llew Befan ddechreuodd y cyfan efo buddigoliaeth yn erbyn Jared Cole yn y cymal cyntaf. A'i Llew Befan fydd yn un I gau penymodol I sicrhau buddigoliaeth I Gymru yn erbyn y pencampwyr presennol. 104. A pwy sydd ei Dylan? Ti bod iseldiroedd yn erbyn yr Alban ydy hi yn yr own gynderfynol nesaf. A pwy sydd I ddeud falle bydd Cymru yn herio'r Alban unwaith eto. Ac os fydd y gêm honno cystal a be geison ni ddoe, mae yna wledd o'n blaen ni. Cai penymodol efo dwbl 9. Mae Cymru wedi cyrraedd yr own derfynol. Mae nhw wedi curo'r pencampwyr presennol. Wel, campus yn wir o'r dechrau hyd at y diwedd. Llew Befan yn ennill y cymal cyntaf. Llew Befan yn ennill y cymal holl bwysig I sicrhau'r fuddigoliaeth. Cymru 13, Lloegr 6. Drychwch ar y dathliadau. A fe drychwn ni mlaen at y rownd derfynol. Wel, am fuddigoliaeth oedd honna I dîm dynion Cymru, a mae pob un ohonyn nhw yn cadw cwmni fyna. You look like a lovely male voice choir, guys. Llew, na I ddechrau gyda ti.
ti gath y cymal olaf holl bwysig yna, ges ti'r dechreuad perffaith yn bwrw'r 180 yna, oedd e jyst fel bod yr hyder yn llifo trwyddo ti, o ti'n gwybod bod rhaid i ti wneud y job? Ie, o'n i'n gwybod hwnna oedd y cymal i fynd ni trwyddo'r ffeinal, ond o'n i'n trial dim rhaid gomod o bwysau ar ni, o'n i'n gwybod bod ni 26 ar y blaen, ond o'n i'n trial gweithio na'n just get the job done early, fe mae boys yn gweud, a just, on over the moon. And Liam, you got off to that really, really good start. England then, they did manage to crawl their way back into it. What do you think changed going on? What changed for us is we actually went out in front for a change because we like to give the opposition 4 legs to start before we did turn up. But when we go in front, all of them are lovely guys, but I just didn't see no other outcome than a Welsh win. Absolutely. David, the fact that you've beaten the holders, they're here to defend their title, but it's you guys going through to that final now. Yeah, but not going to do it this year, are they? Sorry. But no, it's a fantastic game. And I wish them all the best on the travels home. I don't think you've got many friends here this weekend, no, David. It's fine. Causing absolute chaos. Mark, the captain, I'll come to you next. I know we spoke yesterday about just the incredible bond that you've all got, but how proud are you of the performance and what every single player delivered up on that hockey this afternoon? Well, every leg we all turned up today. Well, I had one off leg, but well, you've only lost 2 all weekend, so that's fine. Three. Thank you. It's still okay. Still okay. No, I'm just proud of the boys. We just, like I said yesterday, get off to a good start today now. And I knew when we were in front, yeah, they came back, but I knew we'd push on. And Liam turned up today. I was waiting for it. I was waiting for him to say it. I was waiting. Yeah, and our commentators, they were actually wondering what you had for breakfast this morning, because you all got off to such a flying start. So you had your Weetabix, didn't you? Honest answer, yeah. What did you have? A load of hash browns. Hash browns before the final? Maybe. We'll see. Or a big fish, maybe. Oh, potentially. We'll Taw, just yn ola, rownd derfynol I ddod nawr, ni'n mynd I ddarganfod yn y man os taw'r Alban neu'r Iseldiroedd bydd yn gwynebu chi. Os, preference to ti o ran, pwy byddwch chi'n licio gwynebu? Sa'n gael nid, y ffordd mae 5 ni wedi chwarae praw yma, lle ni cymryd unrhyw mlaen, so just gobeithio eith y gêm nesa'n hir iawn yn bod y boes I gyd wedi blino, a wedyn, gwni beth bydd yn y ffeinal. Yn bendant. Well, boys, I ni ffili aros. We cannot wait to see you in that final. I'll let you go and have a bit of a break, have a couple of hash browns, maybe, yeah. But guys, thank you very much. We will see you later on in the final. Diolch yn fawr. Diolch. A fel ni'n gallu gweld fan hyn, tîm dynion yr Alban yn ymarfer yn y cefen, a wedyn ni'r Iseldiroedd. Pwy fydd gwrthwynebwyr Cymru yn y rownd derfynol? Y gêm yna fydd nesa. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl eto ni, ac roedd na le yn y rownd derfynol yn y fantol a'r boes bach nath dynion Cymru droi lan. Nath y dreigiau dechrau ar dan, gyda'r dechreuad perffaith posib. A'r dorf ar dan hefyd, ac o'n nhw'n wynebu'r deiliaid Lloegr. Liam Meek tipyn o berfformiad ganddo fe, a wedyn ni Llew Bevan yn sicrhau'r fuddugoliaeth. A dynion Cymru fydden nhw ara yn y rownd derfynol heno yma. A'r cwestiwn mawr nawr yw pwy fydd yn ymuno â nhw. Dyfa pencampwyr Pryden yr Alban neu'r Iseldiroedd. Mae'r Dartiau yn barod i hedfan fan hyn, nôl â ni nawr at meistr y ddefod. Welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort in Ilfracombe. Time now for our second men's semi-final. Introducing first, the Netherlands. Barry van Peer, Mark Vleckert, Johan Brouwer, Michael Nukta and Danny van Troy. Yr Iseldiroedd felly, yr ail rownd gynderfynol o diwrnod. Pwy fydd yn fuddugol, yr Iseldiroedd neu'r Alban, byd nhw ymlaen i wynebu Cymru am gêm ni newydd gael. Yr Iseldiroedd colli un, ennill un i recwn nhw, colli yn erbyn Gogledd Iwerddon o 13-10, ac yno yn curo Lloegr o 13-9 i sicrhau i lle nhw ar frig y grŵp, ond ddim yn disgwyl hwnna ddigwydd, ond dyna be nath ddigwydd. Barry van Peer, yr un nath goroni'r cyfan. BVP yn MVP. And their opponents, Scotland. Jamie Bain, Scott Campbell, Davy Kerwin, Mitchell Lorry and Scott Robertson. Falle'n hoff gan i o'r penwythnos yw hon. Yr Alban, Jamie Bain yn arwain yma, Scott Campbell sy'n gapten yn nhw. Davy Kerwin, y seren ifanc, Mitchell Lorry yn ei canol nhw. Dyna fe a Scott Robertson. Yr un oedd eu tynged nhw, ennill un colli un i orffen yn ail yn grŵp Cymru. Ennill yn erbyn Gwyrniaeth Iwerddon o 13-9, colli yn erbyn Cymru yn y modd mwyaf dramatig. Gyda David Davies yn bwrw 104 neu Mitchell Lorry o 13-12 a hwnna. As yw hon yn ornes fel y rownd gynderfynol gynta ni newydd weld, bydd hi'n cracar arall. Dylan, siwr i di ar ôl yr ornes gynta na? Wel ie, Cymru, wnaethon nhw rili droi lan. Y ddau chwaraewr o'n i wedi gobeithio gweld Gwellad, Llew Bevan a Liam Meek. Wnaethon nhw gamu lan, a wedyn y tri arall. Ie, maen nhw jyst wedi cario ymlaen. Ddim yn rhy bod trwy penwythnos. Perfformiad Penigam. Y ffocws nawr yn troi i'r gêm yma. Iseldiroedd yn erbyn yr Alban. Barry van Peer yn erbyn Jamie Bain i ddechrau pethau ar y llwyfan. Gallu bod yn danllid pan mae'r Iseldiroedd ar y llwyfan. Ni wedi profi hynny. Y gŵr yma, Barry van Peer, wedi cael ei garden PDC ddwywaith. Wedi colli ffordd, cymryd amser nôl o'r gêm, ond mae fe nôl ar y lefel yma yn trial ail adeiladu yrfa Dylan. Ie, chwaraewr handi iawn, pan oedd e draw yn y PDC. Gath e bach o drafferth gyda Dartiau fyd hefyd. Goffodd y gymryd rhywfaint o amser allan o'r gêm i sortio hynny, ond ie, mae wedi dod nôl, fel ti'n gweud. Mae wedi bod yn chwaraewr gwerthfawr iawn i'r Iseldiroedd penwythnos yma, yn ennill 8 o'r 9 cymal mae wedi chwarae yn. First leg, the Netherlands yn erbyn y gŵr yna, Jamie Bain. Yr Iseldiroedd a'r Dartiau. Hwna'n cael ei benderfynu gyda pwy sy'n agosad y tarw coch. A sy'n mynd yn gyfartal, hyd at y cymal olaf. Dyna beth fydd yn digwydd ar y llwyfan hefyd, y bull-off, i weld pwy fydd ar Dartiau yn y cymal ola yna, cymal 25. Mae'n diddorol gweld ble fydd y momentum ar ddechrau'r ornes yma. Fel o ti'n gweud, yr Iseldiroedd yn dod oddi ar curo Lloegr, yr Alban colli erbyn Cymru. Ble fydd y meddylfryd o ran y ddwy garfan? Wel, dyna'r gair ni wedi defnyddio lot y penwythnos yma, momentum. A Cymru yn hedfan mas o'r blocs yn yr ornes yn erbyn
Lloegr. Tair i ddim nôl dath y Seision. Ond mae dewis fel mae'r tîm yn cael ei ddethol a fel maen nhw yn chwarae'n holl bwysig. Problem i Lloegr oedd y chwaraewyr yn gobeithio fydde'n tanio fel Jared Cole, ddim cweit wedi. A Walker ddim ar ei orau hefyd. A tywed, y gwahaniaeth wedyn yn enghraifft yr ysildirodd. Ni wedi gweld nhw'n rhywbeth tebyg gyda Van Pier a Van Tripe. A hyd yn hyn, mae hynny wedi gweithio'n dda iawn i nhw. Fel o'n i'n gweud, Van Pier yn ennill 8 o 9. Van Tripe hefyd yn ennill 8 o 9 gambal. Bach o bwysau yn dod wrth Jamie Bain, 140, da iawn. 76 felly i Berry Van Pier. Dwbl 18. 58. Just ar tu fewn. A ni wedi gweud, bob cyfle mae pobl yn cael, mae rhaid i cymryd nhw i dorri'r dart. Jamie Bain sydd yn dathlu. Dwbl 16 yn mynd ar cymal cyntaf i'r Alban. Allweddol. Os chi newydd ymuno ni, os chi heb weld gêm Cymru a chi ddim wedi gwylio'r darts, mae'r fformat yma, mae pobl yn defnyddio'r gair Saesneg, brutal. Ond mae mor galed yn dwi. Bant o'r llwyfan, nôl mlaen, y tempo yn uchel. Mae rhaid bod ar top eich gêm. Ie, mae'r cymal cyntaf yn anoddach beth fydden ni gweud, beth Rhys, achos mae'n ffres i bawb rili mewn ffordd. Unwaith i ti wedi wario cwpl o gymalau, ti siwr falle wedi setlo bach mwy, ond i Van Pier a Bain fyna. Profiad digon anodd, ond Bain yn ffindio y dwbl yn gyntaf ac yn torri'r Dartiau hefyd. Mark Bleghert. Stael o'ch unigryw gyda fe. Llaw chwyth yw captain yr Alban, Scott Campbell. Fe wedi chwarae 10 gornest. Ennill 4, colli 6. 480. Gyfartaled yn 83.15. Flert yn 75.54. Ond mae'r ystadegau yn mynd mas trwy'r ffenest ar y llwyfan yma. Mae hwnna'n amlwg. Yna densiwn yn y fraich. Pwysau o ware. O gynrychioli eich blad. Ond hwnna ddim yn effeithio ar Scotty Campbell. 180 gwych iddo fe. Dyna'r ffordd i ddechrau ar y llwyfan mawr. Y floedd o'r cefn. Anna gefn, big man. A ddim yn gallu dod o hyd i'r treble na. Dal i aros am y 9 dart yr cynta na. Ar S4C. Gorffen oedd y broblem i Flegert do. Nath e gryfhau bod yn ystod y gornestau, ond 15% oedd y ganran o ran gorffen cymalau. A beth sy'n dderbyniol dylan i ti meddwl, ti'n ar y lefel drop, ti'n edrych fod rhwng 35-40 o lia? Ie, o'n i'n sôn yn y gêm rhwng Cymru a Lloegr yna. Unrhyw beth rhwng 40 a 45. Ti'n mynd i fod yn gystadleuol iawn. Ti'n mynd i ennill fwy o gymalau neu ti'n colli gyda canran tebyg i hynny. Ond Scott Campbell, chi moyn gŵr fel un yn eich tîm chi. 140. Captain sy'n gallu delio gyda'r pwysau. Ymateb bron i unrhyw beth. 140. Scotland, you require 40. Ymateb, bydd rhaid e fe wneud i'r pwysau. Mae Flegert wedi dod i arno fe. Double top. Come on, meddwl fe wrth ei hun. Meddwl rhaid e fe chwilio am double 10. Ar y darten ola. Scott Campbell yn mynd â hi gyda double 10. Doi ddim. Mae'r Alban ar y blaen. Ac yn y gêm yma, mae'n gallu rhedeg bant yn gyflym wrth y tîm. Mae rhaid trial ennill cymal. Mor gynnar a chi'n gallu mewn gornest i stopo momentum. Nawr te, gallai bod yn swnllid ar y llwyfan ac yn hynod gystadleuol. Johan Brouwer, Brouwer Power. Swnllid pa ma fe yn dathlu yn erbyn y plisman o Glasgow, Davy Cyrwyn. A fydd y ffaith bod Cyrwyn blisman yn cadw rhyw fath o control ar Brouwer. Cawn ni weld.
Beth am y ddoi yma yn y gystadleuaeth, Dylan? Sio maen nhw wedi wneud? Ie, fi'n lyco Defi Cyrwyn. Mae'n chwaraewr dibynadwy iawn. Wylon ni yn pencampwriaethau Pryden. Oedd e jyst yn solid iawn. A ti'n gwybod yn gwmws beth ti'n mynd i gael oddi wrth Defi. Wedi ennill 5 o'r 9 cymal mae di wario hyd yn hyn. Gyda gafartaledd o 73.1. A wedyn fel ti'n sôn, yr emosiwn sydd gan gan Brawyer, sori. Mae'n gymeriad diened. Ti'n mynd gwybod beth ti'n mynd i gael oddi wrtho fe. Ia'r issues gyda fe hefyd oedd gorffen. 19%. Bydd rhaid i fe i wella'r hynny os wedi am achosi problemau i Cyrwyn yn hon. O'n i'n meddwl ar un adeg bod Johan Brawyer yn mynd i lefen ar lwyfan nithwr. Oedd wedi creu gymryd emosiwn yn o'i hun wrth fynd am y treble a wedyn y dwbl. A mae hwnna'n rhywbeth mae fe'n neud eitha amal hefyd. Mae fe'n barod i daflu a wedyn mae fe'n cael un edrychiad arall ar y sgôr. Cymeriad unigryw. Ie, mae hynny eitha rhyfedd. Ti'n wedi feddwl dim ond i ail ymweliad yn y cymal i wefyd. Ti'n disgwyl gweld chwaraewyr yn edrych draw pa maen nhw lan yn y 200 i 200 hanner, ond ie, dyna'i ffordd e. Gwylio Sean Hawley. Oedd Sean Hawley yn neud rhywbeth tebyg bod tro mae fe'n dod i'r bwrdd. A mae Johan Brawyer wedi dechrau siarad ei hun yn gynnar yn yr ornest yma. Ac os mae wedi sgori 48, 60 a 58. 99 yn un pwysig i Cyrwyn. Eisiau ddarganfod y treble a dyna beth mae Brawyer yn neud. 100! Defi Cyrwyn 140. Ddim yn gallu gorffen 177. Ond mae'r pwysau ar Brawyer. Nhw sydd ar tafliad. Dyma'r shot sy'n gosod y darged. Gwych gan Cyrwyn. Tan y ddarten ola. Netherlands you require 139. Scotland you require 55. I wneud un dri ddim i'r Alban. Mae'r gornestau yma yn gallu bod drosto mewn fflach. Di methu'r 15 mawr fyna. Felly un darten i Cyrwyn. 35. A methu ffindo tops. Netherlands you require 40. Yr un i'r targed i Brawyer hefyd. Cymryd i amser, sychu ddart yna gyda'i gris. Ie, 40 stati Brawyer. Wastad yn checo. Double 10 y darged nawr. Right ar top y gwely. Yn dathlu, ond mewn tawelwch. Am unwaith. Ond cymal holl bwysig fyna i'r iseldiroedd. Defi Cyrwyn ar 55 yn methu'r 15 mawr, felly golygu di bod un darten o fe am y dwbl. A Johan Brawyer yn cymryd 2 darten i fwrw'r targed, dwbl 10. Ond maen nhw dal ar reoli o 2-1 yn erbyn yr Alban. A pwy sy'n lad nesa? Mitchell Lorry. A fe'n elbyn un dibrofiad ar y lefel yma. Michael Nwchter o'r iseldiroedd. Ie, bu Cyrwyn yn gico i hwnna'n fyna. Nath e methu yr 17 mawr i ddechrau fyd yn y tafliad cyn hynny. Methu'r 15 oedd yn meddwl bod yn goffo gwastraffu darten. Ond Johan Brawyer yn gymryd i gyfle'n dda iawn fyna. I ennill y cymal cyntaf i'r sildiroedd. 21 o ddarts i Brawyer. O'i gymal cynta, 18 i Bain, 15 i Campbell. Ddim wedi gweld Mitchell Lorry yn chwarae. Gadwch llygad ar y bachgan yma. 15 mlwydd oed. Fe'n campwr bechgyn y byd. A the rownd derfynol yn Lakeside hefyd yn colli efo Jimmy Van Ski. A fe di adeiladu fel hyn, a mae'n bwrw 45. Byddai fi gair am Mitchell Lorry. Ti'n gweud y dechrau Rhys, dwi'n mynd i ystadegau mewn mas drwy ffenest, ond mae rhaid i ni dynnu sylw at ystadegau, dwi'n rhywun tebyg i Mitchell. Ond i'n sôn bod 40 y cant bod yn gystadleuol o ran bwrw dwble. Dwi'n Mitchell lan hanner, 50 y cant.
A wedyn gyfartaledd sgorio 102.9 ar draws y 9 cymal mae di ware. Ie, fe sydd ar rig y tabl na. Mae fe bron 10 pwynt yn glir o Scott Robertson. Scott Robertson, o'n i'n meddwl ta Scott Robertson oedd e. So, 10 pwynt o wyniaeth. 100! Y cysondeb sy'n yn gêm Mitchell Lorry. Ond rhaid talu teirnged i'r gŵr yma hefyd, Michael Nwchter. Yn di chwarae'n dda iawn o gwbl yn erbyn Gogledd Iwerddon. A nath e berfformio yn erbyn Lloegr. Ennill cymalau. Nath e'n dda iawn i wneud marc yn y cymal yma. Mi eisiau 2 drebl yno fe. Dyna un. 100! Scotland, you require 120. Shanghai i Wee Sox. Marcar fach neis i'r treble. Gwirio mynd i'r treble anghywir. Felly 85 ar ôl. A ffeindio'r treble 15 i adael tops. Bach o bwysau ar y double top yma i Mitchell Lorry. Os yw'n teimlo unrhyw bwysau hynny yw. Ddim yn dangos bod yn teimlo unrhyw bwysau wrth bwrw double top. 3 yr Alban ar y blaen yn erbyn yr Iseldiroedd. Efo'r ail rownd gynderfynol yma. Y tîm bunigol yn ymlaen i wynebu Cymru yn y rownd derfynol. Rownd derfynol cwpan y Chwe Gwlad. Cymru wedi trechu y pencampwyr y llynedd yn y rownd gynderfynol sef Lloegr. A byd nhw moyn cario'r momentum na ymlaen byd nhw dylan mewn y rownd derfynol nawr. Yna beth sy'n bwysig, ac os ti'n gweld e'n bellwaith, ti'n ennill gêm, ti'n meddwl falle, a mae'r boes Cymru wedi gweud, dyna'r gêm fwyaf falle nhw, hon yw'n ffeinal ni'n beth llew. Wel, mae'n rhaid ti gofio, nage, mae gêm arall ddech chi fynd. Ie, bydd hwnna'n bwysig nawr bod nhw fel carfan a y tîm y ffordd i, jyst yn, just setlo nhw nawr yn ystod yr oriau yma fydd rhwng y rownd gynderfynol a'r ffeinal. Os bydden nhw wedi defnyddio lot o egni emosiynol fi'n teimlo yn y gêm na, mware erbyn yr hen Elin. Wario nhw mor dda, perfformiad gwych. A fel ti'n gweud, byddai cael nhw nôl lan to nawr ar gyfer y ffeinal myslaw. Danny Van Treip, un o'r efeilliad o'r Iseldiroedd, yn erbyn Scott Robertson. Robertson yn cyrraedd rownd gynderfynol y sengle, cyn colli i Mitchell Lorry. Rownd i terfynol y sengle hefyd ar eich cyfer chi heddi. Wyl Ffracwm. Chwasi mae Defi Cyrwyn yn neud. 95. Scott Robertson sydd wedi bod y chwaraewr mwyaf clinigol ar y dwble penwythnos yma. Yn y gystadlaeth y tîmoedd. Yn bwrw 55% o'i dwble pan mae'n cael y gyfle. 100. Danny Van Treip. 136. Record dda gyda fe hefyd yn y gystadlaeth y tîm. Ie, ennill 8 cymal mas o'r 9 mae wedi chwarae. Defnydd da fyna nawr o'r treble 19 gan Van Treip. 100. Netherlands require 170. Bach o mathematics. Fel mae fe mynd. I liged yw'r arwydd. 85. Scott Robertson yn edrych am 2 drebl fan hyn i ddod i pwysau ar yr 85 sy'n gan Danny Van Treip ar ôl. 100. Un bach. Netherlands require 85. Double 10. Game shot of fifth leg. Van Treip yn meddwl busnes yn yr ornes na. Yn cymryd dim i gael gwared o Scott Robertson. Ail gymal o rownd gynderfynol yma i'r Iseldiroedd. 2-3 yw i nawr. Dyw ond ddim yn debyg i gêm Cymru yn erbyn Lloegr. Ath Cymru 3 ddim ar y blaen. Wedyn oedd y cymalau mynd fesul 3. Ond mae'r Iseldiroedd yn llwyddo ymateb fan hyn. Ac ar ôl y 5 cymal cynta, dim ond 1 sydd yn ni. A mae Johan Brown ôl ar lwyfan yn erbyn Mitchell Lorry.
Felly bob chwaraewyr wedi chwarae un cymal nawr. Fel arfer, prynu ti'n dechrau gweld y chwaraewyr ma'n setlo, mae safon y cymalau ma'n dechrau cynyddu wedyn. Tair darten I gynhesu. Lori ddim cweit yn barod. 100. Os ti'n dod I bet ar pwy bydde'n bwrw 9 dater ar y sil yma, pwy bydde'r arian di yn mynd at? Lori? Ie, mae rhaid o fe. I feddwl faint o 180s mae'r crwt yn bwrw. A mae, fel ti'n gweud, sa'n gwybod yn teimlo pwysau. Gwylon ni yn cymryd mas fel mae'n digwydd y 141, sef y check-out fel arfer sydd yn gorffen 9 dater. Bynawn do, mynd y ffordd bach unan a mynd treble 15 am y dwbl 18. Ie, ond sy'n ni yn goffa roi mortgage yna fe. Fi'n gedi Mitchell fydden ni'n mynd am. A dyna pam, mae fe mewn yn y treble unwaith eto. 97. 15 mwy ddod, 6 trodfedd, 4 modfedd. Brower yn trio gweithio pethau mas, ond sy'n mods beth wneith dyw ddim yn gallu fynd o gorffeniad bod yn bwrw 180. Bydd yn hapus gyda'r 180. Be mae fe'n gallu gwneud nawr I ddod I pwysau ar Mitch Lori? Dyna'r gwahaniaeth rhwng y chwaraewyr yma. Ar ôl y 180, mae'n bwrw 43. Y gair cysondeb yn dod i'r amlwg unwaith eto. Dwbl 16. Symud a draw i'r dde tyme bach. Ond Methu, gyda'r ail gynnig, mae Mitch Lori wedi wneud. Ni wedi gweld Brower yn bwrw 2 treble 20 yn y cymal mawn bell ohoni. Y tro na. Felly dim bwysau fan hyn ar Mitchell fydde ti'n disgwyl bod yn bwrw treble 16 gyda 1 o'r 3 darten ma. Wedi methu tair gwaith nawr ar y dwbl na. Ar y pedwerydd cynnig, mae fe mewn yn dwbl 16. A Gwyn ar wyneb Johan Brower, agos mae fe'n gwybod mae Mitch Lori wedi dathlu falle rhywbeth debyg I beth mae fe'n neud. Mitchell Lori yn agor y bwlch I ddoi gymal unwaith eto i'r Alban. 4-2 ar y blaen, lawr â ni at Sioned. Mitchell, your celebration there said it all. You got that double 16 in the end, didn't you? Yeah, definitely. Missed a few darts at it. He came down, hit the 180 and stuff, but yeah, won and that's all that matters. It's been an enticing semi-final so far. What have you made of the start that Scotland have had? Yeah, we've had a really good start. We're all playing well, playing well as a team, that's all that matters. Absolutely. Well, Mitchell, I'll let you go. Thank you very much. 7th flag. Mitchell Lori. Eiddfed iawn am I oedran. Ddiddorol I weld be neu fe gyda'i yrfa. Agos Ryan siarad, ti ti war y gormod o darts pan ti yn ifanc, so mae'r ofalus le mae fe yn cystadlu ar draws y byd. Ie, mae'n benderfyniad yn mynd I orfod gael I wneud cyn bo hir gan Mitchell. Bydd e'n troi'n 16 nawr y mis Awst. Pan I ti'n troi'n 16, mae modd I ti fynd I Q-School y PDC. Mae I weld yn mwynhau amser ar gylchdaeth y WDF. 7th flag, it's the Netherlands to throw first. Cwpl o flynyddoedd eraill nawr, ar y gylchdaeth ma, jyst yn paratoi am well fi'n teimlo ar gyfer y PDC, yn hytrach na mynd draw, môr ifanc a bydd 85. Os yw'r iseldiroedd am ennill yr ornest yma, mae rhaid I rhywun fel Michael Nwchter ddechrau chwarae, ddechrau tanio. A fe ddechrau fan hyn yn erbyn y gŵr yma, Scott Robertson. Colli erbyn Danny Van Tripe nath yn I gymal cyntaf. 78. A Nwchter yn colli yn erbyn Mitchell Lori. Mitchell Lori yn y cymal diwetha yna. Methu tair darten ar dwbl 16, ond yn gorffen mewn 17 darten. Dyna be mae fe'n gallu gwneud wrth Scott Robertson bwrw 180. Trydydd 180 Scott Robertson yn gysdyleuaeth.
cymal cynta na wario dde. Bydd e'n stryglo rhywfaint gyda'r sgorio. Mae weld nawr wedi dechrau ffindio'r llinell, ond symud lawr. 57. Sa'n gwybod os taw Cymru erbyn Lloegr oedd hi, a ni'n meddwl bod y tempo lot yn gynt na beth yw'r onest yma? Neu ti'n meddwl bod chwaraewyr sy'n just yn taflu bach yn gynt wedi mynd ben a'i gilydd yn gornest Cymru Lloegr? Beth ti'n meddwl? Na, fi'n credu bod tempo'r gêm ni bach yn gyflymach na hyn. Ambell i chwaraewr to bach mwy pwrpasol fan hyn. Yn enwedig rhywun fel Iwan Brower, mae e'n cymryd i amser. 100. Scotland you require 79. 79 felly. I Robbo, Scott Robertson. Double top. I Robbo. 39. Netherlands you require 110. Mae yna gyfle i Michael Nwchdar fan hyn. Wel, dyw na ddim yn mynd i helpu fe o gwbl. 23. Scotland you require 40. Dim lot o bwysau o'r iseldiroedd ar ysgwyddau Scott Robertson wrth i fe anelu am double top. Un darten ar ôl. No score. Ddim bod yn agosach, ond i cael 4 cynnig ar double top a di methu bob tro. 87 i Nwchdar. Unwaith eto yn y treble anghywir. Ag eto. 47. Scotland you require 40. Am y 5 tro felly. Chweched. Ar y chweched cynnig mae Scott Robertson yn bwrw double top. Mae'r mantes nawr yn 3. Yr Alban 5, yr iseldiroedd. 2. Ie, momentum gyda'r Alban nawr. Wedi ennill 3 o'r 4 cymal diwetha. Nawr i ni gweld Jamie Bain. Chwaraewr nath ennill y cymal cyntaf i'r Alban yn camu nôl i'r llwyfan. Hiro Van Pier oedd ei hanes yn y gêm gyntaf. Nawr fydd yn geisio wneud rhywbeth yn erbyn Van Troip. Scott Robertson yn y cymal blaenorol. I darganfod sut i sgori, ond ddim sut i orffen. 20 darten fanna. A methu double 5 gwaith. Ond yn ennill y cymal a ddim pwysau o Michael Nwchdar. Jamie Bain felly ar Dartiau yn erbyn Danny Van Trent. 60. A Danny Van Trent, fel sy'n fe'n gadael y llwyfan, a mae'n mynd nôl, a mae fe'n dod i fel y pod yn ei glistau. Mae'n rhaid bod e'n gwrando ar ryw fath o gerddoriaeth tra yn gwylio. Nhw'n gwiri gofyn y cwestiwn beth mae fe'n gwrando i. Falle bod e'n gwylio ar sylwybeth yn y Gymraeg. 58. Ie, ni sylwi ar hynny. Dyna o'n dod yn ystod i gêm erbyn Lloegr. Mae rai bod e'n beth sy'n just yn ymlacio fe, cadw e yn y zôn. Tan bod e'n barod i ddyn nôl i'r llwyfan unwaith eto. 100. Dy beth sy'n gweithio. Dyna beth mae pobl wedi bod yn gweithio. Pawb yn gwneud pethach gwahanol. Ni'n gael nhw'n barod i ddychwelyd i'r llwyfan. 140. 140 yn dilyn y cant gan Jamie Bain. Eisiau sgôr. 140. Danny Van Trent, pan mae fe'n llwyddo cael y 140 na. I ddeisiau'r treble. Bain ddim yn hapus. 37. Netherlands you require 124. Un treble fan hyn sy'n angen ar Van Trent. Wedi bwrw'r un. Bydd y methu gorffen nawr ar yr ymweliad yma. 63 oedd ar ôl ac yn methu yr 13 hefyd. 66. Double 12. Ar yr ail gynnig i Jamie Bain. Mae'r momentum yn mynd un ffordd yr Alban. 6-2 ar y blaen yn y rownd gynderbynol yma, lle mae'n ras i 13. Ddau gymal gwetha yna, dwi'n digon fel yn dweud 20 darten i Robertson, 21 darten i Jamie Bain. Maen nhw'n
gyd yn countio, a fel ti'n gweud, mae'r momentum nawr dim ond yn mynd un ffordd yma. PVP, Berry Van Peer nôl. Fe nath agor pethau i'r iseldiroedd. A fe lan yn erbyn y captain, Scott Campbell. Gystadleuaeth yma gyda llaw yn mynd i'r iseldiroedd y flwyddyn nesaf. I Amsterdam fi wedi clywed. Siwr bydd hi'n swnllid ac yn oren iawn yna. Night flag, Netherlands to throw first. Gofyn o i Scott Mitchell sy'n yn tîm sylwebu ni yn y Saesneg. Bydde fe'n meddwl tipyn i'r iseldiroedd i fynd nôl yna fel pencampwyr. Maen nhw yn bencampwyr, 5 gwaith yn y gorffennol, dim ers 2023. Dos i nhw am munud. Byddai'n ddod yn ôl o 6-2 ar ei ôl i yn erbyn yr Alban, a wedyn trechu Cymru yn y ffainal nes mlaen yn fyw i chi ar S4C. Byddai yn tipyn o gynlyniad i nhw, achos bob un o'r chwaraewyr sydd yn y garfan yma, ond nhw ddim yn rhan o'r garfan, oedd yn merthu'r llynedd, felly maen nhw wedi gwneud yn da iawn i gyrraedd o'r wngynder. 96. Lot o'r tîm oedd yn siarad pa mor galed yw y fformat, a dyn nhw ddim yn chwarae fe'n unrhyw le arall, a ti'n gallu ymarfer ond mae ymarfer yn hollol wahanol i fod yn cystadlu. 85. Darllediad gan Scott Campbell. 96. Felly hefyd i Berry Van Peer. Casgliad gwych o Ddartiau gan Scott Campbell. 180 na. Van Peer yn treol dilyn 140. 40, da iawn. Bwrodd y 180 hefyd yn ei gymal gyntaf ar y llwyfan. 6 o'r gystadleuaeth. A fi hwn yn ddiddorol, le mae Berry am fynd. Treble 15 falle? Ie, dwbl 12. Llusgo honna mewn i'r 9. Ti'n meddwl bod ddim yn gallu gorffen nawr. Thumbs up. Thumbs up yw hunan yw na. Da iawn, Berry, mae fe newydd dweud. Be fi'n neud mewn yna? Dwi ddim yn siŵr. 57. Scotland require 74. Dihangfaw â chi, Scott Campbell, cyfle i dorri'r darts fan hyn. Un darten geife. Dwbl 10. 64. Ieian Holsol, ond ddim yn llwyddo. Netherlands, you require 12. Hwn yn gallu fod yn anodd fyd Rhys. Dim yn moyn mynd tu fewn y dwbl. Mae'n mynd lawr i dwbl 3, ti'n yn cael ei weld fel un o'r dwble anodda ar y dartbod. Dyna pan mae'n cymryd i amser. Game shot yn y target gyda'r darten gyntaf. Cymryd i amser i wneud hynny. Just wneud hynny. Y tensiwn, y gwared o'r tensiwn o'r bain. Ond wedi stopio momentum yr Alban. Ennill y 2 ddiwetha. Ond mae Berry Van Peer di llwyddo trechu captain yr Alban, Scott Campbell. 6-3 i nawr. Lawr at Sioned. Berry, a win in that leg, but I'm sensing some frustration. That wasn't straightforward, was it? No, well, the first leg didn't really go that well, so it was like, okay, now I have to start playing much better, of course. This leg scoring was all right, but then I missed the double 12 in the single 9, and it's frustrating because you know you got 2 darts in double, he's on a good finish, and you just know he doesn't miss. So I'm happy to take the leg, but have to improve. And you got the double 6 in the end, but that's not the easiest score to get, is it? It can be quite tricky. Well, I actually do love double 6. Do you? Okay, yeah, I do. Okay. Look, it's 3-6 at the moment. What's the conversation between you and your fellow teammates? How can you get yourselves back into this one? Well, just got to play well and win. And I think if we just give confidence to each other, we trust each other, and we'll just keep going. Everyone just has to get their grip on, and we'll just go for it. Absolutely, Barry. I'll let you go. Thank you. Diolch. Yeah, honest iawn. Leg number 10, we please welcome. Chi yn darganfod bydda'ch newydd am bobl fod yn lico dwbl 6. Debbie Cyrwyn. A mae Glegiad nôl ar y llwyfan.
Legert colli oddi dynged yn y cymal cyntaf nath brofi lama yn erbyn Scott Campbell. Davy Kerwin hefyd yn colli ebyn Johan Brawr Power. Felly bydd rhywun yn ennill I gornest I cymal cyntaf o rownd gynderfynol yma. Ar ongl o'r bwrdd yn dangos pa mor bell mae Flegert yn pwyso i'r ochr, ydy we? Ie, wedi, mae'n reit i'r ochr dde o Rocky, ond hefyd mae'n pwyso drosto, felly... 100. Ie, ni gryw iawn, Rhys. Gant solid fyna I ddechrau Davy Kerwin. 100. A Flegert yn ei ddilyn. Chwech darten y cymal ôl yna I Berry Van Pier. Safon yn dda iawn. Falle ddim cweit cystal a beth welon ni yn gêm Cymru a Lloegr, ond dal mae Dartiau da. 18-15, 21, 16, 15, 17, 20, 21 a 16 darten I orffen y cymal yma. Yn y fformat le ti ddim yn cael ffindo rhythm dy hun yn rwydd iawn, so mae hwnna dal yn arbennig o dda. Mae hwnna yn, ti'n bod, awn ni'n sylwi yn gêm Cymru. 20 oedd y cymal gweithaf yn ni, felly, ie, I rywun I ddod lan, a jyst para un cymal, ie, mae hwnna'n, ti'n bod, safon da iawn. 41. Mae'r Flegert nôl lan mae fe mynd. 59. Treble 18. Gadle hun ar 160. Cyrwyn yn siomedig. Lle mae hwnna di gorffen. Bod yn goffa mynd dros ben llestri rhyw Fymru ni'n dod o hyn i'r cant. Y ddoi nhw felly ar ras o 160. Graffeg yn dangos I chi beth sy'n angen. Treble again, ddwywaith a dwbl again ar Davy Kerwin. Mae'n diflannu. Yn meddwl bod e ddim yn bosib. 140 yn gadael. Fe ar dwbl 10. Treble I ddechrau pethau. I adael 2 ddarten na. Tops amdani. Off y barel. Yr ddoi yn unwaith eto ar yr un sgôr, ond Davy Kerwin geif y cynnig cyntaf am dwbl 10. Dwbl 5. 15. Tair darten wedi methu ar y dwbl I Davy Kerwin a'r Alban. Hwn I ddod â bach o momentum nôl i'r iseldiroedd. Un darten ar ôl yn y law. Yr un tynged a Kerwin. 160 yn nhw dau gilydd. Yr ddoi lawr I 20, nawr ar 5. 1 yn golygu dwbl 2. A Davy Kerwin yn bwrw dwbl 2. Scrappy oedd I erbyn diwedd, ond maen nhw gyd yn cyfri. 7-3 felly ar ôl 10 cymal i'r Alban. Pa mor bwysig bydd hwnna'r Alban, pa mor gostus bydd i'r iseldiroedd. Scott Campbell. Ie, cymal pwysig iawn yna. Mae 7-3 yn edrych. Llawer gwaith a bydd i'w 6-4 ydy, ti'n bod. Ond fi siŵr se Flegert wedi dod I ben ohono, ti'n bod, Van Tripe wedyn yn dod i'r llwyfan gyda'r Dartiau. Ti'n bod, bydde'r iseldiroedd yn teimlo, bydden nhw siwod yn ffefrynned wedi ddod nôl o fewn un cymal wedyn. Ie, Flegert yn methu 4 darten yna ar dwbl. To fel o'n i'n sôn ar dechrau'r ornest, 15% oedd I ganran o ran bwrw dwble yn erbyn Gogledd Iwerddon a Lloegr. A mae dal I weld yn stryglan gyda hynny. Danny Van Tripe ar y PDC Challenge Tour. Chwarae yn ystadlaethau'r Modus felly hefyd. Yr un peth i'r gŵr yma, Scott Campbell. Y chef fel glwyn I Gareth Roberts yn sôn neithiwr. 100. Fe yw'r go-to os chi'n aros yn yr un tŷ I gael a la carte. Yn edrych na B&B.
Ala Campbell, medd Gareth Roberts tu ôl fi, a mae fe'n gywir. Digon o le. Agis. 100. Siwr o fod. Rhywbeth fel maen nhw'n neud yn yr Alban mewn batter, wrth gwrs. Popeth mewn batter. Ras i 13. 7 i 3. A fel wedodd Dylan, 6 i 4 yn hollol wahanol i 7 i 3. Mae'r bwlch yn 4 nawr. Fel cipolwg o James Ward, reolwr yr Alban. 60. Fe sy'n dewis y trefn fel mae'r chwaraewyr yn mynd mas. A mae wedi bod yn effeithiol. Mor belled i'r Alban yn yr o'n gynderfynol yma. Hwna'n ymweliad pwysig i DVT. 140. Scotland you require 161. Sydd ar darts. Chi'n gallu gorffen o 161. Gorffen gyda'r tarw coch, ond mae eisiau treble. Ond nid y treble yna. Dim lot o bwysau felly ar Danny Van Treip ar 98 yma. 58. A geith y gyfle i fwrw double top. 120 i Scott Campbell. Dal yn fyw. Treble. Tops i Scott Campbell. Y captain. Y pishin coch. 100. Oedd e'n meddwl bod i mewn. Netherlands you require 40. Yr un darged i Danny Van Treip. Marca da. Fel ath hwnna ddim mewn. Dwi ddim yn siŵr. 20. Oedd y mor anlwcus fyna'r ffordd nath yr ail un lanio. Scotland you bod wedi require 20. blocio'r targed. Double deg felly i Scott Campbell i wneud un 8 i 3. Mae'n ffordd bell nôl i'r iseldiroedd. Double deg. Yn ennill y cymal. Mae'r Alban yn reoli yn llwyr fan hyn. Ond ni'n meddwl am eiliad bod yr iseldiroedd, diolch i Berry Van Peer, wedi ffindo ffordd fach nôl mewn i'r ornest yma. Ond mae'n edrych yn eitha tywyll i nhw nawr. 8 i 3 ar reoli. Beth sy'n gyda Scott Campbell i weid? Well, Scott, Scotland have got a healthy little lead by now. How are you guys feeling at the moment? Yeah, fantastic. Just to get off to a good start. It's always key, just as I said, last couple of tournaments, it's always key to get off to a good start, put them under pressure. I saw you taking your time before hitting up to throw that final dart. What was going through your head to get that double 10? Oh, I absolutely hate double 10, but yeah, I think Danny hates it now as well. Look, we've just been hearing, and we've all been hearing this week, that you are quite the chef, apparently, that the teammates, you're the man with the responsibility, so we all want to know what you cooked your teammates for supper last night. Absolutely nothing. As long as we cook up a win, I'm not bothered about anything else. Well said, Scott. I'll let you go. Thank you, Diolch. Thanks very much. Yeah, lico hwnna. Cook up a win. Wel, mae'n flasus iawn ar hyn o bryd, y beth maen nhw'n coginio. Ac os maen nhw 8 i 3 ar y blaen, 5 cymal ar y blaen, yn y ras i 13. Ie, felly'r ddau gymal diwetha, Rhys, dwi'n fel o'n i'n gweud, Bleggart yn methu 4 darten. I fynd â nhw 6 i 4. Mae Van Treip yn methu double top yna gyda 3 darten. Mae'n anodd gweld ffordd nôl nawr, ond mae rhaid i'r chwaraewyr tebyg i Bleggart, Brouwer a Nwchter i godi gêm, achos mae war y teg i Van Treip a Van Peer. Maen nhw dim ond arwain y tîm na trwy benwythnos. Scotland to go first. Game on. Devi Cyrwyd sydd ar darts. 43. Palisman yn Glasgow. Devi Cyrwyn. A weles i gyflymdra fe nithwr hefyd, war y teg. 140. Mae'n cli shifto. Mae'n gallu am fachan weddol mawr. Ddim di colli'r pace na. 46. A'r tatŵ o'r ddarten ar ei fraich hefyd. Sylwi
Mae dart yn rhan o fywyd y pobl yma i gyd. Mae'n gymuned glos iawn dylan. O, di ma nhw. Ti'n gweld fel mae'r chwaraewyr yn... pan maen nhw'n cerio mas ar dechrau'r gornestau yma. Mae lot o barch yn yr ystafell. Maen nhw gyd yn... A maen nhw'n teithio'r y byd a teithio'r gylchdaeth. Mae rhaid ti fod yn ffrindiau wedyn. Ie, mae rhaid. Neu di ddim mwynhau lot pam ti bant o gytre tipyn. Ie. Mae'n cael bod y parch na'n dod, achos maen nhw gyd yn gwybod y sefyllfa maen nhw'n... y sacrifices le ti'n ffordd gadael y teulu gytre. Misio gwaith a byddech tebyg. Maen nhw gyd yn yr un. 134 yn dod i pwysau ar Van Pier. 98. Just yn llithro off y barel mewn i'r treble 7 yna. Mi lyco'r check-out ma o 125 nawr. 45. Rhywbeth sydd i wneud ar tarw coch, mae bachwyd teitmed, felly bydd e'n gobeithio ffindio y tarw gwyrdd i ddechrau. A ddau darw coch i ddilyn gobeithio. Eisiau gwneud y maths yna fe nawr. Scotland to require 137. Gadael y hun ar dwbl 16, 137 i David Gerwyn. 99. Netherlands to require 32. Ond tair darten gan Berry Van Pier. A dim ond un sydd angen arno fe. To the Netherlands. A fe wedi perfformio i'r iseldiroedd. Yn cadw i gobeithio nhw yn fyw yn yr ornest yma yn erbyn yr Alban. Cymal 13 sy'n nesaf. 8-4 mantes yr Alban nawr. Mae'r Flegat nôl ar y llwyfan a Mitchell Lorry. Wee Sox yn camu nôl na i'r Alban. O'n i'n meddwl bydde bach fwy o nigl falle yn yr ornest yma. Mae'n amlwg bod falle rhywun wedi cael cair gyda'r iseldiroedd. Wel, unwaith ni wedi gweld Brawer, dwywaith ni wedi gweld Brawer, ie, mae wedi bod eitha tawel. Wel, mae hwnna'n gweud rhywbeth, bod ffili cofio faint o weithio mae wedi bod ar y llwyfan, ac os mae wedi bod mor dawel. Ydy. Ond dwi'n edrych ydy'r patrwm y 4 cymal diwetha yna nawr. Van Pier yn curo Campbell i fynd 6-3. Pepai Flegat a Van Tribe wedi ennill i cymalau nhw, a Van Pier nawr wedi ennill honna. Dyn ni'n gyfartal yn 6-1. Maen nhw wedi cael Dartiau i fod yn gyfartal, ond pan mae wedi dod i'r crunch, maen nhw wedi methu'r dwble yna. 45. $59 fyna. Ddim yn ffindio'r pwysau iawn oedd Mitchell Lorry fyna. Gwahanol stori i Flegart. 140. Dyna ni. A rwy'n gallu dilyn nhw mewn. 104. Yn anamal iawn, mae'n cael 2 ymweliad gwael ar y bowns ydy. Mae'n ymateb yn dda wastad. 60. That's gwych. 162. Yn gweithio mas o dros drychant le mae fe moyn bod. Dyna pam oedd yn mynd am y treble 18 na tair gwaith. Scotland do require 140. 140. Nôl oedd yn trial mynd am y treble 18 eto. 56. Buddigoliaeth i Mark Flegat. Gofyn i'r dyfarnwr beth sy'n ar ôl. 51. Scotland do require nôl yn mis Ebrill oedd hwnna. Yn y wyn mai Western European Tour. Tarw coch i Lorry. 59. Just ar y weiren mewn i'r tarw Netherlands do require 160. A cyfle i Flegart. 2 o'r ei mawr. Agos. 104. Scotland do require 25. 25. Dwbl 10 i Mitch Lorry.
Game shot on a 13 flag. Dim problem. For Scotland. I Mitchell Lorry. 9 cymal i'r Alban. 4 i'r Iseldiroedd. Maen nhw'n gyffyrddus, dal yn gyffyrddus. Neb yn gallu dod i gormod y bwysau ar Mitchell Lorry. Johan Brouwer. A Scott Campbell sy'n nôl ar lwyfan. O, Scott Robertson sy'n nôl ar lwyfan. Rhaid bod fi wedi sgrifennu hwnna lawr yn anghywir. Dyn ni'n wedi gweld Scott Robertson yn sbelfach, a mae hwnna'n neud lot o synwyr. Robertson yn erbyn Brouwer i wi. Record 100 i Mitchell hyd yn hyn. Ciro Nwchter. Ciro Brouwer. Wedyn Ciro Leghert yn y cymal diwetha yna. Fourteen flag in Scotland. Ni gyd i'n gweld y bwrdd pan mae pobl Dylan. Mae'n cael tair darten i gynhesu fan hyn. Ond beth bydden nhw'n dieddol o fynd am Dylan? Ti'n meddwl bydde ti'n stico at y treble neu bydde ti dwy am y treble un am ryw ddybl? Yn y fformat ma, bydde ti'n mynd am y target fod y treble ugen. Right, oce. Bydde ti'n moyn ffindio'r rhythm, ffindio'r lein y pwysau. Achos, wel, sy'n dewis dy ti'n rhaid i ti... Dyna fe beth fydd y darged i a ti'n moyn sgori yn gryf rhaid o'r cychwyn cyntaf. Ond ti'n fel y senglau yna, bydde ti'n cael 9 darten. Bydde ti'n siŵr yn treol mynd am yr ugen gyda 3 cyntaf. Wedyn mynd am y targedau ti'n mynd am o ran y dwble. Un bach am y tarw, coch neu'r gwyrdd? Bydde ti'n mynd am y tarw wedyn. Ie, ond o ran y fformat ma, bydde ti'n moyn ceisio ffindio'r treble ugen a jyst i gael setlo dinan. 140. 140. Ie, Johan Brouwer. Yr Alban sydd at darts. Brouwer ar y blaen. Bydd y 55 na ddim yn helpu Robertson. Brouwer yn edrych am treble yn ffind o 1. 96. Yr Iseldiroedd wedi dwy'n y darts. Bydd y ddarten yn helpu Scott Robertson. A digon o le ar ôl yn y gwely coch na. 100. Cant solid. Ond yr Iseldiroedd. Yma, Johan Brouwer yn barod. Dyle gyrraedd y dwbl gyntaf. O, yn achub yr ymweliad na gyda'r treble olaf. Netherlands who require 129. 129 felly. Johan Brouwer. Ddim yn bosib ar ôl bwrw'r 3 yna methu'r darged fawr. 29. Scotland who require 106. I Scott Robertson. I gyrraedd y swm, y cyfanswm mae Scott Mitchell cyn bencampwr y byd yn gweud sy'n neud byd o waniaeth yn y fformat yma, sef 10 cymal. Netherlands you require 100. Ffigyred dwbl. Oedd Johan Brouwer yn gallu cael yr Iseldiroedd lan at 5. Tops? Na. 60. Scotland you require 64. Gyfle i bwrw double top, dwi ddim yn siŵr, Dylan. 64. Scott Robertson bydd yn edrych am treble 16 neu treble 8. 48 ar ôl. Dwbl 16 ar ôl. 48. Felly geith Brouwer i gyfle dwbl top. Netherlands you require 40. Ti'n teimlo, os bod yr Iseldiroedd am ddod nôl mewn i'r gema, mae rhaid i Brouwer bwrw'r dwbl. Bell ohoni gyda'r gynta. Cair bach da unan. Game shot yn y 14 flag. A cymal pwysig iawn fyna yr Iseldiroedd. Johan Brouwer yn ennill i ail gymal o'r ornest. Ciro David Cyrwyn a nawr yn curo Scott Robertson. Leg number 15, please welcome for the Netherlands, Michael Nuchter. For Scotland, Jamie Bain. Mae angen mwy arnyn nhw. 4 sydd angen ar yr Alban i ennill yr ornest, i ennill y rown gynderfynol yma. Mae eisiau 8 ar y tîm yna, yr Iseldiroedd. Michael Nuchter nôl ar lwyfan.
Yn gwynebu Jamie Bain. Wnaethon nhw gyfarfod yn y sengle hefyd, y ddau yma. A Nwchter a 15 flag, Netherlands. O 4 i 2. Game on. Ond mae'n aros yn y cof. Rhoi bach mwy o hyder i Nwchter o bosib. Ie, bydde. Ti'n clywed chwaraewyr yn gweud trwy amser mewn cyfweliadau. 59. O, sa'n edrych ar y record, sa'n game wedi golli. Ond mae wastad yna angefn y beddol, di. 68. Mae'n gweithio dwy ffordd. Jamie Bain yn mynd lan a meddwl, wel, ti'n ma beth, nes ti fyd i fi'n y sengle, a ni'n ffansio'n chances i myna. Fi'n mynd i gael ti nôl yn gym y tîm. 81. A hon yw'r gystadleuaeth, mae pawb y moyn ennill. Gred i fod yn ffeinal y sengle a ni'n ddangos yn nes mlaen, ond maen nhw'n elusennol yw'r sengle. Mae arian yn mynd at elusennau gwahanol. Ie. 50. Twyd, yn y cyfweliadau ni wedi gweld wrth dita arian. Ie. Mae'r ddwy wedi gweud bod y pwyslais i gyd ar gystadleuaeth. 134! Ie, bonus fach yw'r sengle. O'ch chi'n llwyddo ennill y gystadleuaeth yna. Rhian O'Sullivan yn erbyn Dieter Hedman o BE. Ac yn y dynion, Mitchell Lorry yn erbyn David Davies. Y Cymru 59. ym mhob man. Ym mhob ffainal sydd yn ni ar eich cyfer chi. Yn y gynrychioliaeth o Gymru fach. 125. Scotland yn y Cant felly i Jamie Bain. Just off 15 flag. For I Scotland. Jamie Bain yn mynd ar cymal yna. Dyna'r ffordd i wneud i, a mae wedi cyrraedd y ffigwr yna. I wneud i galed i'r iseldiroedd i feddwl bod nhw'n gallu trechu nhw. Mae nhw lan ar 10 i 5 ar y blaen. Mae'r Alban yn erbyn yr iseldiroedd. Diolch i'r dwbl top gan Jamie Bain. 3 cymal o'r fuddugoliaeth nawr. Mae'r Albanwyr. A mae Scott Robertson nôl ar y llwyfan. Johan Brouwer yn ennill mewn 20 darten. 16 flags. Bain Scotland mewn 15 darten. Game on. Galed i drechu unrhyw un sy'n taflu 15 darten i ennill y cymal yn y fformat yma. Ydy, 15 darten, ti'n fod yn gyfartaledd o 100. 95. Bain yn neud hynny'n erbyn y dartiau, felly cymal da gan Jamie. Cymru'n ennill 13 cymal i fod yn fuddigol yn erbyn Lloegr. Mewn 9 o nhw, oedd y cyfartaledd yn 100 neu mwy. Mae hwnna'n anhygoel. Ydy'r cysondeb na ar draws. Ti'n bod gêm mor hir. 104! Ond wnaethon nhw gyd gam i lan heddi'r, y 5 o nhw ar y teg. Ie, yn y cyfweliad o'n i'n licio Liam Meek yn gweud. Oedd yn aros i rywun i weid na. O Liam wedi troi lan. Ond mae rai bod yn wir, oedd e wedi a ddi eisiau fe wneud. Oedd. Robertson. 99. Fe sydd ar Dartiau. A'i gyfri yn dda iawn myna. Ie, oedd 167. Dyna'n gwybod beth o'n mynd i weid. 95. Scotland yn require 167. Ogi number, felly gorffeniad 167. Nath i gorffen tro hyn. Lawr am y treble 19. 59. Dim pwysau o Mark Flegert sydd ar stair unigryw. 46. Scotland yn require 108. A dal ddim gormod o bwysau ar Scott Robertson, 108. Set-up da yn gadael dwbl 9. A Flegart nôl ar 206. Mae'n edrych yn dywyll ar obeithion yr iseldiroedd. 60. Yn god rybygol, taw yr Alban bydd yn herio Cymru yn rown derfynol y Chwe Gwlad. Ar y cynnig cynta, Scott Robertson yn bwrw dwbl 9, 11 i 5. I mantes nhw nawr. 17 flag from the Netherlands, Johan Brouwer. And from Scotland, Jamie Bain. Jamie Bain nawr i ddod nesaf sydd newydd ennill y cymal cyn
cymal Scott Robertson, felly fydd e'n dod i'r llwyfan yn llawn hyder. Wedyn mae digon i ddod ar ôl Jimmy, Chwe Campbell a Lori wedyn. Felly mater amser yw i mi meddwl tan bod nhw yn cyrraedd yr 13 na i gyrraedd y final. Ddau yma di ennill i cymalau diwetha. A ni'n gofyn le o'n nhw'n taflu. Leaf Brower, lawr le rhwng double deg, falle? Double deg, ie, 3 darllen o double deg. Game on. Jamie Bain, ti'n bod yn mynd y ffordd mwy cyffredinol, byddwn ni'n meddwl am y treble ugain. Switch yn gynnar. Ond yn... Ddim yn dod o hyd i'r targed ar ail ddarten, ond yn achub pethau a treble 18. 60. Ar y gosach ti'n mynd tuag at y darged sef 13, ambell waith cyflymu mae chwaraewyr yn neud e, ti'n modd? 108. Wel, bydd rhywbeth gan Johan i weid am hynny o bosib. 180 iddo fe. 48. Clwstwr fach neis gyda fe fyna. Ddim yn ffydio'r treble tro hyn. Jamie moyn rhoi pwysau ymlaen fan hyn nawr. Yr ail waith i Johan Brower fwrw 180 yn y rôn gynderfynol yma. A dyna fe wneud eto. O, ag eto. 184. A bron yn dod i hunan off i'n meddwl, ti'n meddwl wrth wneud e? Ydy. So bydde ti'n meddwl bydde'n well to stopio, cam i nôl. A dechrau o ffresh to. Ie. 99. Netherlands, you require 99. I Brower. A bydd fflec yn yr hifen ia. Yr ateb yw, ar hyn o bryd, falle bydd e. O, na. 81. Dim pwysau bydd e'n ôl am double 9. 60. Netherlands, you require 18. Nid y cymal gorau o gwbl. Ie, hollti. 2 am double 8. Amlwg ddim yn fan o double 9. Game shot at 17 flag. Double 8. Cymal arall i'r Iseldiroedd. Dyw i ddim ar ben. Ond maen nhw dal i fod 5 cymal ar ei ôl i. 11 i 6 nawr. Mantes yr Alban. Scott Campbell, y captain, nôl ar y llwyfan. Yn erbyn Michael Nuchter. Jamie Bain yn blasu colled fyna. Mae tro gyntaf yn yr ornest. Oedd wedi ennill y 3 cymal arall oedd wedi chwarae yn. A Brower yn ennill am y trydydd tro. Os ydyn nhw'n gofyn beth mae chwaraewyr yn neud cyn bod nhw'n dod nôl i'r llwyfan, o'n i'n edrych yn Mitch Lawry ar y byrddau yn ymarfer yn y cefn yma nawr, ac mae'n gwybod mae'r cymal yma'n gallu bod wrstod mewn fflach. Bwm, cerdded sydd o'r bwrdd ar ein llwyfan. Game on. Ie, enwedig hefyd i wrthwynebu dde, bydd e'n wario erbyn Berry Van Peer, felly mae'n gwybod bydd rai bod e arni yn y cymal hynny. Berry Van Peer di ennill 2 gymal o'r 3 mae fe di chwarae. 140. Campbell yn dechrau gyda 140 yn erbyn Nuchter. 44. Campbell yn y treble unwaith eto. 140. Y captain am wneud yn siŵr bod dim ffordd yn ôl i'r Iseldiroedd. 140. Ddim yn rhoi'r ffidil yn y to. Nuchter nôl. Colli'r lein ar y ddarten gynta. 95. Scotland, you require 161. Dieter Hedman a Rhian O'Sullivan yn cynnesu yn barod am rown derfynol y sengle. 81. Eiliadau, munudau cyn i rownd
derfynol nhw. 44, Scotland you Mae'n require. galed wrth gynesu fyna, gos dyn nhw'n gwybod pryd mor yn mynd i orffen. O'n i'n mynd i weid, maen nhw mewn sefyllfa anodd fyna, achos ti'n gallai hon fe drosto mewn 4-5 myned. Ie. A pe bai, ti'n bod, y sildiroedd yn brwydro nôl, gallai fod yn hanner awr rhwydd. Ie. Felly, ie, ond ti'n bod, y ddwy na, ddwy chwaraewraig 60. profiadol iawn, ti'n bod, maen nhw wedi bod trwy sefyllfaoedd tebyg canodd y droion o'r blaen. Ie. So ti moyn gorneud i, so ti'n gwybod bod mae'r Alban 2 gymal, falle un ar ôl hon, o'r fuddugoliaeth. Trial ffind o'r ongl orau i fynd ati nawr i'r chwith neu i'r dde. Be mae'n gallu gweld. A fe bron mewn dyn ni yn mynd yn. Le ni'n sylwebu yma mor bell ar draws yr oci na. Dyna'r darged. Oh. 10. Netherlands you require 95. 95 sydd ar ôl gan Michael Nwchter. Dwbl a them yna. Scotland you require 10. 123. Good Ond bydd ddim nôl agos mae Scott Campbell wedi bwrw dwbl 5. Mae'r Alban o fewn un o rownd derfynol, lle bydd nhw'n gwynebu Cymru. Os na ffordd nôl, os yw'r ateb, ond bydd rhaid i'r iseldiroedd ennill bob cymal sydd ar ôl. Gan ddechrau gyda Berry Van Peer yn erbyn Mitchell Lorry. Chwaraewyr gorau siwr o fod yn y ddwy garfan. Ie, ti'n sôn gen ti'r MVPs, ie. Dyma'r ddau chwaraewr bydde ti siwr o fod yn dewis fel yr ein mwyaf gwerthfawr yn y ddwy garfan yma. Pe bai Van Peer yn medru ennill hon. Mae gyda fe un cymal arall i ddod, mae gan Van Tripe 2 arall i ddod. Felly fydd ddim yn amhosib. 19th flag, it's the Netherlands. Ond mae rhaid dechrau fan hyn nawr drwy giro Mitchell Lorry. Berry Van Peer sydd ar Dartiau. Anlwcus mae'n rhaid fi weid, agos oedd ail ddartyn ar ei ffordd mewn i'r treble hefyd. A Mitchell Lorry yn ei ddilyn. 140. Yn profi beth ni newydd weid ta'r ddoi yma. O bosib yw'r chwaraewyr gorau yn y ddwy garfan. Dyw Lorry yn anaml iawn ddim yn ffindo'r treble, rhyw treble ar y bwrdd. Mae'r pwysau yn aruthrol pam chi'n gwybod na rhywun fel Mitch Lorry sy'n dod i daflu ar ôl chi. Ydy. A un be fi lygo am ti Mitchell, mae di wneud i feddwl lan cyn bod yn cyrraedd ar oci fyd. Ti'n gambell i chwaraewr, maen nhw'n meddwl, mae lligau nhw'n mynd bob man, a maen nhw'n gadael i fynd. 91. Methu'r targed, dyma Mitchell yn gwbl glir. Dyma be fi'n mynd i wneud cyn bod yn daflu. Big fish. 140. Dim i BVP, ond beth am big fish i Mitchell Lorry? Un ni wedi cael ar y ben wythnos yma. Dwbl 15. Ddim yn moyn mynd i man arall. Tair darten yn ei law yn penderfynu mynd yn syth. A dwbl 15 ac y bwrw'r darged. Cai y bwlch i 5 cymal nawr. Dal i fod un sydd angen ar yr Alban. A'r tro yma, nhw fydd ar Dartiau. A Dartiau yn nwylo Defi Cyrwyn. Defi wedi colli 2 o'r 3 cymal mae di ware. Ond Llebyn Brower a Berry Van Peer. A'r un beth yw hanes Van Tripe hefyd. Wedi colli 2 waith. Y 2 achlysur diwetha mae wedi bod ar y llwyfan. Ciro Robertson nath yn ei gymal gyntaf. 20th flag, it's Scotland to throw first. Game on. Dyma ni de. Efe Defi Cyrwyn bydd arwr yr Alban. Un cymal sydd eisiau nhw, fel chi'n gallu gweld, gorau o 25 cymal. 57. Felly y cyntaf i 13. Pencampwriaeth
pencampwriaeth y Chwe Gwlad. Y cwpan yn y fantol. 40. Cymru yn aros yn y rownd derfynol i'r tîm buddigol fan hyn. Sy'n edrych yn debygol o fod yn yr Alban. 60. Pethau rhyfedd yn gallu digwydd yn y byd Dartiau. 100. Sydd Danny Van Treip yn dechrau tanio. 93. A Cyrwyn ddim yn dod o hyd i digon o trebles. Mae yna gyfle gan y gŵr yma. 100. Yr iseldiroedd just ar y blaen yn y cymal yma. Yn erbyn y Dartiau. Treble i Cyrwyn. 100. Ond ymweliad bwysig fan hyn nawr. O. A dyna'r 60, 200 ar ôl. 81. Ie, felly Cyrwyn, 6 darten o 191. Marcar neis i Cyrwyn hwnna. Ddim yn ffindio'r pwysau. Tair darten dda iawn, ond ddim yn ffindio'r treble. 140 fydd Van Treip yn moyn i adael tops. 95. Colli'r lein ar y ddarten Scotland, you ola. require 131. Ond dal bach o bwysau ar y 131 yma i Defi Cyrwyn. Netherlands, you require Beth o Defi Cyrwyn yn 85. trial neud yma, dwi ddim cweit yn siŵr. Sa'n credu bod Jamie Bain yn gwybod hefyd. Tops. Double dig. 75. Doi gynnig i Scotland, Danny you Van require Treip. 51. A fe'n methu ar ddwy ddarten. Double 16. Double 8. Am y fuddigoliaeth. Game shot. Double 8. Scotland. I Defi Cyrwyn. Sy'n mynd ar fuddigoliaeth. I'r Alban yn erbyn yr iseldiroedd. A ni ben braidd oedd i ymweliad blaenorol. Doedd cweit yn siŵr beth oedd y trial neud. Ond y darged o double 8 a fe'n dod o hyd i ar y ddarten ola yna. A fe sy'n dathlu ar y llwyfan. Ac os mae'r Alban ar y ffordd i rownd derfynol cwpan y Chwe Gwlad, lle byd nhw yn gwynebu y Cymru. Tipyn o ornest i edrych mlaen ato. Diolch yn fawr i ti, Rhys, i mae tîm yr Alban yn arafach yn neud i ffordd draw ato fi fan hyn. Well, guys, massive, massive congratulations. Maybe I'll talk to you about that first leg. Sometimes it doesn't matter how you win, as long as you do it in the end. I've struggled all weekend on that stage. I just can't get the range on it, but I'll take every one as it comes. And it's not about me, it's about these guys. Absolutely. Scott, as the captain, as you know, you've just alluded to, perhaps it hasn't been easy at times, but you've all stuck together when you really, really needed to. Yeah, listen, absolutely. To make the final, and Davey's saying he's not played the best, listen, we're here as a team, we're not here as individuals, and we'll get the job done in the final, hopefully, as well. Absolutely. Mitchell, how did you find it up there? And the fact that you've booked yourselves a place in the final against Wales. It's been great. Yeah, we're seeking revenge here. I believe the boys will go up there and we'll do a job against the Welsh team. I feel like we were the better team yesterday, but we just missed chances. And you know, if you give the Welsh team chances, they're going to take them, and that's basically what happened. Yeah, Jamie, that is a very, very good point, because it was one heck of a contest between you and the Welsh yesterday. You've got that fire in your bellies, haven't you? I can tell. Oh, definitely. Everybody's hair looks great, by the way. No, the Welsh, we're very good friends with them. We know how well they can play, but we know how well we can play as well. And we think so far we've been the best team, and we're going for it in the final and get a job done. Yeah, Scott, what will be the plan against Wales now in that final? How will you approach it? It'll be attack. I'm just going to play rubbish and then hit the winning double again. That's my tactics this weekend. Well, guys, look, I'll let you go and have a bit of a break, and we will see you in that final this evening. Well done, congratulations. Felly, dyma ni gadarnhad o beth arall sydd I ddod heddi. Felly, I ni pencampwriaeth tîmau y menywod Cymru yn y ddau ffeinal. I ni'n dechrau gyda'r menywod yn erbyn Lloegr am 7 o'r gloch, a wedyn ni
Cymru yn erbyn yr Alban o ran y dynion. Bydd hwnna am tua 7:45 ar blatfformau digidol S4C. Amser am egoel fach nawr, ond pidwch mynd unrhyw le, achos i ni am weld rownd derfynol senglau y menywod rhwng Dita Hedman a'r Gymraes, Rhian O'Sullivan. Croeso nôl ato ni yma yn Ilfracwm ar gyfer pencampwriaeth Dartiau y Chwe Gwlad. Nawr nôl yn 2024 y Gymraes Rhian O'Sullivan gath i chyroni'n bencampraig y Chwe Gwlad a trwy'r penwythnos mae di bod yn ysu i ail afel ar y teitl, ond yn sefyll yn ei ffordd prynhawn me neb llain y pencampraig y byd, Dita Hedman. Ail gynnig. Un dart arall ar ôl yn ei llaw hi. Dwbl ugain amdani. A mae'n ei wneud hi! Mae Dita Hedman yn dawnsio ar lwyfan y Lakeside. Mae'n sylweddoli i bod hi o'r diwedd yn mynd i cael ei charoni yn ben campraig byd. In your head, all of us thinks, well, we are the best that the country's picked and we're representing our country. And yes, it does put a bit more pressure on you than if you're just playing in a tournament, just playing for yourself. You know,
if you lose, you're not letting anyone down, it's just yourself. But if you lose, when you play for your country, you felt like you've let the country down and yourself. And, you know, that's how we all think. That's it. Game. A mae Rhian O'Sullivan efo'r dwbl ddau yna wedi sicrhau lle iddi hi yn y rownd derfynol. Mi fydd hi'n herio Peter Hedman yn y rownd yna. Wel, wedi ennill hwn 2 neu 3 gwaith erbyn hyn. Just sicrhau bod fi'n canolbwyntio, bod fi'n gwybod bod hyder dy fi i wneud beth fi'n gallu wneud a just wneud, wel, bwrw'r dwbl i ennill. Dwbl 10 amdani efo un a mae hi'n gneud stop o dyna hi di wedi dramatic. Rhian O'Sullivan playing in the final, she's such a good player. It's very rare that I've ever known Rhian not to play well. And I often think, probably it's just me, every time they come up against me, be it Rhian, whoever it is, they always seems to pull out their A game. And I have to really pull mine out, if I can. But I'm expecting Rhian to play very, very well. It's very rare that Rhian doesn't play well. You know, so it's going to be a hard game. Ugen am dwbl ugen I gamu I fewn i'r rownd derfynol ac mae Dita Hedman wedi llwyno. Wel, mae Dita fi wedi cael sawl brwydr dros y blynydde, ond yn ddiweddar hi sydd wedi bod yn ennill nhw gyd I fod yn onest. So fi'n disgwyl gêm galed, fi'n disgwyl bod e'n mynd I fod yn brwydr, ond fi'n wario dros Cymru tro hyn, so fi'n credu bod bach fwy o wmff dy fi I wneud yn well na beth yw dros yn unigol. So bydd e'n diddorol, ond fi'n edrych mlaen iddo fe. Rhian O'Sullivan yn erbyn Dita Hedman. Mae Dylan wedi dod I ymuno a fi fan hyn, a Dylan ni wedi gweld jyst yr angerdd ar wyneb Rhian trwy'r penwythnos. Mae hon, tasedd hi'n gallu ailgipio'r teitl yma, bydde fe'n golygu'r byd iddi. Ie, mae hon yn game huge, ti'n bod, a pan ti'n edrych ar y chwaraewyr sy'n ma I gyd dros y penwythnos, hon fydde'r ffeinal, bydde'n ni gyd wedi moyn, ti'n bod. Rhian wedi ennill y bencampwriaeth yma 3 gwaith o'r blaen, Dita wedi ennill 10 mlynedd yn ôl 2016, felly ie, mae'n anodd gwybod pwy ffordd mae hon yn mynd I fynd. Maen nhw wedi chwarae gilydd cwpl o weithiau dros yr wythnosau diwetha. Dita wedi cael y gorau o'r Rhian ar 2 achlysur, felly mae'n mynd I fod yn agos, ond fi'n credu angerdd fi wedi gweld wrth Rhian a'r pwrpas mae wedi dangos trwy penwythnos. Fi'n gweld Rhian yn dod trwyddo hon. Ie, mae hwnna'n bwynt da iawn. Y ffaith bod Dita wedi cael y gorau o Rhian cwpl o weithiau penwythnos hyn. Yw hwnna'n mynd I bod ar ei meddwl hi, ti'n meddwl? O'n I sôn yn sylwi beth yn y gêm sydd jyst wedi bod. Mae chwaraewyr yn gweud, na, sa'n meddwl amdano fe. Ond mae e wastad yna yn bac dy feddwl. Ond mae'r ddwy ma wedi chwarae gilydd siwt gymaint o weithiau mewn gemau mawr fel hyn. Weithiau, tern Dita yw I, weithiau tern Rhian yw I, ond mae jyst rhywbeth yn biti Rhian wythnos yma. Mae weld yn bwrpasol iawn, mae'r sgorio yna, ond yn mwy pwysig, mae wedi bod yn gorffen yn glinigol hefyd. Ie, yn waren bwrpasol, yn edrych yn hyderus, a fel oes ti'n gweud, wedi bod yn gorffen yn glinigol. Mae fe jyst yn teimlo fel bod momentum gyda ddi, ond o ran tactegau yna yn erbyn Dita, be fydd eisiau Rhian I wneud nawr? Fi'n credu gallu di drial unrhyw beth erbyn Dita. Mae'n gymaint o icon I gywi, mae di wneud popeth a ennill popeth. Ie, mae di gweld popeth fyd, mae pobl yn trial arafu ddi, trial cyflymu ddi, a ti ddim yn mynd I roi ddi off I gêm, felly yr unig ffordd mae Rhian yn mynd I giro yw I wario'n well a gobeithio I ni o ran y Cymru, dyna be welwn ni nawr mewn cwpl o funudau. Ie, hwn yw rownd terfynol cynta'r diwrnod. Cymru, Dylan, wedi cyrraedd pob rownd derfynol. I ni mynd I weld y fuddugoliaeth gynta, ti'n credu? Yw i'n mynd I fod yn clean sweep? Sa'n siŵr yn mynd I clean sweep, ond ie, fi'n credu bod Rhian, mae wedi dangos digon I fi pen wythnos made, bod hi'n mynd I gael yr un gynta. Ie, ond anhygol, bod Cymru yn bob un o'r 4 ffeinal, a fi ffili edrych mlaen I watcho bob un o'r 4 hynny. Pen ar y bloc, Dylan, gall Rhian neud hi yn erbyn Dita? Gellith. Mor syml a hynny, Dylan, diolch yn fawr o'i adael I ti fynd nôl i'r pwynt sylwebu. Dyma ni te, rownd terfynol cynta'r diwrnod, ac ni'n dechrau gyda senglau'r menywod. Dita Hedman yn erbyn y Gymraes. Captain Cymru, Rhian O'Sullivan, nôl â ni nawr at meistr y ddefod. Welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resorts in Ilfracombe. Time now for the final of the women's singles. Introducing first,
She is the reigning WDF World Champion. From England, the Caribbean Queen, Dita Hetman, OBE. And her opponent, she is a two-time WDF World Championship finalist. From Wales, Rhian O'Sullivan. Rhian O'Sullivan yn camu i'r neuad i gyfeiliant yma o hyd ac fel gafwyd y pwynt yn y sgwrs nhw'n Sioned o Dylan yn gynharach. Mae Cymru wedi cyrraedd bob un rownd derfynol yma yn Ilfracwm y penwythnoson a dyma'r gyntaf o'r bedwair. Rhian O'Sullivan yn erbyn Dita Hetman, yr unig fenyw i ennill sengler merched ym Mhencampwr y Chwe Gwlad ar 3 achlysur. 2024, 2023 a 2019. Ac fel oedd Dylan yn dweud yn y sgwrs, mae Rhian a Dita yn nabod i gilydd yn dda iawn, wedi herio'i gilydd ar y sawl achlysur. Your referee, Mr. Jake Powell. Da ni'n disgwyl gwledd yn fan hyn. Y drefn gyda llaw, y gora o 9. Y cynta i 5 fydd yn mynd â hi. Ac o ran cyfartaledda, Dylan, yn y gystadleuaeth yma, yng gystadleuaeth senglar merched y penwythnos hwn, does na fawr ddim i'w gwahanu nhw. Na, mae'n agos iawn, Gareth. Dita Hetman 74.1 a Rhian 73.5. Twyd yr unig gwahaniaeth mawr o'n i'n medru gweld oedd yr canran o ran cyfartaleddau gorffen. Rhian bach mwy clinigol na Dita, 43%. Dita ond 31%. Felly, efe hwnnw fydd y gwahaniaeth pan yma. Ia, ond mae heddiw yn ddiwrnod lle oes mae modd edrych yn ôl ar ystadegau'r penwythnos a dadansoddi pob dim, ond ar ddiwrnod y rowndiau terfynol mae o'i gyd yn dibynnu ar be mae rhywun yn ei wneud rwan. Ac mae'r foment fawr wedi cyrraedd i'r ddwy yma. Mi fydd y ddwy wrth gwrs yn herio'i gilydd yn rownd derfynol tîm y menywod. Ond sengler merched sydd gyntaf, Dita Hetman, ddari ennill y frwydr am y tarw coch cyn i'r ddwy gam i'r llwyfan. Dyna pam a mae hi yn taflu gyntaf. Dim trebl ar yr ymweliad agoriadol i ben campraig y byd. 104! Campus gan Rhian O'Sullivan. Y ddwy wrth gwrs yn gapteiniaid ar ei tîma. Y ddwy yn cynrychioli i gwlad. 58. Ac ar ôl 6 dart, di Dita Hetman ddim wedi llwyddo i ddod o hyd i drebl eto. Ysgwyd i ffen mae'r Rhian. 22. Ie, ymweliad siomedig fyna, enwedig ar ôl y 140 i ddechrau'r cymal. A mae Dita Hetman yn ymateb. 100. Ni'n gwybod yn iawn y bydd y sgôr gweddol ar yr ymweliad yna yn ei chael ei nôl i mewn i'r gêm. 41. Fel welon ni, neithwr yn y gêm rhwng y Weriniaeth a Lloegr, nath Rebecca Allen giro Dita Hetman yn y cymal cyntaf yna. Ti'n teimlo
dyna yw'r lle gorau I ddal Dita. Cyn bod I yn twymo lan. Dalain o'r yn y cymal cyntaf na ceisio rhoi gymaint o bwysau a phosib arni. Ond yn wahanol ar yr achlysur yma, yn ngêm y tîm yma, tydi rhywun mond yn chwarae un cymal yn erbyn I gwrthwynebwyr. Mae yna gyfle fan hyn I wneud yn iawn am bethau os ydy pethau mynd o chwith o gwbl, achos y cyntaf I 5, mae yna 9 cymal I gyd. Ac pan da ni'n ystyried safon y ddwy yma, bydda fo ddim syndod o gwbl bydda ni yn mynd i'r cymal ola. Na, dim syndod o gwbl. Mae Dita Hedman wedi cael ei hyd lawr I 124. Ac ar weitha'r dechreuad o 140, mae Rhian O'Sullivan ar ei hôl I fan hyn. 6 dart at 124. 119 ydy'r y targed bellach. A mae hynna'n gadael 100. 29. Ti'n teimlo bydd y sgôr trwm fan hyn nawr, jyst yn cadw Rhian yn y cymal. 139. Oedd hi'n isio taflu gormod y fanna. Wel, dwi'n mynd siŵr iawn beth oedd y bwriad yn fanna. 65 sy'n ar ôl. 45. Rhian, you require 54. Cyfle I Rhian O'Sullivan fan hyn. Dwbl ugen. Dwbl 10. 34. Mae'n eitha cyson ar y dwbl ugen yna fel arfer. A mae wedi agor cil y drws I Dita Hedman fan hyn. Dwbl ugen. Y dwbl enillodd ben campwriaeth y byd iddi hi. Mae wedi methu ar yr achlysur yma, felly nôl at y 10, a mae wedi llwyddo'r tro. Dita Hedman. Second leg, Rhian the focus. Wel, y cymal cyntaf yna yn mynd efo'r Dartiau. Ac efo'r Rhian yn edrych yn eitha derys ar ôl yr ymweliad cyntaf yna efo 140, nid felly oedd I fod. Na, 24 darten hwnna, fyd Gareth, fydde ti'n teimlo, Rhian yn teimlo os wedi dod mas a bwrw rhywbeth tebyg I rhyw ddeunaw. Fydde wedi bod yn hen ddigon I ennill y cymal cyntaf yna. Rhian wrth gwrs wedi curo y ddwy arall sy'n un Lloegr gyda Dita Hedman ar ei ffordd i'r ffeinal. Curo Paige Pauling o 4 I ddim yn y cwarteri. A wedyn curo pencampwr llynedd. 41. Laura Turner o 4-1 yn y rownd gynderfynol. Ie, gan y gêm yna, fe gollodd hi am y tro cyntaf, hynny di colli cymal am y tro cyntaf. Ond mae wedi colli'r cymal agoriadol yn erbyn Dita Hedman fan hyn yn y rownd derfynol. 100. Dyna y 100 cyntaf yn y cymal yma. Un arall o hynna sy'n gwneud. 140. Mae hynna wedi newid pethau. Ond fel oedd ti'n deud yn y cyfweliad efo Sioned yn gynharach, wrth does da ddim llawer bydda'n ysgwyd Dita Hedman. 180! Wel, mae hwnna falle wedi ysgwyd i. Gadael dwbl 8 I unioni y sgôr. 120. 135. Dartiau arbennig o dda gan Dita Hedman. Mi fydd hi angen dwbl. Shot the second leg. Rhian O'Sullivan. 20, ond Third leg against Dita at the focus. Achos mae Rhian O'Sullivan wedi bwrw y dwbl 8. Mae'n gyfartal un yr un. Ie, 16 darten I Rhian O'Sullivan fyna, felly y safon I ni'n disgwyl gweld oddi wrth y ddwy yma yn y rownd derfynol. 63.
A hyd yn hyn, mae pob cymal wedi 140. mynd efo'r Dartiau, ac fel y cymal cyntaf un, mae Rhian yn groes i'r Dartiau wedi dechrau fo 140, a pethau y chwyth yn y cymal cyntaf ar ôl hynny. Gan weld sut fydd pethau yn datblygu yn y trydydd cymal yma. I 3 ymweliad sgorio dweithau, Gareth. 140, 180, 140. Dyna'r fath o Ddartiau sydd angen i gadw i greu nawr mwyn curo Dita Hedman. 40. Yn lwcus. O, dyna chi Mitchell Lorry a David Davies. Mi fyddan nhw yn chwarae'n rownd derfynol sengla'r dynion, maes o law. Ia, Cymru wedi cyrraedd pob un o'r rowndiau terfynol. 60. Ac yn diddorol iawn, rowndiau terfynol y merched Cymru yn erbyn Lloegr a rowndiau terfynol y dynion Cymru yn erbyn yr Alban. 100. Lle ar ôl 9 darten. Rhian bron a bod 100 o flaen y tafliad. Dita neu rhywfaint o dwll yn hwn nawr. 100. Ia. Munud oedd y drws yn gil agored i'r Rhian. Mae Dita yn trio cael drws dan glep, ond mae Rhian yn ymateb yn wych. 137. 140 i ddechrau. 100 ar y trydydd ymweliad, a gyna 137 yn gadael Rhian O'Sullivan ar 84. 100. Rhian you require 84. 84 felly. Mae'n mynd lawr am yr 16, double 8. 68. An lwcus. Dita you require 180. Ond fasa y dawn a gyfle arall fe gawn ni weld. Dwch a di ystyru Dita Hedman. Mae 119 o fewn i chyrraedd i. Nid y tro hwn. O, di mae'n mewn yn y treble dwbl 19. O, 80. An lwcus. Rhian you require 16. Dwbl 8 yn groes i'r tafliad. Dwbl 4 newid cyfeiriad i ochr arall y bwrdd ac mae Shot yna. on the third leg. Rhian O'Sullivan. A mae hwnna yn gymal leg, it's Rhian the da progress. iawn i Rhian O'Sullivan. Mae Game di on. dwyn y Dartiau oddi ar Dita Hedman. Ie, mae sgorio i wedi bod yn wych yn yr ornes ma hyd yn hyn. 19 darten i ennill cymal diwethaf i Rhian. 55. Ia, a'r dwbl 4 aeth a hi. 100. Dyna Rhian yn taro'r 100 am yr eildron y cymal yma. A mae bethau mynd o blaid capten Cymru. Be all capten Lloegr i wneud i ymateb? Mae angen trebl arni hi. 85. Dyna'n union ddod i hi wneud efo'r dart ola. Ni yn mynd i sôn am ydy'r cyfartaliad. Efo nawr, Rhian yn dod mewn i'r ffeinal yma gyda cyfartaliad o 73. Mae lan nawr o gwmpas 84. A dyna'n gwmws beth ti moyn wneud fel chwaraewr. Wedi jyst cynyddu ar y perfformiad cynt. Os mae rowndiau terfynol yn gallu fod yn gemau nerfus iawn yn aml ti fel chwaraewyr yn rhewi rhywfaint ar y llwyfan. Ond y ddwy yma chwaraewyr profiadol iawn. 95. Wel, 5 yn bryn o'r 100. Ond mae hi lawr i 106. Ac ar ôl i'r rownd derfynol yma ddod i ben, mi fyddwn ni'n gwylio y ddau yma yn brwydro'n rownd derfynol sengla'r dynion. Mitchell Lorry yn erbyn David Davies. 58. 58 yn gadael 48 i Rhian O'Sullivan. A mae hi'n gwybod y byd na ymweliad arall i ddod. Achos mae angen i Dita Hedman sgorio'n uchel fan hyn i reid Rhian dan bwysa. Mae di dechrau'n dda. Oes na'n arall i ddod. Oes yn wir. 180. Rhian require 48. Dwbl 16. Un dart ar ôl.
Mae yna. Game shot and a full flag. Rhian O'Sullivan. Wel, mae di ennill 3 chymal yn olynol. A dim ond 2 arall mae hi angen I ennill pencampwriaeth sengla'r Chwe Gwlad am y 4yd tro. Dita Hedman ddim wedi ennill pencampwriaeth y senglau ers 2016, 10 mlynedd wedi mynd heibio ers iddi hi cael ei choroni. Ac mewn ma'n Peda yn edrych ar hyn o bryd fydd rhaid I ddisgwyl am blwyddyn arall. Ond i'r cyfan ddim drosodd o bell ffordd. 5 cymal I fynd yn cynnwys y cymal yma. Dim ond 2 sydd I angen ar Rhian O'Sullivan. 85. A mae di bwrw'r trebl na yn gyson yn ystod y gêm yma. Yn taro 100 ar 3 achlysur yn y cymal cynt. Yn taro 180 yn yr ail gymal. Ond ydy Dita Hedman ddim yn mynd I reid y ffidil yn y to o bell ffordd, credwch chi fi. 60. Ti'n teimlo, mae rhaid I Rhian jyst I gadw I throd ar ysbardyn fan hyn, ddo. Tas bod Dita yn gweld unrhyw fath o wendid, bod yn ysgorio, mae'n mynd I Gymru mantes, felly Rhian angen cydio'r treble ugain yma, jyst I gadw pwysau ar Hedman. Ia, dyna di'r nod yn dweud, roed y pwysau ar y person sydd ar Dartiau ar ddechrau'r cymal. 95. Dita, you require 154. Dita Hedman lawr I 154. Mae gen I hi 6 o Ddartiau I drio gorffan o fan hyn. That's 23. 131 ar ôl. 42. Wel, di Rhian yn methu gorffan, ond mae modd iddi hi osod pethau petai hi'n dychwelyd. 60. Dita, you require Mae'n mynd I 112. Dita Hedman, felly, efo 112 ar ôl, I gair bwlch I 1. Hi enillodd y cymal cyntaf. Ond mae wedi colli 3 ers hynny. 52. Rhian, you require 126. Angen treble. Felly Hedman yn dod nôl am y 60 ma. 86. I ddal y Dartiau Dita, am yr you eilfo. require 60. Mae Dartola na wedi rhoi jyst mymryn bach o bwysau ar Dita Hedman. Rhian O'Sullivan angen 40. Ond na ryw wen rhyfedd ar ei gwyneb I pan ddath I uwch ben y weiren ar y dwbl ugain yna. A mae wedi gwneud yr un peth eto. Camgymeriad gan Dita Hedman. Sydd wedi agor y drws rwan I Rhian O'Sullivan. Cyfle. Dwbl 10 sydd angen. Oedd hi'n meddwl bod na mewn. 20. Na, mae'r cyfle wedi mynd. Dita, you require 40. Mi oedd na gyfle fan'na I Rhian fynd 4-1 ar y blaen. Yn go brin y bydd Dita Hedman yn gwneud yr un camgymeriad dwywaith. Na, di ddim. Game shot and the 5th flag. Dita Dyna ni Hedman. felly. Rhian O'Sullivan 3, Sigler Dita against Hedman Rhian 2. O'Sullivan. Na Rhian O'Sullivan yn ara 10 cyn dychwelyd I Rocky I ddechrau y cymal nesaf. Mae hi'n synhwyro bod yna gyfle wedi mynd iddi hi yn fanna. 100. Ie, cyfle wedi golli, ond mae'n rhaid I Rhian jyst gofio Dartiau Hedman oedd y cymal na, felly, fel ti'n gweud Gareth, jyst ail osod. Mae wedi dechrau bod y cymal ma'n ddan o gyda 100. 43. Tîm Dynion Cymru yn gwylio yn y cefndir. Yeah. 125. O, massive da gan Rhian achos
O'r yn teimlo bod Dieter Hedman efo'r 125 na, ni'n rhoi ti dan bach o bwysau, ond mae di ymateb yn dda iawn. Mae Dieter Hedman dal i ddod. Ti'n synhwyro, Gareth, mae'n dechrau ffindio rhyw fath o rhythm fan hyn. A mi'n gymryd Rhian, dim bod panic, ond mae'n moyn bod y gêm yn dod i ben de yn gloi, achos y hera chi thon mlaen, i'n cedi mwy fydd Hedman yn... A mae hynna'n tanlu'n ellir gwahaniaeth rhwng y gystadleuaeth yn y sengla a'r gystadleuaeth yn y tîm. Shanghai ar 20 felly i Rhian O'Sullivan. Dyna'r treble. 20 am dwbl, 20 i ennill y cymal. 100. Dieter, you require 108. A mae Dieter Hedman yn gwybod rwan, petai hi'n cael y 108, mi fydd popeth yn gyfartal, a hi fydd yn tablu gyntaf yn y 7fed cymal. Y dewis ydy aros am y treble yn gadael dwbl 4. 60. Dyna oedd hi'n ceisio i wneud, dwi'n meddwl. Rhian, you require 20. Dwbl 10 sydd i angen ar Rhian O'Sullivan i fydd 4 i 2 ar y blaen. Dwbl 5. Ni dyna hi ddisio. Dwi'n neithi rwan. No score. Taflu gormod, dim sgôr. Dieter, you require 48. A mae di Rhian O'Sullivan gadw i ffen rwan, achos hyd yn oed petai Dieter Hedman yn gorffen ac yn ennill y cymal yma. Mae yna ddigon yn y fantol fel mai. Dwbl 8 un arall. Mae eisiau un arall o hynna. Yr trafferth yw, mae'r un sy'n yn y dwbl, yn cwarto'r dwbl. Ydy. Dod dros y top rhywsyd. Na, gormod. Mae di gadael 5 iddi hi hyn, dwi'n meddwl. Rhian, you require 20. Dwbl 10 ta Rhian O'Sullivan. Mae yna gyfle arall wedi dod. Mae'r rhaid iddi fanteisio'r tro hwn. Dari hi fethu manteisio yn y cymal dwytha. Mae di methu. Mae di taro'r dwbl 15. Dieter, you require 5. 6 darten nawr Gareth wedi mynd a dod. Ond i hwn ddim yn rhwydd. Dwbl 2. Nôl i fyny am y dwbl 1. Gan Ben Campraig y byd. A fe alla Rhian O'Sullivan wedi ennill y 2 gymal dwytha i ennill y bencampwriaeth. Ond nid felly mae di bod. Mae Dieter Hedman wedi dangos bod hi yn bencampwraig o safon. Mae nôl yn gyfartal 3 chymal yr un. Gareth, y 2 gymal dwytha fel ti'n gweud, 9 darten. Rhian wedi methu at y dwbl. 100. Beta'r un i wedi glanio fel fydde ti'n gweud, bydde wedi cyrraedd y 5 sydd angen i fod yn bencampwraig. A fel ti'n deud, mae'r cymhariaeth o ti wedi wneud, ti'n fod, rhwng y ddwy. Mae Dieter Hedman wedi dechrau'n ar y 10. 100. Yn raddol bach, mae'n taro'r treble na yn gyson. 60. Hefyd, dangos pwysigrwydd ennill y tarw coch yn y rŵm gefen. Petai ni yn mynd yr holl ffordd. Dieter fydd ar Dartiau yn y cymal ola yna. 83. Wel, ar ôl ennill y cymal cyntaf, fydde'r Dieter Hedman golli y 3 nesaf. Ond mae hi wedi brwydro yn ôl. Oedd hi 3-1 ar ei holi. Oedd hi 3-1 ar ei holi, oedd. Ond mae'n gyfartal bellach. 72. Un arall yn y trebles yn gwneud. 100. Bobloni ar gant. Dieter, you require 146. Trydydd cant Rhian o'r cymal. Ond Hedman sy'n cael y cyfle cyntaf. 86, edrych am y treble 18. 69. Anlwcus efo'r 2 ola yna. You require 141. Yn taro'r treble, ond nid yr rhai oedd wedi gobeithio gael. 64 left. 93.
Dita, you require Wel, 77. A fydd na gyfle arall i'r Rhian O'Sullivan. Achos mae Dita Hedman yn edrych ar 77. Tarw coch sy'n angen bellach. Na, dim i fod. 40. Felly mi fydd Rhian O'Sullivan yn cael un cyfle arall yn y cymal yna. Rhian, you require 48. Gamu at y Roci. Dwbl 16. Na ge. Dwbl 9. 39. O, Drian y hi. Ac unwaith eto. Dita, you require 32. Mae'r gyfle wedi dod iddi hi. A mae di methu manteisio'r y cyfle yna. Dwbl 12. Ddim wedi taro, 16. Dwbl 8 felly, ie? Sa'n gwybod pa math i ddim am dwbl 12 gyda'r dwytha. 24. Wel, yn annisgwyl Rhian, you gyda ni. require 9. Mae Rhian O'Sullivan wedi cael cyfle arall ar y wan ta. Mae'r rhaid manteisio'r tro hwn. Dwbl 4. Un dart ar ôl. Na, di ddim i fod. Dita, Mae you rhaid gofyn y cwestiwn require hefyd, 8. Dylan. Ti bod, yn sgil hyn, faint o effaith mae'n mynd i gael pan da ni'n troi at rownd derfynol y menywod? Game shot and a serve flag. Dita Mae Hedman. hwnna'n gwestiwn digon teg, achos, ie, Eight pe bai flag Rhian yn against colli'r Rhian to throw first. y gêm A. Game Bod ar ffordd mae wedi golli fe, os bod Rhian mynd i fi ymlaen i golli, mae rhaid i fe effeithio rhywun. Bydd na bach o amser gyda'i. A fi'n siŵr bydde Eve a Rachel yn ei helpu ddidro drosto hyn, ond mae dal cyfle, mae 2 cymal ar ôl. Oes. Angen y 2 ar Rhian nawr. 40. Dita Hedman wedi ennill 3 chymal yn olynol. Oedd hi 3-1 ar ei holi. Mae 4-3 ar y blaen bellach. 60. A dim ond 1 cymal arall sydd ei angen arni hi. Ie, Rhian wedi cael Dartiau yn bob un o'r 3 cymal na Gareth. Mae Dita wedi ennill. Do, mae'r cyfleoedd wedi dod. Does am dwywaith am hynny. A mi fydd hi'n edrych yn ôl ar y rownd derfynol yma. Ac yn gobeithio na fydd hi'n difaru bod y cyfleoedd yna wedi llithro o'i gafal hi. Dechrau da. Ag eto, un arall yn gwneud. Dyna ni. A dyna ydy'r sbardyn. Mae hi lawr i 161. Di'r sgorio ddim wir wedi bod yn rhyw fath o broblem. Ydy'r gorffen sydd wedi bod. 140. Gobeithio nawr eith y 180 na roi'r hyder i Rhian i fedru mynd yn i'r holl ffordd. 125. Dartiau da gan Rhian i adael dwbl 18. Si drws nesa i'r dwbl 4 nath i fethu yn y cymal dwytha. A fydd gen i 6 dart. O leia bydde ti'n meddwl? O leia? Ie. Felly mae'n edrych yn debyg. 45. Fel oedd ni'n awgrymu reit ar ddechrau'r gêm. Y bydda ni yn mynd yr holl ffordd i'r cymal ola. Dwbl 9. Mae gen i hi ddigon o amser. No score. Fe geith i gynnig arall. Dyna pam ddara hi daflu gormod. Ie, ti'n bod y troi'n diwetha mae Rhian wedi mynd am dwbl. Mae i weld bod na 28. Bod na hast arni gael gwared. Rhian i weld gwared. Ti'n lli gweud bod na nerfau i gael na nawr. A mae rhywun yn gallu deall yn un iawn. Game shot and 8 flag. Da iawn, Rhian. Rhian O'Sullivan. Mi oedd angen hynna ar Rhian O'Sullivan. Oedd wedi gweld 3 cymal yn mynd o'i gafal hi. Mae wedi llwyddo i ddod yn ôl. Mae wedi dangos digon o gymeriad i ennill yr 8fed cymal. Mae'n 4 ar 1. A dyma ni, y cymal olaf. Dita Hedman efo'r Dartiau cynta. 60. Wel, oedd o'n edrych fel petai hi wedi taro'r trebl efo'r ail un yna, ond oedd o uwch ben y weiren. 45. Ie, beth roedd Rhian nawr i gael 140, 180 bach.
Polwg sydyn ar y sgôr. 85. Ac addasu i daro y trebl Lloyd Pennell o Loegr yn gwylio. Gwiro i'r un. Ac eto, mi all hynna fod yn arwydd o cael ac yn allweddol. Yn enwedig os fydd Dieter Hedman fan hyn yn sgorio'n uchel. 100. Mae'n angen hwnna. Pan ti'n dod lawr i'r deciders yma, na gyd ti moyn yw ti moyn Dartiau er mwyn gallu cael y cyfle i ennill y gêm. Ie. Ond ydy Rhian O'Sullivan yn mynd i gael cyfle achos Dieter Hedman sydd ar mantais yn y cymal ola yma. A hynny oherwydd mae hi enillodd y frwydr am y tarw coch cyn i'r ddwy gamu i roci. 83. Darten dda i orffen gan Rhian O'Sullivan. Ymweliad pwysig fan hyn nawr. Ydy. Newid cyfeiriad. 77. Mae eisiau sgôr uchel fan hyn. Treble i orffen. Mewn ag 81. Dieter you require 119. Un treble sy'n angen a Dieter. Treble ugen yw hwnnw. Dwbl ugen i ennill pencampwriaeth y Chwe Gwlad i'r menywod. 99. We only require 170. Wel, mae angen rhywbeth go arbennig gan Rhian O'Sullivan. Dyna'r darten gyntaf mewn ar ail ein tarw coch i ennill. Mewn 145. Pa mor agos oedd hynna. Dieter you require 20. Dwbl 10 sydd i angen ar Dieter. Bobl anwyl oedd hwnna'n agos. Dieter Hedman, angen dwbl 5 i ben arall y bwrdd. Un dart ar ôl yn ei llaw hi. Mae'n mynd amdano fo, mae'n gael o. Ac mae Dieter Hedman wedi cael ei coroni yn ben camproed y Senglau yn hencampwriaeth y Chwe Gwlad. A hynny am y tro cynta ers 2016. Oedd hi'n dipyn o ornest rhyngthi hi a Rhian O'Sullivan. Fe gafodd Gapten Cymru sawl cyfle i ennill y bencampwriaeth. Roedd hi 3-1 ar y blaen ar un cyfnod, ond fe fethodd hi amanteisio ar y cyfleoedd yna. Fi o ond y dim i fi ennill efo 170, ond fe ddaeth Dieter Hedman yn ôl at y roci. Fe fethodd hi'r dwbl 10, ond fe darodd hi y dwbl 5. Ac fel o'n i'n deud, am y tro cynta ers 2016, mae Dieter Hedman wedi ennill pencampwriaeth y Senglau yn y Chwe Gwlad am rownd derfynol Dylan. Fe gawn ni yr ymateb gan Dylan a'r ddwy oedd yn y rownd derfynol wedi'r egwyl.
Tor calon i'r Gymraes Rhian O'Sullivan, Dita Hedman yn brwydro yn ôl I gipio pencampwriaeth y Chwe Gwlad. Ie, croeso nôl ato ni, oedd hi ddim I fod I Rhian O'Sullivan yn diwedd. Mae'r ddwy ohonyn nhw, Rhian a Dita fan hyn ar y llwyfan gyda fi. Rhian, na I ddod ato ti gynta. Oedd hi ddim I fod heddi, nid y perfformiad gorau ni wedi gweld wrtho ti penwythnos yma, achos ti wedi bod ar dan lan hyd hyn. A dwbls, os nag ych chi'n bwrw dwbls o'ch chi'n ennill, so na beth oedd y broblem heddi, ond tîm nawr ni'n cael nhw bwyntio arno. Yn bendant, a pan I ti'n wara yn erbyn rhywun fel Dita, neiff I cosbi ti, I'm just saying, Dita, when you come up against a player like yourself, you will punish them. Yeah, yn bendant, yeah, ond, yeah, ni edrych mlaen i'r tîm game nawr, so... Yn gofos, achos mae yna rownd derfynol I ddod rhwng Cymru a Lloegr, tîm menywod, fel o ti'n gweud, pa mor bwysig yw nawr, bod hwn ddim yn effeithio ti a bod ti'n ffocysu ar y rownd derfynol yna? Wel, mae rhaid mynd mlaen nawr a canolbwyntio ar hwnna, a ni'n gwybod fel tîm ni'n gryf, so mae rhaid mynd mlaen I wneud hwnna. Dita, I'll come to you next. Look... Huge congratulations, Dita. I know just how much the Six Nations, how much this tournament means to you, how much you enjoy it, and I know as well how much you two, how much respect you have for Rhian. Just a note on the fact that you've clinched this title once again. I was glad Rhian couldn't hit her doubles. And I'm hoping that she can't hit it in the team game as well. But it's a different game. It's only one leg, so, that's anybody's game, one-leggers. But, yeah, I was just glad she couldn't hit her doubles and I took my chance. And I know we spoke yesterday. It's 10 years ago since you last won this very title. 10 years, you've still got it, Dita. It feels like you're just going from strength to strength every year. I don't know, I have my moments. But, yes, I was reminded it was 10 years ago. But, when you play for your country, anyone can win it. And we were just fortunate that we hit our doubles the last dart thrown and we were here today. And again, Rhian missed her doubles, as I said, and I threw the last dart. So that's all you can ask for. Absolutely. And look, Dita, one title down, one more to go now. You two are facing each other in the women's final later tonight. How are England feeling going into that one, Dita? You heard that. You said we're knackered. But in fairness, it's the same for all of us. We just got to pick ourselves up, get up here and do the best we can. And as I said, and I will always say, as long as we throw the last dart. Absolutely. Well, ladies, we cannot wait for that final. I will now hand over to the MC, Jack Goward, for the presentation. Ladies and gentlemen, it's trophy time. Your presentation party, on behalf of England Darts, the chairman, Mr. Tommy Thompson, and from the North Devon Resort, the Deputy General Manager, Mr. Jason Hayes. Well, ladies and gentlemen, commiserations to our runner-up, Rhian O'Sullivan, but receiving the trophy, your champion, Dita Hedman! Dita Hedman yn derbyn y tlws gan Jason One more time, ladies Hayes. and gentlemen, your 2026 Six Nations Women's Singles Champion, Dita Hedman! A 10 mlynedd ers ennill y senglau am y tro cyntaf, mae Dita Hedman wedi llwyddo unwaith yn rhagor. Llongyfarchiadau enfawr I Dita Hedman, pencampraig senglau'r menywod Dartiau Chwe Gwlad 2026. Wel, I ni mynd am egwyl fer iawn fan hyn, ond pidwch mynd unrhyw le achos I ddod fe fydd y Cymro David Davies yn herio'r Albanwr ifanc Mitchell Lawry yn rownd derfynol y dynion. Pidwch mynd am bell.
Croeso nôl I Ilfracwm ar gyfer pencampwriaeth Dartiau y Chwe Gwlad 2026. Nawr, un o brif straeon y byd Dartiau eleni yw datblygiad a llwyddiant y gŵr ifanc o'r Alban yn 15 mlwydd oed, Mitchell Lawry. Mae pawb yn gweud taw hwn yw'r Luke Littler nesaf. Ond, nithwr, pan oedd yr Alban yn ware yn erbyn Cymru, fe nath David Davies o Gymru profi bod modd curo'r gŵr ifanc yn awr. Mae'r ddau ohonyn nhw yn cwrdd unwaith eto. Un dart ar ôl. O, brafu'r weiren. Mitchell Lawry. Mae gweddill y tîm yn methu credu. Un treble dau. Yna. Sengl deg. Double top. Un dart ar ôl. O! David Davies! Unwaith eto. Yn arw y pencampwriaeth y Chwe Gwlad. You're facing Mitchell Lawry again in the singles then to come, so we'll have another rematch of what we just saw. I'm already 1-0 up, aren't I? So, yeah, wish him all the best tomorrow. David Davies obviously beat me in the last leg decider, and he said to the cameras, I think, that it was 1-0 to him. I'm already 1-0 up. But I think he's forgetting that I battered him 4-0 in Killarney. So, one leg versus an actual game, and I was a winner in that one, so we'll see how we get on. It's definitely a bit of banter, but if he has taken it as in anyway, and then he comes back and batters me, then I shouldn't have said it. But no, it's all mind games. It's all a bit of banter. I get on with him and he gets on with me, so it's it's just a bit of a little bit of play talk, we'll say. I'm ready for a fight, and I'm definitely going to win. Un ar ôl. Dros nesaf i'r 51, double 15. Playing Scott was a really hard match. I should have maybe won the game more comfortably. But yeah, I'm now ready for this final more than ever. He's one hell of a talent. He's a great lad as well. He's going to do some really good things in the world of darts, and rightly so. But I'm up for the challenge. I back myself, and yeah, we'll see what happens at the end. Yeah, I really want to win this trophy now. I think there's much more fire in the belly, especially after that last leg and coming off and hearing a few of his comments, shall we say. I'm definitely really fired up for it now. He is beatable. He's just another dart player at the end of the day, but a very good one. So, like I said, I back myself, and yeah, we'll see what happens later on tonight. And on Father's Day, yeah, why not? Why not do that? Ie, fi'n joio bod yna elyniaeth wedi ffurfio rhwng David Davies a Mitchell Lawry. Mae Dylan wedi dod i ymuno a fi fan hyn. Ie, mae yna bach o tensiwn rhwng y ddau nhw. Nag os ar ôl be ddigwyddodd nithwr. Ie, mae bach o nigel i gael na. Mae wastad neis gael bach o space rhwng ddau chwaraewr. Ond, ie, David Davies, mae wedi chwarae erbyn enigma arall y byd Dartiau, os licio di Luke Littler llynedd yn yr Ali Pali. A fi'n credu mae hwnnw siwad wedi paratoi ar gyfer gemau tebyg i hyn. Ond, mae Mitchell Lawry, mae e just ddim stop i'r crwt, really. Mae'n sgorio mor drwm. Fi'n teimlo'n bydd rhaid i David gadw dagen gynnar, neu un canlyniad sy'n mynd i fod yn y gêm a fi'n teimlo. Ie, ti'n cael y teimlad. Mae'n bwysig bod David Davies, dau ni gyd yn nabod ar gwrs. Ond David ar y teledu, a mae'r ddau o nhw fan hyn yn twymo lan gefen y llwyfan. Nawr, chi'n gallu gweld, mae'r ddau o nhw gyda'i earbuds nhw mewn, so maen nhw'n siarad gyda'i gilydd. Ond Dylan, yn y sefyllfa yma, beth sy'n mynd trwy meddylu ar chwaraewyr? Maen nhw in sync, yfyd? Ie, o ran David, dechrau'n gloi, achos ni wedi gweld unwaith mae Mitchell yn cael y gwynt yn ei hwyliau. Mae'n anodd iawn i stopio fe. O beth ni wedi gweld oedd wrth 2 wythnos yma yn cystadlaeth y tîmoedd a'n yr gêm unigol. Mae wedi codi gêm o beth ni wedi gweld ar camerau S4C yn y gorffennol. Felly, ie, rhaid dechrau'n gyflym, neu so fe mynd i gael cyfle i giro Mitchell, fi'n teimlo. Yn bendant, dechrau'n gyflym, a wedyn ni... Fel i ti'n curo Mitchell Lawry, Dylan? Os yna gyfrinach o gwbl? Wel, os bod Mitchell yn mynd 180, mae rhaid ti ddilyn gyda 180, a mae rhaid ti'n sgorio'n drwm o ran 140 bob un a hyn taflydd i mewn. A os bod dau yn cael y shots yma, 120, 130, neu mae rhaid ti bod un dwbl, un treble, sori, mae rhaid i'r cyfleoedd hynny fynd, achos fel ni wedi gweld gyda Mitchell, dwi ddim yn cael 2 ymweliad gwael ar ôl i gilydd, felly ie, mae rhaid i 2, os bod e'n cael ei gyfle, gymryd y tro cyntaf bob tro.
Felly, ti mond yn gweld hwn yn mynd un ffordd. Mitchell Lorry amdani, ti'n meddwl? Mae'n anodd gweld dau yn ennill, felly mae Mitchell yn ffefryn cryf I fi ydi. Wel, Dylan, diolch yn fawr na adael I ti fynd nôl i'r pwynt sylwebu. Dyma ni te, rownd derfynol, senglau'r dynion, y gŵr ifanc o'r Alban, Mitchell Lorry, yn erbyn y Cymro, David Davies. Welcome back to the 2026 Six Nations Cup. Coming to you live on S4C and the BBC iPlayer from the North Devon Resort in Ilfracombe. Time now for the final of the men's singles. Introducing first the 2025 WWF World Championship finalist and the reigning WWF Boys World Champion from Scotland, it's Wee Sox, Mitchell Lorry! Mitchell Lorry yn benderfynol o dalu'r pwyth yn ôl. Dyna'r casgliad o'r cyfweliad yna. Glywson ni yn gynharach. Mae o wedi colli ar 4 achlysur yn ein campwriaeth y dynion, ond ddim ond un cymal sy'n cael ei chwarae yn y gystadleuaeth yna, wrth gwrs. Mae wedi cyrraedd y rownd derfynol yma ar ôl curo Berry Van Pier o'r Iseldiroedd, Sean Holly o Loegr, Gary Surgeon yr Off wedi Iwerddon a Scott Robertson o'r Alban. And his opponent, he is a WWF World Cup gold medalist from Wales, David Davies! Dim ond gêm arall o ddarts ydy hi, medda David Davies. Wel, fe gawn ni weld. Mae o'n cyrraedd y rownd derfynol ar ôl curo Mark Fleichert o'r Iseldiroedd. A mae o hefyd wedi curo 2 aelod o'r un tîm a gyntai, sef Liam Meek yn y chwarteri a Llew Bevan yn y rownd gyn derfynol. A gyda llaw y Cymro dwytha I ennill y senglau yn y Chwe Gwlad oedd Jim Williams nôl yn 2019. Ac o ran yr Albanwr ddwytha I ennill y gystadleuaeth yma, y senglau, yna Jamie Bain oedd hwnnw, sydd yn chwarae yn yr un tîm a Mitchell Lorry yma y penwythnos hwn. Mi oedd hynny nôl yn 2023. A'r un fydd y drefn yn rownd derfynol senglau'r dynion, ac yr oedd hi yn rownd derfynol senglau'r merched y gora o 9 cymal. Cynta I 5 fydd hi. Pwy sy'n mynd I gyrraedd y gyntaf, Dylan? Mitchell Lorry ydy'r ffefryn, dwi'n gwybod ti'n newydd ddeud hynny, ond David Davies ydy'r agwedd iawn ganddo fo I fynd I mewn I rownd derfynol fel hyn yn meddwl, dim ond gêm arall, di hon. Mae'r agwedd yn iawn ydy, ond fi'n credu bod hi'n haws gweud na wneud na erbyn rhywun fel Mitchell Lorry. Tywa pan byddi di'n clywed y dyfarnwr Jack Gawod yn galw'r 140, 180 yn aml siwr o fod gan Mitchell. Tywa y ffordd mae David yn mynd I ymateb sy'n mynd I fod yn bwysig iawn. Ond mae'n mynd I fod yn gêm gystadleuol heb os achos be wylon ni oedd I 2 pnaw yma ond mae'r yn gystadleuaeth y tîm. Tywa wedi sgorio fe'n drwm iawn a bydd rhaid adeiladu ar hynny fi'n teimlo mwyn gallu cystadlu gyda Mitchell. Mitchell Lorry enillodd y frwydr am y tarw coch gen Swyfan, fo sy'n taflu gynta. Ac o ran gwneud cymhariaeth, ac mae'n anodd oherwydd bod y fformat yn wahanol, ond ym mhencampwriaeth y tîmau, mae'r record y ddau yn union yr un fath. Ennill 9, colli 4. Ond falle mae'r un peth sydd wedi cael I amlygu ydy'r ffaith bod David Davies wedi curo Mitchell Lorry pan ar ei Gymru curo'r Alban yn y gêm neithiwr a hynny yn y cymal ola. 140! Wel, David Davies sydd yn taro'r trebl gynta. A fe ddim yn hir hyd nes gwelwn ni'r gŵr yma'n gwneud yr un fath. Mae o ar y cyrion. 60! Da uwch ben, un o dan y weiren. Cyfle fan hyn I David Davies o bosib yn groes i'r Dartiau. Dartiau yn llwyddo I ddod o hyd i'r trebl yna. Ond mae'n dipyn o her yn erbyn y gŵr ifanc yma. Colli yn rownd derfynol pencampwriaeth y byd yn y Lakeside nôl y mis Rhagfyr yn erbyn Jimmy Vanski.
Nawr tebygrwydd ydy y bydd o yno eto eleni ac pwy a wyr mae eleni fydd I flwyddyn o. Ie, bydd David Davies yn y Lakeside hefyd, Gareth, wedi ennill yr clasur yn Iwerddon cyn y dolyg. Os i'n meddwl bod e'n nawr wedi cymwysio I waran y Lakeside eleni. Wel, mae di amseru'r 180 yna yn dda iawn fe geith gyfle arall. Mae Mitchell Lorry wedi dod o hyd i'r treble 19, ond David Davies fydd yn cael mynd am y dwbl gyntaf. Ie, ddyn edrych am y 25 yna'r tarw gwyrdd. Felly 49 ar ôl. 2 yn hoffi tops, felly 9 double top. Dyna gwmwst fel o'n i'n gweithio Sioned. Os ti'n mynd I gystadlu gyda Mitchell, mae rhaid dechrau'n gyflym a dechrau perffaith I 2. Ennill y cymal yn erbyn y tafliad. Ie, ac ar y dwbl 20 ddario giro Mitchell Lorry neithiwr. Mae wedi llwyddo yn y cymal cyntaf. A mae wedi dod o hyd I rhythm yn gynnar iawn fan hyn. Os na 180 arall I fod. Bron iawn. Ond fodloni efo'r 140 aelodau'r tîm Cymru yn gwylio yn y cefndir hefyd. 60. Ie. Wel, mae rhywun yn teimlo fan hyn, os nad ydy Mitchell Lorry yn taro'r trebla, os di David Davies yn gallu manteisio, mae yna gymal arall iddo fo fan hyn o bosib. 45. Na, dim I fod y tro yma. Ni'n gwybod bod Mitchell yn un sy'n hoffi chwarae gyda bach o tempo, 2 bach mwy pwrpasol. Lle wedi cyflymder y chwarae falle yn effeithio ar Mitchell rhywfaint fan hyn. 140. Dwi'n meddwl mae dyna'r tro cyntaf. O na, fe darodd o 134 yn y cymal cyntaf, do. 140. Dyna'r ail dro I David Davies daro 140 yn y cymal yma. 100. Gan David Davies yn y mantais yn yr ail gymal yma, yn taflu gyntaf. Methu'r treble 19. Fydd 2 yn cael ei gyfle pan dawen ôl. Fydd Mitchell yma'n rhoi gymaint o bwysau posib ar David. Dyw hynny ddim yn dod, felly David, you require 94. James Ward, rheolwr tîm yn Alban, sydd yn gwylio yn y cefndir. Dwbl 20 eto I David Davies. Hwna bach yn uchel. 74. Hwna yn isal. Felly, 140 a 2 y targed I Mitchell Lorry. 64. A mae yna rhyw deimlad o'r wystredigaeth yn perthyn I ystym I gorffo. Dwbl 10, mewn ag I. Ac o fewn dim o dro, mae David Davies 2 gymal I ddim ar y blaen. Ydy hyn yn brawf tybed o gymeriad y bachgen ifanc o'r Alban. Os nad ydy pethau'n mynd I ffordd o, sut mae o'n ymateb I hynny? Fel arfer I ni yn gweld e'n ymateb yn bositif iawn pan dyw pethau ddim yn mynd I ffordd e. So mae David, mae'n sgorio'n drwm a pan mae'r cyfle'n dod mae'n bwrw dwbl, felly mae Mitchell yn gwybod bod angen codi ger fan hyn nawr. A mi'n sylwi, mae lot o gyfarwyddiadau yn dod I Mitchell o sawl cyfeiriad yn y neuadd na. David Cerwyd, gwir y beth o gefn hyn tu ôl y llwyfan. Ar y fforddwr fyna James Ward. James Ward yn gweithio fe godi Ben Elin. A ni'n sylwi gynnau, felly mae pawb yn gallu gweld bod e'n stryglo rhywun. 140. Yr peth ydy, ar ôl y sylwadau gan David Davies, falle bod o di deud nhw o'i dafod yn ei foch. A mae'n ymddangos oedd Mitchell Lorry wedi brathu. Ac ydy hynny falle wedi effeithio yno fo. Dim trebl y tro hwn. Felly, nôl at Mitchell Lorry. Mae ar 201 ar y funud. Fo daflodd gyntaf yn y cymal yma. Newid cyfeiriad. A'r trebl 17 yn dod wedyn. Gadael 110. Ond unwaith eto, ti'n bod, petai David Davies yn colli'r cymal yma,
Dylan. 60. Hynny di, be fydd o'n i feddwl, wel, Dartiau Mitchell Lorry oedd yr cymal yma. Dwbl ugen i ennill y cymal cynta iddo fo. And John of third leg, Mitchell Lorry. Fourth leg, it's Davidson, through first. Felly, mae Mitchell Lorry ar y sgorddwr, a do'n llawer o ddathliadau pan darodd o'r dwbl ugen yna. Ie, dim emosiwn. Mae'n gwybod bod e mewn gêm fan hyn. A mae lot o waith i wneud. Er mwyn, 100! Gwneud yn siŵr te fe sy'n ennill ar onest. Oes na'n arall i ddod. Oes yn wir. Mae dad o yn cymeradwya. A Mitchell Lorry yn ceisio rhoi pwysau ar dafliad David Davies reit ar ddechrau y pedwerydd cymal. Ie, trafferth mae Mitchell wedi bod yn cael yn y ddau gymal cyntaf, o'n i'n teimlo. Yw'r dartau gyntaf yna, mae yn cwmpo bryn o'r treble ugen. Mae unwaith ffindith e'r pwysau yna. Mi'n siŵr fydd yn hyderus bydd fe'n gallu brwydro nôl yn hon. Newid cyfeiriad ar ôl gwyro i'r 5, ond yn taro'r treble 19 yna. Ian Holsol yn gwylio. Dim treble. Rwystredigaeth gan yr Albanwr ifanc. Mae eisiau sgôr uchel, mae rhywun yn teimlo gan David Davies fan hyn i osod pethau ar gyfer yr ymweliad nesaf. 64. Defnydd da o'r tarw gwyrdd yna, Gareth, jyst i adael y 170. 140. David, you require 170. 170. Fe welson ni Ian Halsol yn llwyddo ddoe. Fi o ond y dim i'r Ian O'Sullivan lwyddo heddiw. Di David Davies ddim yn ei ddod yn agos. Mitchell Lorry felly. Cyfle i gwneud ti'n gyfartal. Dwbl, 18 i fynd â hi yn groes i'r tafliad. Ac mae'n gyfartal 2 gymal yr un. Wel, fe ddechreuodd Mitchell Lorry y cymal yna fo 180 ac yn gorffan yn mynd allan ar 68 a mae o'n dechrau twymo fel maen nhw'n dweud. 140. Ie, mae wedi ymateb yn dda iawn fan hyn, Gareth. Y ddau gymal diwethaf wedi ennill mewn 15 darten. Sy'n meddwl bod wedi codi gyfartaledd lan nawr i 100 yn y ddwy gymal nawr. 94 yn yr ornest i gymaru 93 David Davies. David Davies dal i gadw rhythm, ond jyst amball un rwan yn dechrau gwyro i'r 5 yna. Ac i'r gwrthwyneb efo Mitchell Lorry. Mae wedi gorfod symud i drio cael y trydydd i mewn i'r treble. 100. Ond yn methu gwneud hynny. Cynta i 5 ydy hi wrth gwrs. Mae'n gyfartal 2 i'r 1 fel mae pethau'n sefyll. 100. Newid cyfeiriad dwi'n credu. 100. Na, mynd am y tarw nath o. Ond mi oedd o'n newid cyfeiriad achos oedd yr ail ddart yna wedi cuddio'r treble 20. Mitchell, you require 81. Tarw coch, tarw coch. O, mae fewn! Campus gan Mitchell Lorry allan ar 81 ac yn gorffan efo'r tarw coch. Mae di ennill 3 chymal yn olynol ac ar y blaen bellach o 3 i 2. Mae rhywun yn teimlo bod yna bwysau'r David Davies yma'n hyn i gipio'r cymal nesaf yma. Ie, ar 3 cymal na, wedi ennill gyda check-out uchel fyd 110,
68, a wedyn yr 81 a mynd mewn 15 darten. 140. Safon anhygol, drwyd 5 cymal wedi ware, 1 cymal wedi orffen yn 16 a wedyn y 4 arall yn 15. A mae gyfartaledd o dros y 5 cymal yn 95. Ie, yn dod mewn i heddi, bydd ei gyfartaledd yn gystadlaeth y tîm lan yn 102.9. 90.9 oedd e'n gystadlaeth y sengle. I'ch atgoffa chi, mwyn ni weld Davies taro cam 40, mi fydd y ddau yma yn herio ei gilydd unwaith eto heddiw, achos yn rownd derfynol tîm ar dynion mi fydd yr Alban yn herio Cymru. 180 arall i Mitchell Lorry. I roi David Davies o dan bwysa. 100. Mitchell, you require Milon ni'n gorffen ar y tarw coch yn y cymal diwetha yna. Posibilrwydd a fyny fydd y targed, ond na, ddim yn ffindio'r treble 18. Felly mi fydd David Davies yn dychwelyd. 104 ydy'r nod. Mae o angen hynny i'w gwneud ti yn gyfartal. 10 am dwbl ugen. 84. Mitchell, you require 83. 83 i Mitchell Lorry felly. Dwbl 16. Cam i nôl, mae o'n gwneud hyn yn gyson. Cam i nôl, pwysio, cam i mlaen. Un dart arall am y dwbl 16. Mae'n dod ag iddo fo y tro hwn allan ar 83. Ac, wel, mi oedd Mitchell Lorry yn deud bod o'n barod ar gyfer David Davies. Oedd o'n ara 10 yn dechrau, ond mae droed o'r ysbardyn rwan. Ie, dim rhaid gweud cymal arall, 15 darten. Felly 4 cymal diwetha, mae wedi bod yn gyfartalydd o gant. 140. Un cymal arall sydd i angen ar yr Albanwr i ennill y senglau. Yr Albanwr cyntaf i wneud hynny ers Jamie Bain nôl yn 2023. Newid cyfeiriad ag yn dod o hyd i'r treble. 81. Mae e dod yn rhywbeth cyfarwydd i ni ar S4C Gareth. O'n i'n siarad gyda ti'r ffeinal. Y ffeinals ni wedi gael ar S4C. 105. Y gored Cymru yn Western Supermare, mae Mitchell nawr wedi bod yn erbyn Darren Johnson yn honno. Wedyn wylon ni'n erbyn Jimmy Van Schie yn y Lakeside. A wedyn yn y ffeinal fan hyn erbyn David Davies. 100. Mitchell, you require 156. 156 i ennill. 60. Wel, mi oedd o'n gwybod yn iawn na fydda David Davies yn gallu gorffan ar yr ymweliad yma. Felly mae wedi gadael ei hun efo 96, ond fe all David Davies, o'n i am mynd i ddeud, rhoi pwysau ar Mitchell Lorry, ond mae'r ail dart yna wedi gwyro i mewn i'r 5. Felly mae o'n newid cyfeiriad, a mae David Davies yn credu yn gwybod bod y diwedd yn agosau. Treble 16, na dwbl i orffen. O'n edrych i orffen mewn steil, dwi'n meddwl. Mae wedi gadael 38, 96 sydd i angen ar David Davies. Oedd angen y treble i orffen ar dwbl 18. 56. Mitchell, you require 38. 3 darts am y gêm. Dwbl 14 sydd i angen ar Mitchell Lorry. Mae di anwybyddu'r dwbl 19. A mae sy'n mewn. And the 2026. Ac mae o'n gwneud yn fawr o'r fuddugoliaeth yna. Ddau yn ysgwyd llaw yn y diwedd o Mitchell Lorry sydd wedi mynd ag i o 5 cymal i 2. Oedd o'n teimlo bod gen efo bwynt i'w brofi yn fan hyn yn erbyn David Davies ar ôl colli yn erbyn y Cymro yn y gêm yn hif y dynion. Ond mae wedi gwneud ti yn y senglau. Dwbl 14 aeth ag i'r Albanwr ifanc.
yn ennill o 5-2. Ac yn Albanwr cyntaf i wneud hynny ers Jamie Bain yn 2023. Ddaru o ddechrau'n ara 10, oedd o 2 gymal i ddim ar ei holi. Ond fe enillodd o 5 cymal yn olynol yn y diwedd. I sicrhau y funigoliaeth, i gipio pencampwriaeth Seinglair Dynion yn y Chwe Gwlad. I dad o yn ei gyfleidio fo aelodau dîm a'i reolwr o James Ward yn ei longyfarcho hefyd. Ac wrth gwrs, mi fyddwn ni'n gweld Mitchell Lorry ar y llwyfan yna unwaith eto cyn diwedd y dydd, achos mi fydd o'n rhan o dîm dynion yr Alban. Bydd yn herio tîm dynion Cymru yn y rownd derfynol. Y rownd derfynol ola yma yn Ilfracwm y penwythnos hwn. Mae yna un rownd derfynol arall i ddod cyn hynny, sef rownd derfynol y menywod Cymru yn erbyn Lloegr fydd hi yn fanna. Ond y sylw ar hyn o bryd ar y gŵr yna yn y canol, Mitchell Lorry, wedi ennill pencampwriaeth Senglau y Chwe Gwlad, a hynny am y tro cyntaf. Fe awn ni at egwyl sydyn, ond awn ni nôl am yr ymateb maes o law.
Dwbl 14 ath a hi yn y diwedd i'r Albanwr ifanc Mitchell Lawry, pencampwr Chwe Gwlad 2026. Ie, mae fe'n olwg cyfarwydd iawn i ni fan hyn ar S4C, yr Albanwr ifanc Mitchell Lawry yn ennill. Mitchell, huge congratulations. I'll come to you in a moment. But David Davis, commiserations. How tough was that up there, especially after you had a cracking start against Mitchell? I prefer the one-leggers, to be honest. I would have won again, wouldn't I? But no, I came out of the traps really quick, and then Mitchell kicked in, and he didn't give me anything. I missed the odd double here and there, but to be fair, he's one hell of a talent. It was a tough ask, and yeah, a class showing through at the end. Yeah, how hard is it once this young man gets going? Yeah. No, it is hard. It is hard, but yeah, my eyes and focus now are on the team event, and I hope he's got a good army behind him because the Welsh are coming. Yeah, absolutely. Well, we cannot wait for that final. Mitchell, I'll come to you next. I was just saying it's a very familiar sight to us on S4C, seeing you clinch all of these titles. We've got a hairbrush for you. Your hair looks great. Your hair looks great. Don't worry. But look, how much does it mean to you that you've won the men's singles Six Nations here in Ilfracombe? Yeah, it means a lot. Obviously, this isn't really the big one, but you know, obviously, as Di said, we've got the team event, and obviously I know my army are very strong, so I'm sure we'll be fine. Yeah, how much are you looking forward to this final now? A huge event to come tonight against the Welsh boys. Yeah, can't wait. I believe we'll go up there and do the job, as I said in our interview. I know the Welsh are a very strong team, but I believe our team's better. Now, I just want to check that you two are friends, because there's been a bit of niggle over the last 24 hours after last night's match, but we're all good? We're all good? Yeah. For now. Well, Mitch, look, huge congratulations. I will now hand back over to the MC for the trophy presentation. Ladies and gentlemen, it's trophy time. Your presentation party, on behalf of England Darts, the chairman, Mr. Tommy Thompson, and from the North Devon Resort, the Deputy General Manager, Mr. Jason Hayes. Commiserations to your runner-up, Mr. David Davis, but your winner receiving the trophy from Scotland, Mitchell Lawry! One more time, your 2026 Six Nations Men's Singles Champion, Mitchell Lawry! Yn bencampwr ar ôl curo David Davis o 5 cymal I 2. Ond wrth gwrs, mi fyddwn ni'n gweld y ddau unwaith eto heno. Mi fydd David Davis a Mitchell Lawry yn herio gilydd ar y llwyfan yna maes o law, achos mi fydd tîm y dynion yr Alban yn herio tîm dynion Cymru yn rownd derfynol pencampwriaeth y Chwe Gwlad yma yn Ilfracombe. Mi fydd na dan gwyll ar y llwyfan bryd hynny, does na'm dwywaith am hynny. Ie, llongyfarchiadau enfawr I Mitchell Lawry. Dylan, o ti'n lyged ti? Dyle, o ti'n iawn, o ti'n rhagweld taw Mitchell byddai'n cipio'r bencampwriaeth. Ond, fel wedys ti, fe gath Di Davis y dechreuad da yna, ond mae Mitchell mae fe jyst mor dda yn y gyfer. Ie, mae e fel peiriant, dyw e byth yn gwybod pan mae wedi cael ei giro mewn ffordd, fel wedys ti, y dechrau cyflym na oedd angen ar dau, nath e popeth oedd angen, ond unwaith o'n i'n gweud yn sylwi beth, oedd Mitchell oedd i ddarten gyntaf yn cwmpo'n bryn, ond unwaith ffindiodd e'r pwysau, oedd yn ffindio'r treble ugain a'n gyson, oedd yn bwrw'r sgoriau trwm, a gorffen mor glinigol, I gymaru bywel o'n i gyda rhiant, nath I methu dwble, Mitchell, bwrw'r 5 dwbl mas o'r 9 cyfle gath e, pan mae'n bwrw dwble fel la, mae'n anodd iawn I giro fe. A mae fe just yn ffindo'r rhythm arbennig yma, fel o'n i'n gofyn David just nawr, mae fe mor anodd, unwaith mae Mitchell Lawry yn ffindo'r rhythm yna, mae fe'n amhosib I stopio'r gŵr ifanc. Odi, achos yn amlwg mae'n rhoi hyder I Mitchell,
Ond mae am chwarae ar feddwl pobl fel dau ar yna, maen nhw'n gwybod, mae Mitchell, mae ar un nawr. A mae'r beth tebyg i ni'n gweld gyda Littler draw yn y PDC. Mae yna ora o gwmpas chwaraewyr tebyg yna. A mae Mitchell, mae'n curo lot o bobl nawr, cyn bod nhw hyd yn oed yn mynd i'r llwyfan yna. Felly, mae'n rhywbeth ni wedi dod i ddisgwyl nawr. Fel o'n i'n gweud yn sylwi beth, y ffeinals ni wedi gael ar S4C dros y flwyddyn diwetha. Mae Mitchell wedi bod yn rhan fwyaf nhw o ran y sengle. A sa'n gweld hynny'n stopio'n glo iawn. Ie, ni wedi joio dilyn ar S4C hyd yn hyn. A just o ran, beth sy'n nesaf fi Mitchell Ory, mae fe dal just rhy ifanc i gystadlu yn y PDC. Felly mae fe mynd i fod o gwmpas y gylchdaith yma am spel fach. Ond i fi wedi clywed ti a Gareth a Rhys yn trafod, pan i ti mor ifanc, i ti'n gallu ware gormod, os na falle gormod o bwysau arno fe ar hyn o bryd? I fod â Luke Littler nesaf, fel ni'n gyd yn gweud? Mae wedi gweud mewn cyfweliadau gyda ti o blaen, I don't want to be the next Luke Littler, I want to be the first Mitchell Ory. Mae hwnnw'n dangos aeddfedrwydd, ond pan i ti oedra yna, ti jyst moyn chwarae Dartiau. Mae'n trefeili'r byd, oedd e'n Slovacia cwpl o thnosau yn ôl, teithio lawr i Gymru. Rhaid ni gofio, mae'n byw yn cornel o'r Alban sy'n bell o bobman. Ond tra bod e'n ennill gystadlaethau, sa'n gyrru bod e'n moyn seibiant, os fi'n onest ydw. A just o ran David Davies, wedyn ni wrth gwrs, mae'r rownder fynol yna i ddod yn erbyn yr Alban a Dynon Cymru. Pa mor bwysig yw yna, bod jyst yn anghofio am beth sy'n newydd ddigwydd yn y rownder fynol yna a bod e'n canolbwyntio ar y ffeinal? Dyna yw'r narratif, oedd wrth pob chwaraewr sydd wedi ware rowndiau cynderfynol a rowndiau terfynol yn y sengle, fi'n teimlo. Mae'r sengle yn cael ei weld fel rhywbeth o fonws falle, a wedyn mae'r cystadleuaeth y tîm, hwnna yw'r bwyslais. Ond David Davies nawr, bydd y ffocws ar dod nôl fyna hyn. Byddwn ni'n gweld chwarae Mitchell unwaith eto, gobeithio. Gobeithio drwy hyn, ta dau deith mas o'n top, gobeithio. I ni ffili aros tîm dynion a menywod Cymru wedi cyrraedd y ddau rowndiau terfynol. Felly dyma jyst i'ch atgoffa chi o'r amserlen am tua 6:45. Fe fydd y menywod yn herio menywod Lloegr wrth gwrs enillodd y bencampwriaeth y Merthyr Tydfil llynedd a wedyn ni am tua 7:45 Dynon Cymru yn erbyn yr Alban. Fe fydd rheini yn fyw ar blatfformau digidol S4C, YouTube S4C chwaraeon gan gynnwys BBC iPlayer hefyd. Wel, o'n i'n sôn am yr holl gyffro fe gaethon ni yma nithwr, a nawr i ni'n mynd i ail fyw gêm hynod o ddramatig rhwng Dynion Cymru a'r Alban ac i'n ymuno ar chwarae gyda'r Alban ar y brig neu ar y blaen o 10 cymal i 8. '19th leg, it's Scotland to throw first. Wel, mae'n dal 2 gymal ar ei hôl i cofia. Mae'n gofyn tipyn, achos mae yna chwaraewyr safonol eraill yn rhan o dîm yr Alban, dwi'n mynd deud. Ond, ti wad, dewch ni gael gweld beth mae Ieuan Holsol yn gallu neud yn erbyn Jamie Bain. 140! Bain yn ennill y cymal cyntaf yn yr onest ma, ond wedi colli dwywaith ers ni. 78! Ieuan yn dechrau yn y ffordd gorau posib gyda'r 140, i roi pwysau ar y tafliad. 41. Ia, mae o'n ddigon hyderus ac yn ddigon eiddfed mewn un ffordd i fod i camu nôl, meddwl am bethau, a wedyn camu mlaen i fynd amdani. 94. O, dart ola dda. Welys ti'r llyged yn symud fyna. Nath edrych lawr am yr 19 a meddwl na. 137. Hawn symud draw i'r 18. Sgôr uchel yn fan hyn. 99. Eisiau rhoi pwysau ar Jamie Bain. Mae o angen 146. Scotland, you require 146. Oedd o angen un arall o hynna. 94. Wales, you require 127. Mae'n gofyn tipyn i Ieuan Holsol, 127. Dechrau da. Dwbl 8. O! 111. Am lwcus Ieuan Holsol. 52. Dwbl 16. Un dart ar ôl. 36. Mae Ieuan Holsol yn mynd i gael cyfle arall i gael bwlch i 1.
Mae o angen dybl 8. Mae'r Cymro ifanc yn oedi. Cam ymlaen yn y derys, yn llygadu y dwbl 8 yna. Angen yn mewn efo'r dart gynta. A mae'r bwlch yn ei cael i 1. Ieian Halsol 20th flag from yn giro Jamie B. Yr Alban 10, Cymru 9 ydy hi bellach. Mae'n dangos glorial eiferrwydd i feddwl ta hwn i unig wedi ail gaffi Gymru. Colli y cymal cyntaf, wrth gwrs efo Mitchell Lori, ond mae wedi mynd o'n nerth i nerth ers hynny. A gorffen y cymal na mewn 16 darllen. Yn erbyn, cymeriad anodd Jamie Bain. Ond am fuddigoliaeth da i Ieian. Wel, oedden ni yn deud bod hon yn mynd i fod yn ornest agos. Dim ond un cymal sy'n gwahanu'r ddau bellach. Mae yr Alban wedi bod ar y blaen o 3 chymal yn y gorffennol. Oedd hi'n gyfartal 6-1 ar ôl 12 cymal. Enillodd yr Alban 3 chymal yn olynol i fynd 9-6 ar y blaen. Ond mae Cymru wedi craddu i ffordd yn ôl. A dyma David Davies i ddechrau yr ornest yn erbyn Scott Robertson. Ie, 2 gymal diwetha David Davies, gyfartaledd y 107 a 115. A ti'n teimlo bydd angen rhywbeth tebyg i hynny yn erbyn Scott Robertson yn y cymal yma. 41. Dim ond un cymal mae Robertson wedi golli yn y gêm yma, hynny'n erbyn Mark Challenger, captain Cymru. 85. Ond mae'r gŵr yma wedi chwarae dartiau o'r safon ucha y pen wythnos. 95. Alla ddim cystal ar yr ymweliad yna, ond mae wedi bod yn aelod gwerthfawr o dîm yr Alban. Does na'm dwywaith am hynny. 96. Darth dda i orffen. David Davies yn edrych am sgôr eitha uchel. 140. Ac mae o'n taro 140 i adal 80. Yn union yr hyn oedd ei angen, achos mae o'n gwybod y bydd na ymweliad arall i ddod. Ac os na fydd Robertson yn sgorio'n uchel y fan hyn, mae o wedi gwneud tegwch i'r Albanwr. Wales you require 80. Mae o wedi gadael 132, dwbl 10, i'w gwneud ti'n gyfartal. Dwbl 5, nid y dwbl hawsa. Un dart ar ôl, ond dyna'r cyfan oedd ei angen ar David Davies. Mae o wedi curo Scott Robertson, ac ar ôl bod ar ei holi am gyfnod helaeth yn y gêm yma, ers y cymal cyntaf mewn gwirionedd. Mae'n gyfartal eto, 10 yr 1. Iawn, ni'n sôn neithwr i Sioned, bod fi'n teimlo bod David yn teimlo'n rhwystredig. Dwi ddim wedi dangos David Davies go iawn pan mae wedi ware o flaen y camera i ni. Ond boes bach, mae wedi dod i ware heddi nawr. Bod y 3 cymal ddiwetha yna, 14, 13 a wedyn 15 fyna. Mae e wir yn ware rôl bwysig iawn i Gymru fan hyn pan yma. Ie, pan oedden ni yn darlledu neithiwr yn dangos y gêm rhwng Cymru a'r Weriniaeth, fydd ar unig grybwyll y ffaith, falle fod gan David Davies bwynt i'w brofi yma yn Ilfracwm heddiw, achos oedd o yn cydnabod ei hun bod o wedi bod yn siomedig ym Mhencampwriaeth Prydain yn Merthyr nôl ym mis Ebrill. Ond, ie, o'r dystiolaeth da ni wedi weld heddiw, mae o ar dan. David Cyrwyn di hwn, dechrau o 100, a mae o'n herio captain Cymru Mark Challenger sydd, dwi'n iawn, wedi ennill pob cymal hyd yn hyn. A betai Challenger yn ennill hon, Dylan, faint o ergyd fydda hynny i'r Alban, wrth i fydd Cymru ar y blaen am y tro cynta yn y gêm. 57. Mae'r Albanwyr wedi chwarae'n hyderus. Maen nhw wedi bod ar y blaen am yr rhan fwyaf o'r ornest.
Ond ar ôl 20 cymal, mae'n gyfartal. Ydy, fi'n gwybod, maen nhw wedi gallu glad fan hyn, ar ôl i David Cyrwyn ennill cymal 17 i fynd 10-7 ar y blaen. Ond na deimlad y fi, o'n nhw'n meddwl bod nhw mynd i'r rhedeg trwy'r llinell derbyn. Ond Challenger, Halsol a Davies nawr wedi ennill y tair drytha. Mae hon i Gymru ennill. Ie, 3 chymal yn olynol i'r Cymru. A mae Challenger yn herio. 140 arall. Sgorio campus gan gapten Cymru. A beth fydd ymateb Cyrwyn? Mae yn aros yn chwilio am y trebl. Wedi methu. A mi geith Mark Challenger 6 dart at y dwbl yma hyn. Edrych am sgôr fydd fan hyn nawr i osod. Gobeithio gadael un yna dwbl ar ôl y ddwy nesaf yma. 84 ar ôl. O'r trwyddo i'r trebl ugen. 57. Ddim cweit. Ond mi fydd o'n dychwelyd wrth gwrs. 64 fydd y nod adeg hynny. Cyrwyn. 60. Digon. Wales you require 64. Digon mae rhywun yn teimlo. Ond fe gawn ni weld. Dwbl ugen. 44. Scotland you require 125. Wel, mae Challenger yn gobeithio y bydd o'n dychwelyd. Ond beth fydd gan Cyrwyn i gynnig? Mynd am y tarw gwyrdd i ddechrau, dwi'n credu. 55. A rwan ta mae Challenger. Dyma'r cyfle. Mae di ennill 4 cymal yn yr Ornest yn erbyn yr Alban. Dwbl 10 sydd i angen i'w gwneud ti'n 5 allan o 5 ac i roi Cymru ar y blaen. Dwbl 6, dwbl 4. 1 dart ar ôl. Mae Challenger wedi gwneud. Mae o wedi gwneud. Dwbl 4 efo'r dart ola. Ac am y tro cyntaf yn yr Ornest. Mae Cymru ar y blaen yn erbyn yr Alban. Jamie Bain, and from Wales, Liam Meek. Siarad am amser i Ddarllediad, Gareth, maen nhw wir wedi cryfhau a wedi dod â'i dartiau gorau nawr pan mae wir yn cwntio. Mae Challenger fyna, Cymru di amser pwyllo. A fel ni wedi gweud cwbl o weithiau, pan ti'n bwrw dwbl anghywir, mae'n gallu twli ti rhywfaint, pan ti'n gwybod newid cyfeiriad. Ond yn ffindio'r dwbl 4 na gyda'i dartiau ola. 2 gymal arall sydd i angen ar Gymru. Ar pwy mae'r pwysau mwyaf fan hyn? 22nd leg, it's Wales to throw first. Wedyn ni, Liam Meek wedi ennill i gymal diwetha, felly bydd na hyder gyda fe. Jamie Bain wedi colli i 2 gymal diwetha. Felly bydd ni'n gweud, mae'r pwysau wir ar Jamie Bain fan hyn nawr. 100. Wel, mae'n Albanwr yn dechrau fo 100. Beth fydd ymateb y Cymro? 99. 99. 134. Wel, mae Jamie Bain yn gwybod beth i pwysigrwydd yr Ornest yma, y cymal yma. 46. O, fi all hon fynd unrhyw ffordd. Gan Liam Meek yn y mantais o daflu gynta. Ond mae ar ei hôl i fan hyn. Oh. 39. Y dart ola'n glanio ar y llawr. A mae hynny yn rhoi'r mantais i Jamie Bain. 60. Mae'n ysgwyd i ben. Mae wedi gadael 152. Mae Liam Meek dipyn ar ei hôl i. 99. Scotland you require 152. Digon ti'n teimlo, felly Bain 6 dartiau yn o 152. 100. Weliad da fyna, i adael dwbl 6. Ydy handlo'r pwysau'n dda iawn yn y cymal ma. Ydy wir. 100. Scotland you require Dwbl 6 felly. I ddod ar Alban yn ôl i fewn iddi. I dart o di angen ar Jamie Bain. Scotland. Cynta i 13 sydd yn mynd â hi. Mae'n gyfartal 11 yr un. Scotland, Scott Robertson.
And from Wales, Ian Halsall. A betai Ian Halsall yn llwyddo i giro Scott Robertson fan hyn. Mi fydd y cyfan yn disgyn ar ysgwyddau Llew Befan. Wel, chwarae teg, bydd Ari Jamie Bain dangos digon o gymeriad yma na. Tydi o ddim wedi bod ar ei orau heddiw. Ond mi oedd o'n ddigon da i giro Liam Meek. Ac yda ni'n mynd yr holl ffordd, tybed. Ie, fi'n gwybod nes ti joc bach a dechrau'r gêm, a bydden ni'n gweld y dress rehearsal na o'r ffeinal y dynion. Mae bob posibl rwy'n bod ni'n mynd i fel di. Oes, ti'n llygad y le. Ond fe gawn ni weld sut bydd Liam Halsall yn ymateb yn erbyn Scott Robertson. Na'r ffordd i ddechrau. 180. Mae a newid cyfeiriad. Ie, mae o'n gwybod lle mae'r tribla. Sgôr uchel arall gan Ian Halsall. Na, di fi fod 60 yn anffodus iddo fo. Ie, mae o flaen y tafliad, felly... Ydy. Cant fach solid yna gan Ian. I ddod ag lawr i orffeniad. Ni wedi gweld yn cymryd y 170 mas. Bydd yn cael golwg ar y 161 pan ddawen ôl i'r oci. 60. Wales, you require 161. Dy ti'n lwco meddwl, mae 6 dartyn o fan hyn. Gyda Robertson nôl ar 142. Ie, pwyllo fel y ti'n gweud Gareth, cymryd i amser, dangos eiddfedrwydd. 41. Scotland, you require 140. 140 sydd i angen ar Scott Robertson. Double top i ennill. Wel, dyna chi ffordd i ddod ar cyfan i ben. Scott Robertson allan ar 140 i giro Ian Halsall. A mae'r Alban ar y blaen o 21-10. Un cymal arall sydd i angen arnyn nhw i ennill yn erbyn Cymru. Ie, fi lyfto pan mae'r chwaraewr yn gwbl glir yn ei ben, cyn bod ymlaen i'r oci. Os fi'n bwrw'r targed ma, dyma beth fi'n mynd am. A war y teg i Robertson. Mae gyntaf bwrodd e'r treble ugen. Oedd ddim ail feddwl fyna. Dwy double top. O dan y pwysau mwyaf. Ie, hollol. 2 gymal sydd ar ôl. Os di Cymru mynd i ennill, mae'n rhaid iddyn nhw gipio y 2 gymal. Ie, llew. 24 flag, it's Wales in the front first. Game on. Scott Campbell ond wedi ennill 1 cymal. Nôl cymal 13. A mae rhaid i fi weid, y ffordd mae llew wedi ware, mae'n heiddi o leia 1 cymal. Mae hynna'n ddigon teg. Ond mae Scott Campbell yn gallu bod yn wrthwynebydd digon ffyrnig, digon lletwydd. 140. Un arall bydda'n gwneud y tro. 140. Mae 140 yn digon derbyniol. Yn dilyn yn ôl troed Scott Campbell. Ond mae hon di bod yn dipyn ornest. Drwyddi draw. 78. Wedi cadw ni ar leina yn traed. Ac fe all y cyfan oll bod lawr i'r cymal ola. Ie, dylen ni wedi disgwyl fi'n meddwl, pencampwyr y byd yn erbyn pencampwyr Pryden. Mae tipyn o safon yn y 2 dîm yma. A fi'n credu bod ni'n heiddi mynd yr holl ffordd. Mae Cymru wedi taro nôl. 83. Wales, you require 164. Pawb fe gollon nhw o 10 cymal i 2 yn erbyn yr Alban yn ôl ym mis Ebrill. 100. Mae'r cant yna yn dderbyniol iawn gan Llew Befan.
64 fydd I angen arno fo pan fydd o'n dychwelyd. 43, Wales, you require 64. 64. I unioni pethau. I fynd â ni at y cymal ola. 24. 40 ar Scotland, you ôl. require 157. Wel, fi at Scott Robertson allan ar 140 yn y cymal diwetha. Mae Scott Campbell yn llygadu 157 fan hyn i ennill y cyfan dros i dîm. Y fo ydy'r capten. Shot digon anodd fan hyn, Gareth. Angen 2 treble, newid cyfeiriad hefyd. Llew yn dyn ôl y gyfer tops. I ddod yn un gyfartal ac i fynd yn i'r cymal ola. 57. Llew befan felly. Wales, you require 3 40. Dartiau i law. Dwbl ugen sydd ei angen. Dwi'n mynd ama falle bod Llew mewn bod honna i mewn. Game shot on the 24 flag. Wales! Wel, redwch chi beth. Ar ôl 4 cymal ar 20, mae'n gwbl gyfartal rhwng Cymru a'r Alban. Da ni'n mynd i'r cymal ola. A'r ddau fydd yn camu i'r llwyfan. Ydy'r ddau fydd yn herio i gilydd yn rownd derfynol y senglau y fori. David Davies dros Gymru a Mitchell Lorry dros yr Alban. Boys bach, pwy fydda di meddwl? John ystadegol, dyma'r ddau chwaraewr gorau fyddwn ni'n gweud. Mitchell Lorry wedi cael cymalau, gyfartalau'r 136, 107, a wedyn David fod 115, a cwbl y ganodd fyd, felly, os wylwn ni safon fel anawr i orffen, ni mewn am dipyn o gymal. Yda'n wir, mae wedi bod yn ornest a hanner. Dyma'r cymal ola. 25th Cymal and final 25. It's Scotland to throw A'r first. Alban sydd i dawlu gyntaf. Mae'r ddau yn gwybod beth sydd yn afantol. Mitchell Lorry i ddechrau. Newid cyfeiriad i ddod o hyd i'r treble 19. Campus gan David Davies yn poeni mwy am gêm i hun nag am y gwrthwynebydd. Mae o yn ymateb efo 140 i hun. Mae pawb yn mynd i fod ar biga'r draen yn ystod y cymal yma. Allai sicrhau chi, neb yn fwy nag aelodau eraill y tîm. Sydd yn gwylio neiddgar yn y cefndir. Newid cyfeiriad a dod o hyd i'r treble 18. Mae wedi gadael 170 iddo fo'i hun. Mae angen sgôr uchel ar David Davies yma'n hyn. Un arall o'r yna. Da iawn. Da iawn. 170. Aelodau'r tîm yn cymeradwyo. Un arall o'ch hynna. Na, ddim i fod. Fe welson ni Ieian Halsol yn gorffan ar 170 yn gynharach yn yr ornest yma. 164 sydd i angen ar David Davies. Dio ddim yn mynd i orffan ar yn ymweliad yma. A gaeth o ymweliad arall. Dyna'r cwestiwn mawr. Mae 72 sydd i angen ar Mitchell Lorry i ennill yr ornest dros yr Alban. Dwbl 6. A fel da ni wedi weld o droion o'r blaen, mae o'n camu nôl cyn camu mlaen. Un dart ar ôl. O, crafu'r weiren. Wales, you require Mitchell Lorry. 104. Mae gweddill y tîm yn methu credu. Un treble dau. Mae yna sengl 10. Double top. Un dart ar ôl. O! David Davies! Unwaith eto, yn arwr ym mhencampwriaeth y Chwe Gwlad. Fe darodd o y gwbl ugen yn erbyn y weriniaeth y llynedd i ennill y gêm. Mae ni'n gwneud yn union yr un fath heddiw yn erbyn yr Alban yn y cymal olaf un. Mae Cymru wedi mynd â hi o 13 i 12. Wel, os fydd rownd arfennol heno, unrhyw beth tebyg i honna i ni yn sicr mewn am gracr. Felly, jyst i'ch atgoffa chi o ran beth sy'n digwydd heno
I ni'n dechrau gyda'r menywod. Am tua 6:45 yn fyw ar-lein ar blatfformau digidol S4C Cymru yn erbyn Lloegr. A wedyn ni am tua 7:45 Dinon Cymru yn erbyn yr Alban. A mae fe'n braf iawn cael cwmni un o chwaraewyr Cymru, Llew Befan. Reit, i ni newydd weld Cymru yn dathlu ar ôl middi'r Alban neithwr. Faint ych chi'n disgwyl mlaen i hon? O ne, mae'r gêm awn i fod yn un anodd iawn, ond ni gyd yn hyderus yn mynd mewn iddo fe. Perfformiadau ni gyd pnawn yma, sy'n byd yn gweud gallwn ni ddim ymlaen a ennill y teitl yno. A ni'n gwybod bod yna chwaraewyr cryf iawn gyda'r Alban. Be sy'n rhaid iddyn nhw wneud i giro nhw? Dwi'n gwneud just dachrau'n gynnar, dachrau'n gryf o'r dachrau. Ni'n gwybod beth sydd ar Alban, maen nhw'n mynd i fy mas yn gryf yn erbyn ni, ond dwi'n credu os dawn ni benna ennill y cwpl o cymalau cynta, rhoi nhw dan bwysau'n gynnar, fi'n credu byddwn ni'n mewn lle da i fy mlaen i ennill. Wel, Llew, na i ddim garw ti'n hir achos mae eisiau ti fynd i baratoi, ond cyn i dynion Cymru wynebu'r Alban, wel, fe fydd y menywod yn trial stopo Lloegr rhag ennill y bencampwriaeth am yr ail flwyddyn yn ôl yn ôl. Ni wedi bod yn waren dda a fi'n credu bod hyder ni'n tyfu a ni'r tîm i meiddi fi'n credu, ond gallwch chi byth dod i Lloegr lawr o gwbl achos maen nhw'n tîm hyderus a maen nhw'n clyneud unrhyw beth. So mae eisiau ni canolbwyntio a mynd amdani. If we all turn up, it should be an awesome game. And I'm hoping we all turn up and really show what we can really do. I think you're going into a final, against any team, particularly England, you can't go in with anything but confidence. If you haven't got confidence, you're probably not going to do your best. So, I think the three of us, we're brimming with confidence. We've been brimming with confidence all weekend. It's brought us the result so far, and hopefully this evening it'll bring us a big result as well. So we are expecting them to come out with all guns blazing, and hopefully we can stop them. And that's what I'm hoping for. We won it last year, so to be able to come back and still be in a position to retain the title, I just can't explain what it's like putting on your national shirt. It inspires something different in you as a player. It's such an individual sport normally, darts, and this is a real bond, a real team event. So, yeah, to be still in the running, it's really important. Ar ôl colli llynedd, o'n i eitha siomedig fel tîm fel o'n i wedi wneud llynedd. So, ar ôl ennill yn 2024, ni moyn eto a ni'n gwybod beth ni'n gallu wneud, so mae'r sy'n ni Milan a wneud y job, really. We've played against them many times over the years, so we know that it's going to be a tough game, but hopefully we'll have enough on the day. Wales 2026 Six Nations champions sounds absolutely fantastic, and hopefully, that's going to be what's called out on that stage this evening when we go and hopefully win the final. Yes, dim ots pa gamp, pa chwaraeon yw hi. Mae Cymru yn erbyn y sison wastod yn un tanllyd. Felly, 6:45, menywod Cymru yn erbyn Lloegr. Cyn i ni droi ein sylw ni yn ôl at y dynion, ni'n eich gadael chi fan hyn nawr ar S4C, ond ymunwch gyda ni ar-lein ar BBC iPlayer ac S4C chwaraeon i weld os all Cymru cael ei coroni'n bencampwyr Dartiau y Chwe Gwlad 2026.